Ku produktonan di Antillean Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillean Soap Company, the best in class. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Ki bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo planti man. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, aki bo ta mira. Unda cu bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec so tinele. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Kumpra bo weganan di loto ku. what you wanna. Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Locura na Subway, shete dia di locura di cuatro di september te cu dies di september. Kies un di e cinco diferente subs, plus un cookie, plus un fountain drink, pa unicamente djesun cincuenta. Hende ke bira loco! Asina mes, locura na Subway, kies un di e cinco diferente subs, opcion di seafood lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT of un oven roasted chicken, plus un cookie y un 20 ounce fountain drink, pa unicamente djesun 50 na Subway. Eat fresh! Locura! Bo sa cu tin 31 sabor di papureshi yena di humor cu Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 y djasabra 28 di september den Cas di Cultura bin bo tambe celebra e di 31 aniversario di Pachi Damun como one man show comediante y su grupo di comedia ademas 48 aña como actor brindando nos harimento te lora abou. Yen di sabor di Paporashi tin dos funcion 27 y 28 di september. Wak pa bo no keda afo pasobra ta ser pronostica un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda afo e biaha aki atrobe. No laga e Paporashi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu Tur color y sabor. Papurashi, papurashi! Apetit si bo ta bai come un bon probecho. Aruba mi kier recorda bo riba nos restaurantnan Red Fish cu ta warda bo n'e momentonan aki na Orange Plaza pa bo bin come un bon calco crioyo, un filet di pisca, cabaron etc etc. Habri tur dia cu excepcion di djaluna, djaluna nan ta cera. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Nan ta habri y nan cumindanan ta pa djesun 50 caba bo ta haya bo tayo di cuminda pa bo saboria. Pasa Aroneis awor aki den Lifeng, den Kaya Betico Cruz. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá y su sandwichnan. Tambe tin drive-thru y restaurant. Bo por cumpra hasta e combo. Mainta tin desayuno. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Habri tur dia, djamars nan ta será. Dushi cuminda, fried rice, cut small, steak a la parilla, calco a la parilla, Chicken a la parilla, nasi goreng special, lumpia sabroso, kowloon soup, wonton soup, tur cos nos tin pa bo. Bin come of yama pidi 582 49 50 pa bo bai cune. The Grand Fish Seafood Restaurant tur dia tin special. Si, cu excepcion di djamars pasobra djamars nan ta cera. Anto einan tambe bo por haya bo cuminda, bo ta haya diferente special presenta, anto bo ta escoge un di nan. I bo tin e menu regular tambe ku bo por kome trankil for di dje. Merdia tin special, dos ochenta, diesinko, diesinko. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur dia ku Subway. Saboria bo sub, diferente tipo di pan, hòrná den Subway mes, wrap i salada. Café Marily, kuminda krioyo arubiano, nèt pa nòrt di e retondo di Ponton, 583 1889. Marina Pirata. Ta keda na Spans Lagoon. Dushi piská, sinta riba e pir, saboreá bo piská sabroso i nan ta habri seis or di atardi, djamars nan ta será. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. I mi kier a bisa bo ku tur djaluna pa djadumingo tin loto di dia. Tur djamars i djabierna Tin e Mini Mega, Mini Mega Plus. Tur djaranson, tur djasabra, bo ta haya e Loto 5. I tambe kòrda ku nan tin e wega di katochi i Lucky Tree i bo por hunga e Multi X ariba nan wega di katochi i ora bo gana bo ta multipliká e premionan ora ku bo gana. Tambe nan tin Insta Cash. Esaki ta un wega ku bo ta hung'é na bo rebendedor preferí i na e. Mashin mes na bo rebendedor ta saka e ganadó, bo no mester warda e sorteo anochi. Marichi Printing, Abo ta bai traha un grupo, bo bai partisipá òf bo tin koleganan, bo ke traha algu, hasi algu den un grupo i bo mester di t-shirt, awèl na Marichi Printing nos tin tur kolor di shirt, tur size di shirt i nos ta print loke ku bo ke e kantidat ku bo ta deseá. Number di telefòn di Marichi Printing, 586 8989. Tuma kontakto ku nos awe mes pa nos yuda bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habi trempan, shete ora i mei, ku un tremendo kofi, tremendo desayuno. Nan tin un sala apart, sekshon apart, si bo ke hasi un selebrashon òf tene un reunion. I nos ta presentá bo. Tur loke tin riba menu tambe den e lokalidat aki. Awe merdia nan tin lunch. Pasa lunch un rato na Eden Garden. Dushi kuminda. Hardcore Fitness Center ta keda na Cero Blanco y nan ta habri di 5 or di marduga te cu 10 or di anochi. Weekend tambe nan ta duna servicio. Bo por bira miembro awe y tene bo curpa den condicion. Train manera mester ta. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip y nan ta expertonan pa tent bo glas di auto. Tambe nan ta bende bo seat cover. Nos ta kita tent bieu pone tent nobo. Adultonan mayor ta haya extra descuento. Traha bo afspraak awe na number di telefon 7 37 39 39. Bingo Aruba. Tur djadumingo e pueblo ta hunga bingo y esey ta di Bingo Aruba. Djadumingo of Escudero ta cante bola. Nan tin hopi premio y 10 wega, 10 ganadó garantisa. Tambe cu Bingo Aruba bo por gana mas placa door cu prome ke wega di bingo ta saca 10 bola di suerte y si un di e bolanan di suerte aki ta un dje bolanan ganadó di bo ora bo gana bo bingo bo ta haya extra placa ariba bo premio. Esey ta cu Bingo Aruba. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, nos cerbes nacional. Tapa cora, purbe, bebe, saborie. Pringles, potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Pa bo remote control, pa bo radio portátil, pa bo flash. Awel e ora y busque den supermercado preferi of na bo hardware. Purina, kuminda di kachó, dog chow, e mihó, yen di energia i vitamina. Kòrda tambe riba Friskies, kuminda di pushi. Lucho Towing ta tackle bo outo, yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Hasi bo tèstnan di sanger pa asina bo kolesteròl, bo trigliserides ta bou di kontrol. Tambe prevení diabetes, hasi tèst spesial di suku. Hasi tèstnan di sushi, prevení malesanan di tripa. 583 14 15. Wind Creek. Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita. Anto, p'e wega di mesa y wega di jackpot, adulto y turista ta bishit'é. Molen ta warda bo te cu tres or den siman, te cu cinc'or, seis or den fin di siman. P'asina bo gosa y pafó tin un truck tambe na Molen pa bo disfruta di bon cuminda for di dies or di anochi caba te cu oranan di marduga. Foodvet i Birkenstock tambe ta warda bo. Dikon? Pasobra nan tin e slòfnan klásiko, asta esunnan di plèstik di Birkenstock, pa bo bai lamá òf pa bo hasi laba kurá, etsetera, etsetera. Bin serka nos, nos tin fen kòmfòrt i kapris tambe. Na Backstage Salon, nos ta take care di bo pia i di bo huñanan di pia i huñanan di man. Uñero, tur kos. Da bo masash na bo pia, pa asina bo pia ta kompleto i bon. Crown ta warda bo. Dikon? Paso Crown ta keda ariba L.G. Smith Boulevard. Si abo ta desea di kumpra un televishon, un laptop, un computer, whatever e ta, un tablet, etc., muebles, frigider, stof, wasmachine, bo no tin plaka, bin serka nos. Nos ta yuda bo, nos ta financia bo aya na Crown. Aruba tambe, kordando bo ariba Gloria, pasobra Gloria ta kaminda ku abo por bishitá i disfrutá di momentonan inolvidabel, saboreando bon kuminda na e bon restaurante ku nan tin pa bo. Olive Garden nan tin pa bo, nan tin P.F. Chang, tambe nan tin Starbucks pa e tren pan kaba habrí. Pa bo saboreó kòfi, bo te i bo desayuno i sinta trankil, tene bo meetingnan eiden ku wifi etc. Tin stay and play pa e muchanan por hunga tambe i bo por wak bo movie tambe paso pelikulanan nobo pelikulanan nobo ta yega tur siman. Bo por sinta den sekshon VIP òf e sekshon normal. Tambe nos tin Let Us Eat, Pizza Pizza i Ice Cream. Aruba, Tambe mi kier a bisa bo ku nan tin Gloria Market kaminda bo ta haya kosnan di kalidat pa bo kumpra i bai kuné òf regalá hende. La Moderna pa kus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna ku ta warda ariba bo. Bishitá La Moderna. ku ta situá den Kaya Betico Cruz, nan tin paña pa tur momento. Paña pa hende kurpa grandi, kurpa delegá, pa hende hòmber, hende muhé, pa mucha, etsetera. Tur paña nos tin. Sapato Keds di bo gusto, color di bo gusto nos tine. 12 color di polo shirt tambe nos tin pa bo. Bishita La Moderna, Pacus di Pueblo. Do It Center y Super Do It Center tin tur material di construccion pa bo. Tambe nan ta bende tur material pa instalacion di coriente, luz pa paden, luz pa pafo. Porta cu ta waterproof. Tambe nos ta bende verf, power tool, schroef, Pasa un rato na un dje Duet Centernan. Super Duet Center tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Esey ta Super Duet Center, un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Un 25, e number pa adultonan mayor. Esey ta un 25. Yama nan si bo ta un adulto mayor, nan ta bisa bo unda tin actividad pa nos grandinan. Wington Home Center, bo mester di wasbak pa bo baño na na cas of tambe Pa bo baño den bo restaurant, bo mester kashi baño, wasbak pa kushina, kashi pa kushina, bar di kwartstone, marmer of granit, nos tine pa bo di diferente koló. Tambe nos tin muebles na kantidat. Nos tin layaway plan, kaminda bo ta paga poko poko sin interes ariba djele. Esei ta e servisio ku nos ta duna. E preis ku bo ta wak, esei ta e preis. Ta un preis nos tin. Nos ta deliver pa bo tambe. Nos tin tambe tur loke ta weya pa kushna tur tipo di kuminda, tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida, tayo pa sirbi tur tipo di kuminda. Yega, nos ta warda bo na Wintun, na Rudolf Arendstraat, banda di Top Car. Manera bo ta mir'é. Cool Squad na San Nicolas tin bo airco pa bo. Nan tin bo airco pa bo aya na Cool Squad na San Nicolas. Airco nobo bo ke? Bin na Cool Squad Aya na Weg Cerro Preto, net despues di, di Filomena College. 568-9593 ta e number di telefon. Auntie Ann ta korda bo ku nan tin e pretzelnan pa bo. Na Alhambra ta situá. Nan tin un tremendo lemonade. Nan tin pretzel dog. Nan tin di pepperoni. I tambe di cinnamon, sabroso e pretzelnan ta. Bishita Auntie Anne's aya na Alhambra, saboria bo kos i biba trankil ku Auntie Anne's na Alhambra. Candle Oil, e mihó azeta, butter kòrá, tapa pretu, den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil, e mihó azeta pa motor di outo i boto i tambe pa transmission. Bekwee Lottery ta loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwee Lottery. Ecotech tambe ta ei pa bo. Ecotech ta kòrda bo ku nan tin bakinan di sushi grandi pa bo hasi limpiesa den bo kura i rònt di kas. Tambe nos tin bakinan residensial i komersial i nos ta pik'é Manera ku bo ke, tur siman hasta tur dia si bo ke. Taco Bell ta keda tantu patras di korte na Kinikini Building, na Noord i ariba Sasaki. I tambe e ta keda na Santa Cruz ku drive-thru i restaurant. Pasa Taco Bell un ratu, saboreá un dushi taco. E ta hopi saludabel tambe. Pa kolmo, nan tin quesadilla, chalupa, soft taco, nan tin di steak, nan tin di carni mulá. Pasa saboreá bo taco awe, paso grandi i chikito ta gusta Taco Bell. Esun saludabel, mas barata i tambe hopi dushi mes. Autocar, bo ta buskando auto eléktriko? Autocar tin bo auto eléktriko pa bo. Pasa na Autocar, test drive bo auto. Nos tin pick-upnan bou tambe di gasolin double cab. Hopi gustá, hopi bendí. Probechá, bishitá Autocar ku ta warda ariba bo. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Habrí pasá di diesunor di mainta te ku anochi lat. Nos tei ku e pasta. Bo mes por krea bo mes un pasta. Bo por krea bo mes un pasta, e linguini, e pene i e fettuccini. Agregá galiña, agregá karni, agregá kabaron, loke ku bo ke na bo pasta. Bo mes ta krea bo mes un pasta na Dolce Express. Habrí awo, 566 35 85. Kampion Self Service ta habrí i ta warda bo ke piská. E piská fresko, sí, e champou, e champou na mochi, e pargo na mochi i tambe e filet si bo ke di pargo. Bai Kampion, bai buska di bo. Nan ta warda ariba bo. I kòrda ku nan tin kònkòmber chikito, yambo tambe, pan dushi, drigidèk, yambo, Concomber chikito, pan dushi di gidek, banana pa bo hasa y tambe mainta tren pan shatur y mei, stoma bashi bo ta yega. Pasobra e pastechi, e kroket, e hamburger y e ham and egg ta warda bo. Juice, malta, refresco y iced tea tambe ta warda bo na Campeon Self Service. A bira 12 or mas 26 minuut, ta 12 or mas 26 minuut, ora exacto, aki nan den studio. Bon bini den nos edicion di Enfoke. Awe nos ta ya caba dia 9, 9 di september, un dia historico awe djaluna. Marco ta directamente for di gabinete di gobernador um, di mainta trempan, for di ayer a caba. Nos ta bezig cu e situacion di gobernacion. Un problema den coalicion, nos a anticipa cu awe e chance ta grandi cu gobierno lo cay y ta precies locual cu a sosode. Marco conta mi, kico a pasa? Patrick, asina pues ya caba for di ayer anochi tabata tin locual kisas otro politiconan a yega di cataloga como crónicas de una muerte anunciada. Y awe pues la locual a sosode awe na gabinete di gobernador ayer anochi a haci intentonan ainda pa asina aki wak si por a haña un otro hende, un otro miembro di fraccion mep postula pa presidente di parlamento. Señora Evelyn Wever-Croes, lider di mep, no a logra haña esaki. Henter anochi a por a mira despues hasta cu ta tin reunionnan a tuma lugar pa mira con por sali for di impasse aki, pero awe mainta señor Edgar Vrolijk a confirma na Nelson Speed Andrade ora cu el a drenta den un entrevista exclusivo na parlamento, el a laga sa cu e mes ta e candidato y e ora ey no a keda nada otro Pa e ora ei pasa over na lokual ta e proseso di votashon. Awe mainta nuebor e reunion a kuminsá na parlamento i algo despues di mas o ménos nuebor i mei ya kaba por a skucha e palabranan di e komishon ku a wòrdu stipulá dor di parlamento pa hasi e proseso di elekshon. Señor Hendrik Tevreden a konta e votonan i mainta trempan bo por a skucha e ora ei ku Raiz a gana e presidensia di parlamento. Desaroyo ei mesora a desenkadená diferente disgustonan ku a kondusí Patrick na lokual ta e kiebro den konfiansa den e koalishon mep Raiz i esaki pues a terminá ku e gabinete Wever-Croes. Tur e miembronan di gabinete Wever-Croes di signatura mep a kana for di Kokolishi krusa Plaza Padu bin bestuurskantoor. Evelyn Wever-Croes, lider di mep, minister president, e momento ei ku su map den man a bin duna gabinete di gobernador, e gobernador Alfonso Boekhoudt, su desishon pa disolvé parlamento i inmediatamente yama un elekshon prematuro pa dia seis di december, pues un dia despues di pakjesavond elekshon na Aruba. Patrick, entregamento di lista ta fiha pa diesocho di oktober, un elekshon ku debe bira sigur uno hopi prematuro. Segun mi, Marco, segun mi ku men presa sin aña dia sinku di december, si mi no ta ekiboká. Imagina bo, dus ban wak si e lo haña un regalo di lokual ta su sostenedornan pa e elekshon di ku ta bai bin awoki den tres luna praktikamente di tempu. Pero nos tin sigur e momento historico ora cu Raiz a gana e presidencia den parlamento, cos cu a worde cataloga door di e minister president Evelyn Wever Croes, pero tambe otro ministernan di mep como cu Raiz a opta pa unico posicion, Raiz a opta pa brasa corupcion. Palabranan di minister president Evelyn Wever Croes ora cu el a sali, el a laga sa tambe cu e no ta dispuesto pa sinta cu avp, unless cu bin cambio entre otro den e liderazgo y tambe si señor Sievinger bandona e partido, condicionnan cu el a pone cu kisas eventual tambe e ta bay pa un gobierno di mayoria absoluto, pero si e gobierno of pueblo ban pone dicidi otro, dicidi cu e gobierno mester bira uno di coalicion, e ora e ta dispuesto pa sinta negosha hasta incluyendo e mesun partido cu awe a traiciona su confiansa. Pero Scucha un rato e proceso con esaki a cana Patrick pa bo mira pa nos usuarionan por mira con señor Raymond Kamperveen a bira presidente di parlamento. Nos ta sperando pa e video. Mientras tanto, nos Patrick, mientras tanto, te quiero, nos quiero conversar. Sí, sí. Ma nos mira, paso awe, Patrick, eh, nos a mira video, full e gabinete awe a bin eh, en todo caso, full e gabinete a bin. Entre otro tambe nos por a mira cu ya caba riba Facebook bo ta mira tiramento di palabra. Señora Evelyn Wever Croes awe dilanti gabinete gobernador Patrick a menciona e diferente biahanan pasobra awe mas nos a recorde, nos a bisa Minister Presidente esaki esaki tabata e druppel cu a pasa pa e hemchi bay over. Esey ta locual a sosode awe pasobra ya caba tabata tin cantidad di biaha ora cu tabata trata e ley di BBO, BTW, BBO aan het grens, ora cu tabatin Eagle LNG, e impasse cu tabata tin pa RWZI y entre otro tambe tabata tin diferente otro ultimo full e dilema di taxi, pero sin laga afo e full e problematica cu tabata tin andando pa locual ta e tema di ley di matrimonio di mesun sexo Patrick. Dus. Nos ta bai keda pendiente pa bo rato Marco, no bai leu, keda binan. Mientras tanto nos colega Speed Andrade ta for di Parlamento di Aruba y tin un prome reaccion caba di Gerlin Cruz cu ta para aynan cla pa duna nos un prome reaccion despues di a a haya sa di e caida di gobierno di Aruba, Gabinete Wever Croes dos. Adelante Speed. Ale pa solo un dale si. Speed, bo ta den aire. Ta nos ta kinan pa haya reaccionnan prome cu e reunion pa eligi presidente nobo y awor aki cu ya caba tur cos ta conoci, oposicion, mayoria di oposicion a sostene Raiz su candidato y cual motibo awe nos tin un presidente di parlamento nobo y cu a conduci tambe na un caida di gobierno. Seis di december, eleccion nobo na Aruba, Patrick, y nos tin Gerlin pa su prome reaccion, nos tin reaccion di diferente miembro di di parlamento di oposicion y di Raiz tambe. Awor falta mep ainda y tabata falta tambe Gerlin Cruz. Señora, un feliz tarde, feliz merdia. Conta nos con a bay cu e situacion, mi ta asumi cu bo tambe a sostene Kamperveen awe y cu a conduci awe tambe. Si abo no a vota, e kos a keda empatá. Pero finalmente bo tambe a vota, ta kere voor, ku a kondusí ku e kos a keda diesun dies, diesun kita un ta sero i awe gobièrnu a kai. Un felis atardi na komunidat di Aruba i na boso tambe miembronan di prensa. Un etapa nobo pa Aruba ta inisiá awe. Ora ku demokrasia biba, esaki ta eksponé e bèrdat di hopi persona. E realidat ta awe ku un señal a kai ku demokrasia tin cu biba bek na Aruba. Na momento cu bo ta haya gobernantenan kier influencia decisionnan di miembronan di parlamento ariba escogencia di ken tin cu presidi e parlamento di Aruba, cu ta e organo di mas halto dje pais aki, cu ta e organo cu tin cu controla gobierno, ya nos ta bolbe confirma, y esaki ta algo cu nos sa desde inicio di e gobernacion aki caba, Ku un grupo di persona tawata tin Aruba sekuestrá. Un Aruba sekuestrá pasobra demokrasia no tawata funshoná. I a duna un señal awe i nan promé reakshon ta, nos no ta aseptá i nos tin ku bai kas. Anto pa mi esaki ta un señal klaro ku Aruba tin ku tambe awor aki nan por medio di su derecho ke ta bai tin pa hasi un eskohensia di ken e lo deseá den e próksimo elekshon pa esnan ku ta bai liderá e pais aki ku e ta hasi un escogencia tambe na gruponan di persona ku no ta einan sinta pa tin e poder ariba e sistema na Aruba, sino ku ta sinta einan pa e bienestar di e komunidat di Aruba. Na momento ku awe mainta nos a tuma nota ku e votashon a enkaminá su mes manera ku el a enkaminá i e reakshon di gobièrnu tawata desde ayora nochi kaba nos a premirá Ku nan no ta bai aseptá esaki, mi ta kere Aruba tawata tin kla kaba ken si tin Aruba na kurason òf no. Aruba meresé un grupo di persona ku por representá e pais aki dignamente. Aruba meresé pa e pais aki uni bèk. Añas trai aña nos a wak un desunion ku ta sigui kresiente na Aruba pa motibu di polítika. Aruba mester un representashon, transparensia i union digno. I a base djesei mi ta kere awe Aruba a konosé E bèrdat i e kara di bèrdat di hopi persona. E ta un lástima pa nos wak tambe sierto deklarashonnan ku ta wòrdu hasí awe den Parlamento durante e reunion. Ami mes personalmente no tabata tin e mihó eksperiensianan ku e presidente di Parlamento saliente. No ta deskonosí a boso mes den boso plataforma vários bes a eksponé. Kon e ta silensiá miembronan di Parlamento, situashonnan ka desemboká den krisisnan den Parlamento mes na momento ku e ta kibra e reglement van orde, e manera ku e ta enkaminá e proseso pa yama reunionnan, ta praktikamente un tipo di komunismo ya kaba ta ta kuminsá biba na e pais aki. I Aruba no meresé esaki. Na sierto momento Aruba mi ta kere awe tin un alivio ku nan tin bèk den nan poder pa hasi un eskohensia kiko nan kier wak den e dekadanan benidero pa pais Aruba. Bo ta preparando si, bo ta kla, bo a mira ku base den fin di siman boso logo a wòrdu lansá, tur si mi no ta herá, i kiko ta para p'e? E logo no ta e logo ofisial, lokual ku si mi por bisa i mi por kompartí na e momento aki ku e siman aki lo tin un invitashon saliendo pa un anunsio ku lo tuma lugar. Sí, mi ta kere despues shete aña den polítika tabata tin kambionan ku kisas bo no ta spera durante bo trayektoria, pero tin biaha kambio ta nesesario i tin biaha nèt e kambionan aki ta dirigí bo na un kaminda ku bo ta haya bo mes bèk i bo ta realisá ku bo tin ku keda para pa lokual ku bo a drenta polítika kuné. Prinsipio i étika i rèspèt ta tres palabra ku hopi hende lastimamente Foral politiconan awendia ta carece di dje y ban bek na locual cu nos a inicia e pais ki basa riba dje pa nos ta un pais democratico, nos ta un pais uni, nos ta un pais orguyoso di ta Rubiano. Si nos wak e desaroyonan cu nos pais a experiencia bo por duna credito na diferente politiconan, pero awe tin consecuencianan tambe cu nos tin cu carga cune y nos mester ta transparente cu e pueblo ariba cosnan cu mester cambia, ariba cosnan cu. Mester bai diferente y nos mester ta cla tambe pa esaki. Tin hopi reto nos dilanti, tin un situacion cu no a wordo soluciona cu Hulanda, nos tin un Rijkswet cu ainda a keda pendiente cu Hulanda, Aruba awor aki tin un gobierno demisionario, Aruba ta pagando interesnan riba debe cu Hulanda extremadamente halto pa falta di decision, pa falta di tin decisionnan eficiente y bon gobernacion di un gobierno, pero pueblo ta paga tur dia. Cuanto ley a pasa aki den manera nan ta yama nan pa dek hende. Por ehempel, mi mes tawata parti di e motibo di en consternacion pakico mi a sali for di un partido ta paso mi a dicidi y mi a para pa principio. Mi no ta vota pa un ley pasobra un politico ke tapa pa un otro politico anto pueblo ta paga dos miyon awe pa motibo di esaki. No, nos ta para pa lo corecto y Aruba merece lo corecto tambe. E pais aki mester wordo inspira, uni bek. i ku tin hende ku ta representá nan di kurason, dignamente. Bo tin, si awe tin elekshon, kuantu kandidato bo tin kla kaba, as we speak? Manera ku mi a kaba di informá, un anunsio lo tuma lugá e siman aki. Tur kos lo kana su kaminda den e próksimo simannan i e lo ta klaro pa Aruba kiko ta alternativa pa e pais aki. Mi tin un pregunta tòg pa bo, un partido ku kuantu kandidato bo kier bai elekshon? No tin un límite. I mi no ta bai definí un kantidat spesífiko na e momento aki, pero mi sa ku tur hende ta ansioso pa haya tur e informashon, pero tur kos ku su debido tempu i ku debido tempu mi ta referí na un tempu kòrtiku den e dianan benidero. Danki, éksito. Masha danki. Esei ta pues palabranan di señora Gerlin Cruz papiando ku nos na e momentonan aki ariba loke ta e situashon di e votamento etcetera. Patrick, mi ta keda pendiente, mi ta pendiente pa wak si mi ta haya e presidente di parlamento mes pa duna su prome reaccion, nos wak ken ta bay sali aki pa nos papia cu nan un rato, wardando un rato wak si tin e presidente di parlamento mes lo bay sali, mi a manda un informacion p'e caba si e por sali. Bo a manda un invitacion. Nos pendiente, la rite, pero mi ta wardando pa na momento ke sali nos por duna haya su prome declaracion oficial. Aki for di Parlamento di Aruba. Keda pendiente, nos ta sigui informa bo. Patrick. Danki p'e pase bek, Speed Andrade for di Parlamento di Aruba. Awe nos a pidi tur hende pasenshi pasobra awe probablemente enfoke ta bai un tiki mas largo ku normal pasobra manera bo ta ripará hopi notisia ta biniendo. Nos tabatin henter fin di siman kaba pendiente riba e notisia aki. E bo ta ei? Oke. Nos ta henter fin di siman pendiente y awe locual cu a sucede primeramente tabatin un un situacion den Raiz, dado momento e liderazgo di Raiz no ta tin control riba su parlamentarionan, a tene un conferencia di prensa ayer anochi na unda Raiz a confirma cu nan ta un, dus Geoffrey hunto cu Ursel Arends ta hunto cu Misha y Raymond Kamperveen. So ta tin un impresion dado momento cu e dos gruponan tabata los for di otro pero ayer a confirma Ku nan ta un i nan no ta sostené Edgar Vrolijk komo presidente. I bo tin na otro banda partido mep tambe yama un konferensia di prensa ayer anochi i nan tambe bisa nan ta un. I nan ta sostené Edgar Vrolijk. Awor, e ta bai zona masha straño, paso nos no ta ei pa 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 defendé ni ni tuma side den e problema aki, pero si tin un kos ku mi tin ku bisa si ta, si tin un akuerdo polítiko, si bo a sera un akuerdo polítiko esta mep ku Raiz pa gobernashon i den e akuerdo ta stipulá ku mep ta disidí ken ta bira president di Staten i Raiz ta disidí ken ta bira visepresident di Staten, E ora bo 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 por yama bo no por cambia acuerdo. Bo no por. Mi ke ben pa mas ku boso anda buscando un guera oki, obviamente boso ke bende gobierno abou, boso ta busca un motibo. Bosnan raiz tabata contra of tabata pro matrimonio di mesun sexo, mep tabata contra. Boso un tumba e gobierno abou. Bosnan a keda ku otro. Awo pa cara di Edgar Vrolijk, paso Misha no gusta Edgar Vrolijk, nos ta bende gobierno abou. Paralisá henter ekonomia, tur kos ta bai plat, hende ta pèrdè trabou, tur kos ta paralisá, proyektonan ku tin ku bai wanta pasobra nos ta bende gobièrnu abou, pasobra dos hende no gusta otro. Esei ta demokrasia, pero esei ta mustra bo un kara mahosi di polítika. E ta mustra bo un kara fasioso tambe di kon kosnan ta bai den polítika na Aruba. Pasobra esun no gusta e otro, anto bo bo por pone ken ku bo ke komo president, Menos Edgar Vrolijk. Pero no ta abo ta disidí, mishon. No ta abo ta disidí. Mep ta disidí i si mep disidí nan ke kambia Edgar Vrolijk pa un otro hende, Hendrik Tevreden por ehèmpel, ta un desishon di mep. No ta un desishon ku Raiz por por tuma pasobra esei ta un akuerdo polítiko. I den esei, obviamente mep ta haña rason. Pasobra e motibo ei abo no por disidí unilateralmente ku mi no ta gusta Edgar Vrolijk anto mi no kier. Bo mag pone otro hende pero no Edgar Vrolijk. Ta koe mucha koe ta ta gana i baha e gobièrnu bo tin. Anto bo tin ku bisa esei. Mi ke baha e gobièrnu mi ta bah'é kla. Pero e excuse ku bo ta bin duna i ku e dosnan ke duna kere mi ku ambos ta bai paga un prijs politiko ora bo tin ku bai seki e pueblo. Pasobra mi no sa kiko bo sinti den bo kabes. Pasobra tin hende ta sinti ku nan ta bon pará. No tin niun polítiko bon pará na e momentonan aki. Niun. Tur tin ku kuminsá from scratch. I mi mak mei den mi bida ku un gobièrnu ta bai tres biaha. Ke men kuminsá peña saka. I ku e situashon manera pueblo ta awor. Pasobra e polítikonan ta pleita meskos ku Aruba ta prosperando. Ku tur hende tin hopi di kome na nan kas. Ku salarionan ta sky high. Ku no tin pobresa, ku no tin problema. Hallo. Ta den ki mundo boso ta biba? Boso ta totalmente desconecta for di e comunidad, for di e pueblo. Awor ki cu tin eleccion bek, pasobra a anuncia diesocho di october ta fecha pa entrega lista y dia seis di december tin eleccion na Aruba. Awor ki cu boso bay bishita hende, bati na cas, na porta di hende, awor boso ta bay haya sa Kiko ta biba den e komunidat aki? Anto awor bo ta bin haña e loke nan ta bisa e reality check. Pero awe den ora di mainta a tuma lugar e votamento. Manera ta konosí ta nombra un komishon, Hendrik Tevreden i Ryson Santos do Nascimento hunto tambe ku Raymond Kamperveen, tres miembro a konta e votonan di tur esnan ku a vota i a yega na e resultado final awe mainta. Voorzitter, e resultado ta e ora ei dies pa Edgar Vrolijk, diesun pa Raymond Kamperveen. Danki, señor Tevreden. Asina tambe nos ta haya un president di Parlamento nobo den nomber di señor Kamperveen. Felicidades di akinan di parti di president, sigur di Parlamento den su totalidad tambe. E ora e total ta 12 pa Hendrik Tevreden, nuebe pa Raymond Kamperveen. I asina tambe nos señor Hendrik Tevreden ta bira e di dos nomber, locual ta e voordracht pa presidentschap di Parlamento. Cu un bos no mucho contento, Edgar Vrolijk mester a anuncia su mesun retiro. Pero esaki ta un cos cu, di mi experiencia anto, esaki ta un cos cu Evelyn Wever mester a avoid. Bo mester a bai bente gobierno bou den fin di siman. Bo no por a spera call the bluff anto laga Raiz humia Edgar Vrolijk publicamente manera la pasa. Lo bo mester a bente gobierno prome. Fe momento cu bo tabata sa cu bo no tin sosten mas den parlamento, ta momento cu bo tin cu desolve parlamento. Pero awo ta bai pa historia cu Raiz a bai lobby cu oposicion, Raiz a bai lobby cu Manzoor, cu cu Marisol Tromp, cu avp, cu Ryzon bo no por lobby pasobra ta mas mep cu Betico, pero cu Gerlin a bay lobby, anto den e caso aki a vota hunto pa Raymond Kamperveen bira presidente di parlamento y duna Edgar Vrolijk su retiro. Y kesey mep a perde liderazgo den parlamento tambe. Pasobra na un forma manera un ladron di anochi Raiz a horte awe den oran di mainta. Despues di a sinta y sera acuerdo cu oposicion. Esey a pasa. Y awoki obviamente mep no a acepta y tur e seis ministernan a cana hunto, cana bay gobernador awe mainta entrega e retiro di gobierno y pa cual gobernador mesora a fiha e fecha pa entrega lista cu ta na october un djis. Esey ke men cu si bo no a si bo no a crea bo partido ainda segun mi bo ta un bechi laat. Pasobra awoki nan ta yama eleccion aki un luna. Aki un luna mester entrega lista na oktober y na 6 di december tin eleccion. Ayera den ora di anochi nos tabata presente na e conferencia di prensa, manera mi a bisa bo, di partido Raiz y esaki ta locual nan kier a bisa of nan a anuncia na comunidad ayera nochi. Dus nos ta mirando awor kiko ta bai ta e puntonan di salida. Keto bai no tin ningun. Ya, mira ki nan hende ta bisa wega di schak ta kaba nuebe ora i mei. Dus nos ta mira awor ku di parti di e sostenedornan di mep nan no ta mucho kontento asi. Nos ta mira ku e rato pasá ya kaba ta ta papia ku no mester a negoshá nada, no mester a papia nada, no mester a. Nan ta saliendo pe. Nan ta bai bin dilanti. No mester a hasi nada, mester a keda firme. I awor ki nos ta bai skucha mas di e partido Raiz, kiko ta bai ta nan punto di salida riba e tema aki. Unda mi para anto? Eso si. Mientras tanto nos ta pendiente pa mira kiko ta bai ta e puntonan di salida aki di partido Raiz. Nos skucha di su banda tambe mas di e tema aki. Nos ta mira tur e integrantenan di Raiz. Skucha mas palabra di e lider di Raiz. Palabra di lider di partido, señor Ursula Arends. Feliz anochi. Un bon nochi, mi kier a kuminsá na gradisí tur e miembro di prensa pa ta awe nochi presente djadumingu aki na na Magashina na Koyari. Mi kier a tenele awe hopi kòrtiku mirando ku nos tambe ta concern i nos kier a ekspresá na prensa i na henter e komunidat di Aruba e posishon di Raiz. Mi kier a kuminsá na bisa ku e motibu pakiko nos ta akinan awe Ta pa motibu di leadership style i tambe imparsialidat di e voorzitter di parlamento kaminda ku mas ku mitá di e parlamentarionan a ekspresá esaki i a nos nos no ta bai den diskushon di esaki i p'esei mes nos a aserká nos partner den koalishon i nos a bisa nan ku nos ta nos ta kere ku ta momento pa nan drag voor un otro kandidato i rais Nos parlamentarionan lo sostené esaki i esei ta loke nos a informá nos partner den koalishon. Mi mester bisa ku nos tambe ta tuma nos responsabilidat na serio. Nos ta trahando na bienestar di Aruba i mi ta kere ta importante tambe pa bisa ku na ningun momento Raiz kier kibra e akuerdo di gobernashon. Nos sa ku mep den akuerdo di gobernashon tin e voorzitterschap. Pero manera m'a bisa caba pa motibo di leadership style y e imparcialidad, p'esey nos a pidi nos partner den coalicion pa draag voor un otro nomber y asina kinana cu e parlamentarionan di Raiz lo sostene e persona akinan, lo sostene e miembro di parlamento p'e bira voorzitter pa asina kinanan nos por termina e aña di cuatro aña di gobernacion pa sigui traha na bienestar di Aruba. Manera m'a bisa caba, nos responsabilidad cu e comunidad di Aruba ta ta serio y nos ta asumi nos responsabilidad tambe, pero si mi ta sigur cu ni mep ni Raiz y e pueblo di Aruba kier un eleccion den momento aki, pero si eleccion bin mañan, nos ta cla pa eleccion tambe. Sigur, sigur mencionando esaki despues di tres aña caminda cu ya caba miembro di coalicion, como tambe presidente di Parlamento Edgar Vrolijk, kico ta e cambio awor aki cu nos ta conoce? Pakico e decision aki? Manera mi a bisa caba, esaki no ta e momento pa bay den detaye, pero mi a bisa cu ta pa falta di leadership style y imparcialidad, pero awe e statement cu mi ke duna no ta pa bay den detaye, mirando cu ainda mi ta wardando pa scucha for di nos partner den coalicion kico ta bay ta e proximo stapnan y mi no a haya for di e lider di mep ainda un respons despues di nan partijraad y anos tambe tabata tin partijraad den e dianan aki caminda nos a Fiha nos posishon i nos a informá nos partner den koalishon tambe riba esaki. Pero señor Arends, awor ei, di un manera firme, señor Edgar Vrolijk bisa esaki. Esun ku bin mañan tin ku bai kòrta sinta, ta e trabou kla kaba. Dus den korto palabra ya nos por bisa ku ya tin un otro nòmber kaba. I lider di mep a bisa tambe wori e ta sali for e sede di mep yama bo persona informa bo. Awor ki ainda e no a bo no a wòrdu informa? Mi a purba di tuma kontakto ku su persona na dos okashon i lamentablemente esaki no tabata suksesful. Dus mi ta keda pendiente i p'esei mes mi ta mi a bisa kaba ku awor ki nan nos a duna un statement pa ful komunidat sa na unda Raiz ta pará i durante transkurso di dia mañan òf e dianan despues nos lo elaborá mas Riba kiko ta bai konsedí, ki ta tuma lugar den último dianan? I si mañana mainta señor Vrolijk mester wòrdu postulá atrobe, kiko ta pasa e ora? E orinanan nos di parlamentarionan di Raiz no lo sostené su persona i e orinanan nos lo sostené señor Raymond Kamperveen. Pero no lo kore riesgo e ora ku oposishon por haya presidentskap? Mi no mi no ta kere esei ta e motibu, mirando ku nos mes lo ta. Esei pues ta parti di e entrevista ayer anochi. Claro, awe, ora que kona ki pasa riba 24 ora, awo si babu a hende escuché. Pasobra ora pasé na su radio, ta dos view tin que me. Aki nan por fin el a haya, eh, el a haya su momento di fama. Pero en todo caso, ta ayer anochi, um, Ursula Arends ta bisa ku mayoria den parlamento no ke Edgar Vrolijk i ora el a disidí ku e ta bai kibra e akuerdo ku e tin ku mep riba ken ta bira voorzitter i el a bai ku oposishon. Anto e ta e ta bisa mep boso por pone ken ku boso ke menos Edgar Vrolijk pero hermano esei no ta un kompetensia pa Raiz. Mi ke men Pa gusta ku mi no gusta mep, pero nan tin rason. Nos tin un politiek akkoord ku otro i abo tin ku respetá e akuerdo i bo no por kambi'é paso Misha di. Masha bon, masha leuk pa Misha ku e no gusta Edgar, pero por ta Edgar tampoko no gusta Misha. Awor magina bo Edgar mester bai mañan seka Ursel Arends bisa ey kambia parlamentario paso ami no ta gusta Misha su kara. E ta traha asina tòg. Awor lokual ku boso no ta bisando. I ami sí tin ku bis'é, pasobra mi no tin debe ni ku ni ku Raiz ni ku mep, mi debe ta ku e pueblo ku ta sigui nos. E bèrdat no ta loke nan ta bisando, e bèrdat ta ku durante tratamentu di e lei di matrimonio di mesun sekso, einan e kos a daña entre Misha i den kaso aki señor Señor Vrolijk, Edgar Vrolijk. Nan dos a pasa riba otro, mi ta kòrda bai karta pa o dje tempu i kaba Misha a laga sa den parlamento ku e no ta sostené Edgar Vrolijk ora di ku vota pa presidente. Segun mi, no quote me, pero segun mi esei tabata na luna di mei. Nos ta na sèptèmber. Pero bo sa kiko kos ki ta ruman? Esaki ta e kos ku mi ke manda un mensahe awe na tur e hóbennan ku ta aspirá pa habri pa lanta un partido nobo. Mi sa mi a skucha Gerlin Cruz bisa spita un rato pasá ku e fin di siman aki nan ta bai hasi un anunsio importante, ma komo nan di ki ta bin ku un partido, mi ta mira tur kaminda ta pone tur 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 kaminda tur manera un un blou bèrdè asina aki koló blou bèrdè skibí tur. Mi sa ki muchamo Figaroa tambe tin un partido, Otmar Oduber ke bin un partido, pero awor ku elekshon ta seis desèmber, mi ta mira e faktibel pa Otmar Oduber kuminsá un partido awoki, pasobra e ta un sospechoso di hustisia, di ku keda kla. Pero tin vários hende ku ke bin ku partido. Ryson Santos ke bin ku su mesun partido, verlengstuk di mep, pero ke bin ku su mes un partido, e no a haña mas ku doshen voto den avp. Dus mi no sa kiko ta pone pensa ku riba su mes e lo haña, pero e ke bin ku su partido. Esei ta si e no bai ku mep. Um, Gerlin pues a bin ku un partido. Uh, tin varios no hende ta papia di bin ku partido. E mensahe ku mi ke manda pa bosnan ta ku tin un partido no ta djis pa tin un nomber i djis pa bo bisa mi ta lider. Paso dirigí i ta lider di un partido, pasobra na Hulanda hopi biaha e lider di partido no ta esun ku ta bira minister. Nan ta separá nan for di otro. Dikon? Pasobra abo tin ku mantené e trein moviendo. Bo mester ta lider, bo mes mester ta minister, bo mes mester ta tur kos. I loke ku mi ta sinti ku a pasa aki ta un deskonekshon den e partidonan ku nan miembronan. Pasobra si Misha a bisa fe luna di mei ku e no ta bai sostené Edgar Vrolijk. Bo ta tin yüni, yüli, ougùstus, sèptèmber, kuater luna. Kuantu biaha a reuní ku Misha? Kuantu biaha a purba regla e asuntu aki? No sinku pa diesdos. No e siman ku a pasa aki ora di sinku pa diesdos ora ku ora ku Misha a kòrda tur hende ku manera mi a bisa adelantá mi no ta vote pa Edgar. Anto e ora di tur hende a kuminsá lòbi, reunion anochi, den dia, ken. Pero ora ta lat. E ora ta lat, paso Evelyn Wever Croes no tabata sa mes ke koki ta biniendo. Dikon bo no sa? Paso bo no tin coalitieberaad, bo no tin fractieberaad regularmente. Bosnan a laga e ko bai muchu normal. Ai, nan tur kos ta oké. Anto ori kada parlamentario ta bira un isla riba su mes. E ori no tin partijhiërarchie. Y locual cu ta sucediendo na e momentonan aki, e partidonan no ta gusta papia, pero atrobe ami no tin debe cu niun partido, nos ta perdiendo e herargia politico na Aruba. Awoki, si bo puntra nan, nan ta bisa democracia a gana, pasobra Misha haya su gana, pero daadwerkelijk pa e institucion politico, e instituto politica, Esei a haña un sla hopi duru. Momento ku, por ehèmpel, Seti Yarzagaray su so a vota pro matrimonio di meun sekso, kaminda henter e frakshon di mep a vota kontra, esei ta demostrá bo ku no tin herarkia den partido mas. Esei ke men ku Hendrik Tevreden a pèrdè e poder komo lider di frakshon di mep. No bin ku storia pa mi bisa mi kada ken ta vota pa nan konsienshi. No bin ku e storia ei. Pasobra no ta asina ku ta bai den politika. Bai puntra Nelo Diber. Bai puntra Henny Eman. Ora ku partido disidí esaki nos ta bai p'e, esaki nos ta bai p'e. Bo por ta di akuerdo òf nò, nos por bati kabes internamente, pero pafó nos ta sali ku un solo kara. Awoki bawak den avp ora di elekshon di matrimonio meun sekso tambe dividí, Mike Eman ku Dowers ta kontra, e tres otronan ta pro. No por ruman. No por, pasobra di bo ta bisa, aha, democracia a gana, pero e instituto politico a cabi muri. Esey ke men cu partido no tin un opinion mas. Y locual cu hopi di e hobennan ta lubida, pa bo por a bira parlamentario, un lider mester a scout bo y pone bo riba lista. Si bo no a subi lista politico, awe bo no ta parlamentario. Ke men, e ta bay e story di kico ta bin prome, e webo of e galiña? E the chicken or the egg? Pero ey bo ta mira cu Awoki ku e pensamentu hoben, muchanan yong, no, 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 nos ta riba nos me. Nice! Pero e ora bo ta mata e instituto politico, e ora e partido no tin no tin derecho di existencia, ma e ora kada ken lanta nan partido. E ora nos ta bin ku binti partido na Aruba, tur hende na mesun partido. Pero nos nos ta versplinter e votadornan i e e e tumamento di desishon tambe, esaki men ku nos no por pensa huntu, nos no por bati kabes, nos no por konvensé otro. E ta my way or the highway. I esei ta presisamente tambe un problema interno ku a sosodé den Raiz awor den fin di siman entre Misha ku Raymond Kamperveen kontra Ursell i Geoffrey pasobra nan dos tabata oké ku mep. Nan dos no tabata pa gobièrnu kai, pero e nan no por a kontrolá e parlamentarionan mas. E parlamentarionan a keda riba nan punto i asina baha e awoki ku Oposishon i Raiz a uni, kita Edgar Veterbouw op staande voet dilanti tur hende, un humiashon públiko. E mes ta president i e mes mester a konta voto ku nan sak'é afó. Esei a sosodé ayer i awe. I den e kaso aki yori un keda nada pa entregá gobièrnu. Pero nos ta na un krusada, shonnan. Nos ta na un krusada pasobra Nos tin ku bai urna elektoral i mi a ripará, mi sa si bo tambe a ripará Marco, pero e partidonan tabata pone, ta tin hende den mep tabata pone kla, pasobra gobièrnu a kai, Dangio di Bera saka logo nobo, slogan nobo, sticker, tur kos ta kla. Ke men di biaha den sinku spit, esei ke men ku tur kos tabata kla. Pero awoki mester bai urna elektoral lihé. No tin tempo pa campaña, ta december ta om de hoek y e ora di pueblo tin cu bay scoge un gobierno nobo. Kico bo mester scuchando di banda, Marco? Abo ta dilanti gabinete di gobernador, awe bo tin gouverneursdag, pasobra ta henter dia lo bo kedi nan. Kico bo ta sintiendo? Kico bo ta scuchando? Pa nos bis'é kico caya ta papiando ey dilanti. Patrick, aki nan ta naturalmente un ora en punto y nos ta bibo for di gabinete di gobernador. Silencio total aki. Nos a comprende cu dos or Raiz, ministernan di Raiz lo bin aki na gobernador pa reuni cu gobernador y tambe na su banda ora cu nan sali lo duna un declaracion na medionan di comunicacion. Tambe los di locual entrevista cu nos colega Speed Andrade a haci cu señora Misha Raymond. Tambe tin locual ta un red di prensa cu ta bay tuma lugar di parti di fraccion Raiz pa asina aki informa medionan di comunicacion. Pero Patrick, bayendo bek na loke bo tabata papiando, segun mi e coki toch wel friamente calcula, pasobra bo ta mira cu actualmente e unico partido cu ta miho prepara. Pa bai un elekshon awoki ta e partido den gobernashon, mep, i probablemente Raiz tambe lo tin un voorsprong riba otro partidonan ku aktualmente kisas no tabata kompletamente alineá òf formá pa asina aki drenta un elekshon. Bo ta mira kaba esaki ta bayendo poko poko mas strufig den otro partidonan den oposishon i awoki prematuramente tur hende tin ku bai kore buska kandidato, sera lista pa òktober, ya ku diesocho di òktober ta dia, e fecha kulminante pa entregá e lista na Konseho Elektoral. Pero skucha pa bo mes e momento históriko Patrick, awe diesun ora i sinkuenta di mainta ora ku Minister President Evelyn Wever-Croes a sali i a duna su promé deklarashon na tur e medionan di komunikashon ku tabata aki na gabinete di gobernador. Mientras tanto ya kaba nos ta mira Evelyn Wever-Croes saliendo aki for di gabinete. Teo, Evelyn Wever-Croes a kaba di sali, bin mas dilanti, si mester. Ta wak ya kaba e diferente miembronan di gabinete Wever Croes aki presente pa si nos skucha aki i nos ta bai keda pendiente pa wak ki reakshon tambe ta bin di e otro miembronan di partido. Minister President awe dunando nos un deklarashon bibo riba 24 ora. Bon dia na bosonan. Um, acaba di entrega e retiro di gabinete Wever Croes 2, henter e gabinete, tur e ministernan. Y entrante awor nos ta pues demisionario y nos por atende loke nos ta yama lopende zaken so, esta e asuntonan coriente. E decision aki nos a tum'é a base di e decision di nos partner den coalicion cu a busca alianza cu oposicion y kibra asina e acuerdo entre mep cu Raiz. Y sin acuerdo bo no por tin un gobierno. Awe e parlamentario, por ehempel señora Raymond, no ta gusta e presidente di parlamento, mañan por ta e no ta gusta nos lider di fraccion y por ta e ta pidi pa nos bole cambi'e. Otro mañan por ta e ta bisa no ta gusta minister president y e ta pidi pa cambi'e. Asina bo no por goberna un pais. Stabilidad politico ta algo hopi importante pa e pais ki y no por worde determina pa e e pa esa pensamento personal di un solo hende. E akuerdo di gobernashon ta hopi fundamental i kinan nos ta papia loke nan ta bisa na hulandes un politieke vertrouwensbreuk. I awor akinan pues nos ta demishonario elekshon. Mi a kaba di deliberá ku gobernador e fecha pa elekshon ta dia seis di desèmber i e fecha pa entregá lista ta diesocho di òktober. I mi tin ku bisa mi ta lamentá esaki hopi pasobra Aruba ta bayendo bon. I henter e komunidat di Aruba kier pa Aruba sigui bai bon. E progreso i bienestar ta riba nos pais pero no a yega ainda den tur rincon di nos pais. I sigur mi ta desapuntá, komo hende mi ta desapuntá, komo gobernante mi ta desapuntá, pasobra un gobierno ku a logra asina, asina hopi durante di krisis i despues di krisis, su periodo ta wòrdu kòrtá akinan. I mi por imaginá mi ku e pueblo di Aruba tambe ta desepshoná. Pero mi ke sigurá komunidat i tur siudadano di nos pais ku den ami i mi koleganan akinan, komo gobernante i komo polítiko, nos lo sigui traha pa mehorá e kalidat di bida di tur nos siudadanonan i trese progreso i bienestar tur kaminda, maske ku nos ta demishonario. I hunto nos ta bai hasi esaki. Nos a bin ta haciendo un trabou hopi grandi, manera mi a bisa, durante pandemia, despues di pandemia, y awor aki nanan nos tin tur e confiansa cu e pueblo di Aruba lo sa di deposita su confiansa den partido Movimento Electoral di Pueblo como e partido serio y responsabel den gobernacion cu a logra cosnan grandi pa Aruba y cu nos lo sigui logra pa Aruba. Manera mi a bisa caba, awor aki nanan ta interes di pueblo na prome lugar. Y lamentablemente nos tin cu bay direccion aki y preparando pa e siguiente eleccion. Esei ta pues palabranan di Minister President Evelyn Wever Croes. E momento ei demisionario paso y el a entrega locual ta e retiro inmediato di Gabinete Wever Croes dos. Patrick, no solamente esei tabata un di e puntonan mas interesante, pero tambe e medionan di comunicacion aki paso awe nos a mira Tur medio a sali hasta for di nan cueva y awe tur tabata presente aki dilanti gabinete di gobernador y un pregunta a worde haci na su direccion con e ta mira esaki, si esaki por worde cataloga como un traicion. Scucha por bo mes con Minister President ta mira locual a sosode awe. E falta di confiansa a bin awe ora nos partner den coalicion a brasa oposicion, a brasa avp pa core cu nos presidente. Esey awe ta loke cu a pone cu e gobierno a cay. Mi pregunta bele manera un traicion. Bo sa, esey ta palabra grandi. Ta un palabra grandi. Pero e ta un complot. Si, bon ke mi bisa mi ke koke kai feshelo. No, definitivamente no. Esei ta pues manera kon Minister President ta mira e situashon. Nos ta sinti ku tur kos tabata areglá di banda di rais pa yega na e tema di dia di awe i di su banda ora no a kede nada otro pa disolvé Parlamento. Pero no ta solamente esei, pasobra mi a puntra tambe Minister President kon ta bai hasi awo mirando e resultado. Patrick, bo mi a menshoná un ratu pasá, historia polítiko di nos pais ta mustra ku ningun koalishon a yega di wanta ful su término. Semper nan ta kai of den kareda di tres aña i esei awe atrobe historia ta bolbe ripití. Mi a puntra ora kiko e ta pensa pasobra ya kaba nos tur sa ku probablemente hopi biaha un partido grandi manera mep lo no bai un di tres término den historia, at least esei no a yega i sosodé fásilmente. Pero bo tin ku skucha ora minister presidente pasobra mi a puntra ora e ta dispuesto pa sera un koalishon ku ken atrobe si e haña e mayoria of e ta bayendo pa mayoria absoluto e ta dispuesto pa sinta ku avp asta. Skucha pa bo mes e kontesta di Minister President. Aktualmente bo lo sinta ku Raiz atrobe si e resultado di elekshon duna kasi mesun kos? Wak, semi ta bisa esaki, no? Partido Movimento Electoral di Pueblo ta un partido prestigioso, un partido grandi i nos ta bai pa gana nos so. Pasobra ku nos a goberná den pasado nos so i ta gobernashonnan ku a bai bon a laga kosnan grandi pa Aruba. Esei ta nos meta. Pero na fin di dia ta pueblo ta papia. I pueblo ta esun ku ta bai indiká kiko ta lokual ku ta bai pasa. Si pueblo bisa ku tin ku bin un koalishon, Anto e ora nos tin ku skucha di pueblo i nos tin ku kumpli ku loke pueblo ta bisa. E si bo ta puntra mi awor si mi ta ekskluyendo partido, e uniko partido ku awor mi ta ekskluí ta partido avp, si e keda manera ke ta, pasobra partido avp den su konstelashon aktual ku Mike Eman na kabes i ku Benny Zievinger riba e lista ta un partido ku ta brasa korupshon, akademia di korupshon i nos no por traha ku un partido asina i nos no por alia traha aliansa mes ku partidonan asina. Desde ai nan por ta haña un indikashon Patrick kiko ta bai ta e ponensianan despues pero ora ku e resultado di elekshon ta kla hopi biaha tur hende ta lubida ken a double cross otro. Ta p'esei mi ta haña un tiki voorbarig pa bo bai bisa djawo kaba ku ken bo ta traha ku ken no pasobra ta pueblo lo disidí ku ken lo bo traha. Pasobra ta pueblo ta bay vota y ta basa riba con pueblo ta vota. Mi ta cora, Marco, ora bo tabata hopi mas yong, ta cora avp tabata den gobierno cu e meun Glenbert Croes para patras y tebe di ola, anto gobierno cay. Mi ta cora pakico, pero mi no sa si ta e tempo ta pa via di postema, pero gobierno a cay pa un declaracion kens, anto nan a rabia, anto a bay eleccion, Marco. Anto ta tin. Avp ta tin dies asiento, Ola ta tin dos asiento y mep ta tin nuebe asiento. Asina 21 tabata. Anto a bai eleccion, e resultado a sali e mesun cos. Dies, dos y nuebe. Y e ori nos a keda, e gobierno a keda mi ke sa un aña demisionario, nan por a forma un aña y despues di un aña avp cu Ola mes mester a bai traha cu otro. E tempo mi ta cora e e. E Henny Eman a pidi pa pueblo duna un mandato kla pa nan por gana nan sho. Nan no a haña mandato kla. Pueblo a vota dies, dos i nuebe. E tempu ei Tico Croes a yama Glenbert i i den e kaso aki partido Ola nan junior partner. I tur e palabranan ei mester a trèk terug. Ta p'esei ora mi bisa ku Watty Vos a bisa speak your words nice and sweet ta un palabra ku Watty Vos a bisa na Tico. Sintá den kas di partido pasobra mane bo ta komprendé e tempu di kambio. Ta tin un Marco Espinosa ku tabata Patrick ku Spinosa bai puntra e ori ma ta kon bo ta bai yama nan Junior pa ata bo traha bek kuné. Anto einan a bin e palabra speak your words nice and sweet. Pero laga nos duna e pase mesora aki Marco mi ta bin bek serka bo pasobra Speed Andrade ta para kla einan pa papia ku Edgar Gachi Vrolijk ex presidente di parlamento. Adelante Speed. Bo ta pendiente, bo sa mester laga speed bisis un headset en bo bai live asina. Ok, danki, danki, danki koleganan. Un biaha mas nos ta for di Parlamento di Aruba. Den momentonan aki, manera ta konosí, e promé entrevista ku nos a tin awe tabata ku señor Edgar Vrolijk. I ounke di ayera mep no kier a papia un idioma kla, nos a logra tòg pa konvensé señor, nos a logra konvensé señor Edgar Vrolijk pa bisa, Señor Vrolijk, ban ban papia ban ban papia habrí pasobra e pueblo ta pendiente. Nos no ta papiando aki nan pa esun no haya sa, pasobra Raiza papia kla kaba ayera ku nan no kier bo komo presidente di parlamento i awe bo por a mira ku e resultado oposishon a sostené Raiz. den nan kandidato i a pone ku awe, manera mi a menshoná mas tempan, por ta e último biaha ku e ta drenta aki den komo presidente di parlamento. I dicho hecho, esei a resultá tambe. Mi ta huntu ku señor Edgar Vrolijk, pasobra e tambe tin derecho di duna su reakshon. Awe un rato pasá diferente miembro di parlamento a mustra ku e no ta e no ta apto pa atendé ku reunion, nan a trese diferente motibo den entrevista, pero naturalmente tin ku defendé su mes tambe. Señor Vrolijk, papia ku nos awe, bo a komand'é ku bo ruim op tur kos kaba den bo ofisina, outo ta full tank labá, bo por kohe un imagen tambe di dje, el a bisa fai trempan, e outo si nan ke bai ku e outo djawo kaba, ata e outo por einan, taira labá, Robert fai trempan a hiba e outo bai laba, e outo ta limpi, taira ta shine, ofisina ta limpi. Ke men awor si tene su reakshon. Señor Vrolijk, papia ku Aruba, kon a bai? Bon, bon tardi Speed, bon tardi tur sigui nos riba diferente medio di komunikashon. Mi ta kere pueblo di Aruba a wak e toneelstuk a kai. E toneelstuk a kai, e kòmplòtnan ku ta tin kontra mi persona. Ku no mester bai largu den dje, mi ke men e resultado di votashon ta ta mas duidelijk ku e no ta ta haber ku bo kier a kambia presidente, ta solamente un kòmplòt, entre otro bo ta uni. Tur es tempo bo ta critica avp y na e momento ki bo ta uni cu avp, un partido di integridad halto segun nan, cu ta e unico partido cu tin derecho pa integridad, awe a uni cu e partido cu menos por papia di integridad pa asina saca un hende cu semper a traha riba leynan di integridad. Un persona cu a traha e ley di financiamento di partido politico, e ley di screening, e ombudsman pa pueblo y asina e por sigui e cambionan constitucional cu awendia Aruba por wordo reforsa, esey mi a haci corectamente y naturalmente na e e cos ta asina ki nan speed, nan papia nan papia tiki cla pasobra mi a scucha hopi hende ta lastra mi cada bes, pero un cos si, ami por sali cu mi cara na halto y cu integridad na halto pasobra e prijs di e stoelnan Ami no ta bai paga e prijs of acepta e chantahenan pa mi keda den e stoel. Dus y esey a costa mi cabes tambe den cuadro di integridad. Dus e no tin haber nada, nada, nada cu eigenlijk nan ke democracia, e ta gewoon un persecucion politico y awe pueblo ta bibe y naturalmente pueblo fo ta kens, pueblo fo wak e ta wak esey pero ami ta orguyoso di locual mi a construi Pasobra ku esfuerso, hopi dedikashon, pasobra ami ta un hende asina, esnan ku konosé mi na skol sa ku na Makuarima kon nos a progresá durante ku mi te nan i sigur kinan tambe ke mesun fortalesa mi a bin pa traha kinan i naturalmente sirbi pueblo. Awor, señor Vrolijk, segun nan ta splika, i Misha entre un di nan, ku kada ken ta vota segun nan konsenshi, esei el a bisa, i ta sinti ku bo ta sigui òrdu di kokolishi pa asina atendé reunionnan. No, esei no ta bèrdat, esei no ta bèrdat. Ami semper a traha, el a usa e palabra imparsial, no? Imparsial, esei ke mi ta sirbi. E ora ei imparsialidat ei a kibra kiko? Ta ora ku mi no a hasi kier di rais? Esei ta imparsialidat, so mi no a hasi bo kier? Dus esei ban leu mai ku muchachada, ke mi semper mi a dirigí mi reunionnan manera debe ser. Awo, mi ta un hòmber fuerte den mi palabranan, mi ta fuerte den mi akshonnan i mi ta un hòmber ku sibi regla. Ke men, si bo no ta gusta regla, ya, so be it. Pero atrobe, lokual ku nan tres dilanti, biaha ta emoshon, emoshon i emoshon. Nan mas skucha mi ta tin integriteitsscanning. Esei ta un di e promenan ku nan a trese dilanti den reunionnan ku ta ta bai bin e dianan anteriornan, unda ku ami a kibra integridat pero nan por a muestra niun kaminda. Ami kibra integridat. Ami a traha akinan. Bo ta wak mi ku ta sali ku un bòt di serbes ku outo a sali bai? No, un tama a skibi regla dje 5.3 i mi no ta hera di e mesun reglamento ku nan a skibi. Ke men, abo a sali na haltu ku un bòt di serbes, ami no. Mi kibra integridat. Dus ke men no papia mi ku e kense. Ora nan no ta ta wòrdu ku integridat, nan a bin. En tin leadership, ruman. Si mi no tin leadership, awendia e lugá aki no ta asina. Leadership ta ora bo ta guia bo hende, pero poko politiconan cu ta dedica na bay trabou personal, esey tambe ta falta integridad. Esey bo ta papia, esey no falta leadership, esey a yama sinberguenseria. Pasobra bo tin cu traha djaluna pa djabièrnè aki den, en bes cu bo ta traha djaluna djarason tur otro caminda y mi ta spera, mi ta spera anto cu nan no ta cobra. Pasobra cu un ley tambe cu ta bisa si bo ta cobra pa bo trabounan den bo werkzaamheden, cu bo tin un compania of no, cu bo ta doño dje, bo tin cu declara bo entrada. Ami por declara tur cos, pasobra ami di nada. Ama soro banera bo ta bisa e auto ta kinan, ami chubato preto ta kla kaba pa kampaña. Awor señor Vrolijk, señora Misha bisa ku e tin foi medio ku ke kuminsa stoba i foi trempan kaba e ta bisa ku a pidi diferente reunion i e ta pidi pa abo ta presente tambe den reunionnan aki pa atende ku e diskrepanshanan aki ku a kondusi awe ku e yega un momento ku bo no a konta ku e sosten di Rais pa bira president bek. Konta nos un rato dikon bo ta den reunionnan aki pa pa diskutí e diferensianan aki. Bon, mas ta un reunion dirigí eigenlijk riba lidernan di frakshon i e dosnan ku a firma. Esnan ku a firma e akta di matrimonio ku tabata Prome Minister i Ursula Arends. A nan mester a debetí riba i atrobe wak, atrobe e ta kohe un aspekto ku nan ke bin sinta Den desishon di e presidente di parlamento. I ami no ta ta esei íntegro, mi no ta ta esei na su lugá. Kon bo por bisa mi ku ami ta bai kibra un proseso pa akomodá Raiz su kier? Ami no por hasié. Dus e ora mi no a partisipá, úniko mi a bisa nan, Bisa mi kiko ta e konklushon di e negosiashon ei ku bo sta hasiendo pa wak si mi por akomodá bosonan e den. I esei ta lokual mi a hasi. Ke men, i esei a kosta mi preis awe Speed, pasobra mi integridat ta haltu i mi no ta bendé pa niun hende. Anto p'esei nan ta papia di imparsialidat, kiebro di integridat, e kone, pasobra mi no a kambia proseso ni pa nan ni pa mep. Anto esei ta e preis ku mi ta paga awe. Pero atrobe, mi kara na haltu, pasobra e hòmber aki por papia di integridat. So ami no mester un hende korupto pa vota pa mi pa mi keda den. Awe mi ta bai kas ku mi frenta na haltu i mi ta bin bèk mas duru ku nunka, Speed, pasobra Trabou ken kaba pueblo hopi hende ta pensa ku hende gusta bo nan gusta mi style mi por wòrdu difamá tur dia bo ta gusta nos tur ta gusta ami ta tuma hende na malo pero esei ta e parti di politica pasobra si nan no ta papia riba bo spit lubida bo ta morto. Awor señor Vrolijk bo ta bai bo ta papia di bai frente na halto komo presidente di parlamento òf bo ta bai entrega bo ta bisa bo ta retirá for di parlamento kon e koi ta? No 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 wak spit mi ta tin Pensamentonan. So bo tin bo famia, bo tin bo konan, shete aña ta largu ki den. Un tempu bo kier a bisa ku esaki ta ultimo, pero e koki nan a keda bo un push. Praktikamente esei ta ta un kos ku mi ta ta overweeg basta dia. Pero e e trato inhumano aki, e e e kalumnia, e politica vies ki nan a trigger mi bek. A trigger mi bek pa bai di un biama i seguramente mi no ta sali dje den. Speed, wak, mi no ta duna niun hende un honor pasobra mi no hasi nada malo den mi bida. Anto mi ta mi ta sosteniendo mep, sosteniendo mep. Ora e palabra e bon. Sostené mi, pasobra Raiz no ta sostené mi. Esei ke mi ami no ta sostené Raiz. I den e kaso ke matrimonio a kibra, dus ami ta sostené mep. Dus si bo awor akinan, muy pronto lo mi ke wak unda oposishon ta pará. E mesunnan ku awe, awe, awe a vota ku Raiz, wak atrobe, nan mi anunsi'é, pasobra mi a skuch'é por ta hende no skuch'é. Ami tin lopende zakennan ainda ku mi a laga atras. Diesocho di sèptèmber riba ròl ta e taksi. Anto mi ke sa, e dia ei mi ke pa tur taxista ku ta pasa pitra mi kinan, ku ta bai ariba. Mi ke wak unda Mike Eman ta pará ku su moshon di deskonfiansa ku el a hura. Mi ke wak unda Gerlin Cruz ta pará, pasobra awe, awe, ku e votashon aki, nan a laga taxista, laga tur hende kai pa mantené Ursula Arends su maneho. Esei nan a hasi awe. Esei skucha bon taxistanan. Awe, Mike Eman, profeta falso, Kerlin Cruz, profeta falso, a sostené Ursel Arias su maneho kontra bosonan. Ke men, dia diesocho, minister bin kinan, tenzij ke e voorzitter kinan ku tin e bevoegdheid di kansel'é tambe, no? E por kansel'é, pero riba ròl, diesocho sèptèmber, lopende zaken tin e permiso di taxi, dus ate e taxivergunning e problematica, un reunion ku a wòrdu pidi inderdat, pero segun schedule bo ta aliñá, ke men e ora ei mi ke wak e kara di esnan ku ta propagandá, mi ke wak Walk your talk. Awe bo a sosne rais. Awe mi ke wak kon bo ta dia diesocho tam. Seis di december t'e fecha, sinku di december lider di mep ta hasi aña, seis di december bo ta riba list di mep bi den un elekshon, esei bo por konfirm'é awe ku nos. Awe mi ta konfirm'é, esei ta bèrdat, semper e pensamentu ta ei, pero awe e inhustisia aki mi no por lag'é bai. Inhustisia kometí kontra mi mes, e pió kontra mi famia. So ora bo wak e kona aki no ta leuk, e mi tin mi nieta ku ta sufri, mi famia ta sufri i mi no a pidi esaki. Mi por ta fuerte den polítika, pero bo daña mi ta ataká, lastra hende, lanta kalumnia zomar asina. Mi ta atendé kosnan manera debe ser, anto e manera aki ku nos heba polítika mester kaba den e pais aki. Nos tin ku kaba den e pais aki ke koni, anto p'esei mi ta bai bèk seis di desèmber i manera bo a bisa, Mi ta spera ku e pueblo no sa yama esaki. Nan hin keda den kabes pa kampaña. Landslide e hendenan ki for life. Mep ta bai pa landslide pasobra nos no por keda goberná den koalishon mas. Pueblo a kastigá nos hopi aña. A yega un momento nos tin ku landslide tur kos pasobra nos mester krea stabilidat bèk den pais aki i nos ta ei. Nos ta ei ku boso tur dia. Dus ke men esei ta e mensahe ku mi ta manda pa fo'i na nan. Nos ta bai landslide e koki dia seis di desèmber. Pueblo sali di e masalmente tempran vota I vota mep, pa asina ei nos por landslide tur e porcaria di corupcion aki. E koki por a kai caba hopi tempo pasá? Bo sa, matematicamente, pa mi, pa mi, pa mi anto den mi konan el a kai hopi tempo caba. El a kai hopi tempo caba den oposicion, aki den mi no a spera, wak, bo ta ta, bo ta ta preparando caba si pa locual cu ta bin. So, na e momento ora cu bo ta wordo chantagia, ora bo ta wordo menasa, pa bo ta kere cu mi mester dje stule, Ya pa mi kos a kaba. Pero awe duidelijk e final a yega y ta tin kasonan kaba den gobierno ku ku mi ke men siman pasa dos rueda di prensa mesun ora. En ta normal. Dus tin kosnan ku ya ta duna trend pabou tambe ku ta bai malu, pero aki den ya. A manera mi a bisa, mi no ta bai den diskushon, nan a lastra mi, nan a papia tur nan konan, pero sin por muestra un dokumento. Señor Mansur ta grita la haya kontesta. Pakindo ta show e kontesta ke la haya di gobernador? E tin seis nan, seis karta i e ta bisa ku e a haya, abo no, abo ta bisa bo no haye. Ami no haya kontesta. E tin un haya kontesta. Awor la bisa den e OV ke la haya un kontesta. Publike no. Publike. Si bo ta asina transparente, si bo ta asina malo kontra mi ku mi a hasi malo, bo mester a publike. Dus ke men, ami no ta bai den politika di populismo, di grita, pero awor ki ta momento di echo. E manera mi a bisa kaba, nos ta bai landslide e koki, pasobra nos Aruba bo tin ku konstruí, no destruí. Esei ta mi lema ku mi ta bai kuné. Nos ta konstruí, Edgar Vrolijk ta konstruí i mi no ta destruí. Ta esei lokual mi a hasi aki den Parlamento kinan. Tin un rèspèt grandi pa mi, lokual ta trahadónan, tur e hendenan. Ma mi a bisa, mi a gradisí nan. Nos a engradesé lugá. Wak kon bunita bo bira kinan, bo ta wak lugá nèchi. Nos a restourá asta esunnan ku ta tin manifestashon di mep mep a kibra. Nos a restourá nan bèk, hinka nan dòbel glas asina bunita, duna historia bèk na e lugá aki. Nos a ta rechando patras einan. Manera mi a bisa awor akinan, ai no e ta grandesa di hende ku na e momento aki grieviness tambe, grieve. Ora hende ta grieve tambe pa posishon kosnan ta pasa. Mi ta wòri dia un di òktober tin un remontashon di ombudsman, mi no lo ta presente. Pero tur hende for sa ta ken a hacié. Ta bay tin apertura. Y como no ta presente? No, mi ta presente. Mi no ta presente. Mi ta aprecia e señora Bryson. Ama lucha pa e ombudsman, pero lo mi no ta presente. Dus ke men nan lo huramenta dilanti otro hende, pero esey ta keda na nan. Ke men y si, pasobra ami ta bezig campaña. Ami ta bay campaña. Aki den tin mucho cu e haci mas, pasobra aki den bo ta gana voto, pafó bo ta gana voto. Y mi ta bay traha pasobra Na e momento aki den mi bida nunca m'a haya nada por nada, m'a traha p'e, m'a logra, m'a yega aki den. Ora bo haya cos facil, cos facil, e ta bay lihé. Anto esey a pasa akinan tambe. Kòrda bon no? Awor ke pa mi splica pueblo un rato kiko ta nifica tambe. Awor akinan bo ta bo tin un parlamento, no solamente gobierno, parlamento tambe ta demisionario. Parlamento tambe ta demisionario. Esey ke men bo bo tuma decision, ta lopo de zaken bo tin ku sigui. Tur lokual ku Edgar Vrolijk a hasi bo tin ku sigui. Bon bo kambia di dje aki tres luna e president nobo por hasi kambio. Ke men dus laga nos tuma mes di payaso, pero atrobe si mi ta bisa, mi ta lamenta si ku esnan ku a kritika ku nan tin e batuta di integridat awe a demostra ku integridat ta keda nan grandi. Ta un sapato ku nan por hinka nan pia den dje na e momento ku bo mester. Pasobra nan a yama e homber konvikto lastra Benny tur dia i awe Benny a pone e president di e partido mas grandi sinta den e stoelnan. Dus ke men bij deze lebo mai e lema di integridad, e ta mucho grandi, bai campaña cu bo ta rais, bo ta cuida mata, bo ta haci bo cono, pero no papia di integridad mas pasobra den e pais ki bo a perde bo derecho papia di integridad. Señor Vrolijk, un otro pregunta cu mi tin pa bo ta, mi ta sinti toch cu mep a para pa bo, pasobra nan por a bisa tambe, bo sa kico, lo mai koki Edgar Vrolijk ban, laga nos cu nombra un otro candidato di nos pa president y ora ey duna rais su kier, pero Mi ta kere bo mester kontento ku mep a para pa bo. No, mep a para pa mi di day one. Desde ku mi a drenta den Movimiento Electoral di Pueblo, mi ta un di e kandidatonan hopi stimá pa e e votante di mep mes tambe. Ke men a gana e simpatia di e votante di mepnan, mi a gana e rèspèt di mi koleganan den parlamento i den minister, i siguramente mep a para pa mi desde day one. Mep a para pa mi i lo mi sigui para ku mep tambe den e lucha aki. Dus nos ta sigui den e lucha grandi aki pa nos por, manera mi a bisa, landslide, mep ta un famia i awe mi ta pidi tur. Aki nan mi ta manda e petishon pa tur esnan ku un otro motibo a rabia ku mep, a bai Raiz, a bai avp, a bai mas, a bai Akshon 21, ban uni bek. Ban uni mep. Esey ta señor den e caso aki ta ta con ta bisa Edgar Vrolijk y Speed ta den entrevista cune pero e entrevista a corta. Abo, abo spita riba un campaña cu mep aki. Ta manera, brother. Awor, awor 24 ora bira bon pa tur hende. Ta hendenan cu no ta papia na 24 ora. Ta rabia cu nos. Abo, awe nan ta para den rij, mane bolo preto na brei. Ta ripara cu ta campaña. Pero nos ta pon, nos ta un plataforma y nos ta pone pa tur hende. Mi ke bisa abo si, mi ke yama danki awe na henter e comunidad. Pasobra awe nos a mira, nos a distinguí hende hòmber for di mucha hòmber. Ke men awe bo ta wak bintikuater ora live for di gabinete di gobernador, 2100 hende mirando nos live. I bo ta mira tur e otro medionan chikit chikit aki ku 30 hende, 41 hende, 12 hende. Bo sa, anto bo ta mira e diferencia y ta pesey awe Aruba a sigui caida di gobierno live. riba 24 ora dot com. I p'esei nos tin ku yama bo danki, pasobra tur dia, tur dia, na final di nos informenan nos ta bisa bo danki pa bo sintonia, pasobra nos ta konsiente ku ta un boton bo ta primi i bo ta kambia kanal. Pero ku bo tei tur merdia klabá ku nos i bo ta henter dia pendiente riba bintikuater ora pasobra bo sa ku si tin algu bintikuater ora lo ta live i ta informá bo mesora, ta motibu ku nos tin ku gradisí bo i yamá bo danki pa e sosten aki i e hecho ku bo ta konfia den nos komo bo fuente di notisia aki na Aruba i den henter Karibe Hulandes. Nos a skucha awe e promé. E e señal for di momento ku gobièrnu a kai nos tabata live promé kaba na gabinete di gobernador nos a papia ku parlamentarionan awor ki bo a kaba di skucha e señor Edgar Vrolijk ku ta e eks presidente di parlamento obviamente den su bos bo ta sinti un tiki rabia e ta e ta disgustá e ta desilushoná den polítika pasobra el a haña un humiashon públikamente. Bo sa kimen abo ta dirigí un reunion, anto den e reunion ku abo ta dirigí, nan ta vote bo out, nan ta kita bo opstaande voeten. Den e pleno reunion nan kita bo for trabou. Algo ku nos mester por a premirá ta bin. O nos tur ta sa, bintikuater ora ta sa, bo ke bisa mi mep ta sa? Ta tin lobbymentu ayera henter dia. Yen yamada. Anto abo si no sa? Boso ta muchu leu deskonektá i awor boso a ña bo den un konfrontashon i un un humiashon i di kual señor Vrolijk awor ta ta disgustá, ta bisa ku e no kier a sigui den polítika, asta mi tin ku menshoná ku Kaya tabata papia atrobe Kaya tabata papia ku Edgar Vrolijk lo tabata kandidato pa bira inspekteur general di enseñansa na momento ku mi amigo John Hessen, John Hessen di Pavia bai ku penshun. Nan lo tabatin e komo un kandidato. I esei ta esei tabata wòrdu hopi skuchá, hopi papiá. Pero awoki el a kabia anunsiá un ratu pasá, eksklusivo riba bintikuater ora, ku e ta bai kontinuá den polítika i e ta bai mas duru ku nunka, e ta bai kampañá i asta e ta pidi pa pueblo duna mep un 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 voto di sosten. El a usa e palabra landslide, ke men Hopi sosten sta di duna mi e e e sosten pa pa mep gana su so, dus mas ku djesun asiento den e kaso aki, ta algo ku a sosode na aña 2001, ora ku mep a haña djes djesdos asiento, despues na 2005 el a baha na djesun asiento i despues el a keda baha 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 i awor ke e ta na nuebe asiento. Papiando di asiento, mientras tanto Marco ta for di casi partido avp. Nos a scucha un rato pasá e lidernan di diferente partido. Aki rato nos lo hanga Ursula Arends tambe pa dos or, ora cu e bishita gobernador. Pero prome ke esey na casi partido nos a sinti cu ya caba tin un animo diferente. Marco, adelante. Asina pues Patrick, nos ta aki pa asina nos scucha palabranan di e lider di avp cu ta e partido mas grandi den oposicion actualmente. Pa nos scucha kico ta e sintimentonan awo cu el a bira oficial, Gabinete Wever-Croes dos a dimisionario gobierno a cay. Señor Eman, con bo ta cataloga e desaroyo aki? Mi ta kere cu awe ta un dia di un aliento hopi hopi grandi y for di akinan, for di cas di partido, mi kier a expresa Na e miles i miles di ciudadanonan cu tabata warda e momento di e speransa aki cu Aruba por bay conoce un cambio pa trece un alivio, mi kier bisa cada un cu ta biba den e dolor, den e desesperacion cu nan ta bibando, para banda mi señora cu hunto nos a supera cu speransa, cu fe i ku amor temponan difísil, ku e mesun fe, ku e mesun speransa ei i ku e mesun amor, bosonan tur ta bai superá e dolornan i e pena di. No tin nada, no tin nada mas grandi ku e fe. No tin nada mas grandi ku e speransa i ku e amor pa superá momentonan difísil. Nos a bibé, nos a pasa den i nos sa ku lokual por konta pa un pareha, lokual por konta pa un famia, por konta pa un henter un nashon. Rumannan, amigonan, esaki ta e momento pa nos pone rudia na tera, wak shelu, buska e guia, brasa e partido di speransa, ku amor nos ta bai kana e kaminda pa Aruba wòrdu librá dia seis di desèmber for di e gobernashon aki. Kon kla avp ta? Kon kla avp ta? E kandidatonan tin vários desishonnan difísil tambe pa tuma, entre otro ku señor Zievinger. Korekto. Awe mes mi a hiba e kombersashon. Cu señora Stephanie Sievinger y mi kier a bisa henter Aruba prepara pa su yegada pasobra e forsanan e forsanan di partido avp cu e raiz profundo cu tin den e comunidad aki cu e experiencia cu tin pero tambe cada un di e personanan cu e experiencia aki tin un Generacion di relevo y e generacion di relevo lo tey prominente ariba e lista aki ke bene Aruba ta bay haña e lista di mas completo cu Aruba tin mester. Nos tin mester nos mester nos mester di imaginacion, nos mester di speransa cu esey nos ta haña cu e generacion nobo. Nos ta bay tin mester experiencia pa supera e momentonan dificil aki. Nos mester tin contactonan na Hulanda paso un di e prome cosnan, gana eleccion seis di december, shete di december rumbo pa Hulanda pasobra e nuebe shen miyon di debe ey nos kier cambi'e den un fondo di inversion pa trece alivio pa e pueblo, pa drecha e barionan, pa drecha e careteranan, pa drecha e scolnan. Nos grandinan no por sigui biba cu e pensioen cu nan tin. Avp lo duna un reparatietoeslag entre seishen pa sheteshen florin pa tur hende riba salario minimo y tur hende pensioná. Esaki no ta algo cu nos ta bisa di awe pasobra dia seis december di eleccion. Nos a bin ta studi'e, nos tin documentonan pa mustra con e gobierno aki Tin 500 miyon florin extra di entrada cu no ta bayendo na pueblo y cu e placa ey mester wordo inverti den recuperacion di e poder di compra den cada hogar. Poco dia pasa mi ta bishita casnan hunto cu colega Baba Herdey den Companashi caminda el a lanta, den Socotoro caminda ama lanta. Cada dos tres cas Nos a mira kasnan deteorá. Nos a mira kasnan kaminda e famianan no tin plaka mas pa hasi mantenshon eifonan. Nos ta mira kasnan kaminda e porta sentral no ta ni habri mas, ta den garash outo ta drenta nuebe or di anochi pa e famia just bai sosegá pa dos trabou. Aruba nos mester di un pais kaminda ku e plaka di un salario ta yega pa nos biba i esei ta bai ta un reto grandi ku nos ta bai traha riba dje. Aruba, esaki ta e momento pa nos brasa atrobe e kas. Marco, bo ta den e kas aki, e kas aki tin un simbolo hopi hopi grandi pa Aruba. Pasobra den historia kada bes ku nos komunidat tabata en buskeda di speransa, di momentonan di kambio transendental, si ta estatal, for di e kasnan aki, for di e bario aki, for di e kuna aki, a sali e grito pa ta basta nos mes kas. Esei a yena kurason di arubianonan ku awe nos tin status aparte. I meskos a bisa ban kas bek na momento ku Henny mi ruman a lanta avp bek i a reskatá e pais aki. Awe atrobe nos ta yama tur tur 33 mil voto ku avp a haña na 2013 amigonan Ciudadanonan, saki ta boso cas y for di e cas aki nos ta bay trece e alivio cu e pueblo ta spera riba dje. Esaki ta e trabao grandi cu ta haci. Señor, señor Eman, un rato pasa presidente di parlamento tambe a cataloga bo como falso profeta. E hecho cu a laga taxistanan cay dor cu a sostene entre otro e locual ta e mocion di Raiz pa pone como Kamperveen como presidente. Con bo ta contextualisa esaki? Pasobra ayera bo tabata toch wel recordando señor Vrolijk cu nan a laga e cay. I mi ta kere ku esei ta algu ku tòg ta tipifiká e hendenan aki, pasobra ami ainda ainda mi a tende algun palabra, pa mi laat mi bisa algu personal, di apresio di djele ku ku su famia i e a apresiá kon mi a para i bisa ku pa mi ta hopi straño ku mep ta laga un persona di Kobalodo di di bario importante pa mep. Angochi laga e kai pa motibu ku a negoshá te na final pa mira si por a kombensé señor Vrolijk pa e no bira e voorzitter di Staten i awe nos ta mira ku simplemente pa motibu forsá nan a para kuné pero Evelyn Wever Croes a negoshá i ami sa esei a negoshá simannan pa mira ku e por schuif e hòmber aki i pone un hende ku Raiz lo keda kontentu kuné pa e gobièrnu por keda. Ke men pueblo sa ku e hendenan ki no tin prinsipio i mi ta lamentá ku e voorzitter ku a mainta ainda a gradisí mi pa e palabranan aki. No ku mi ta kompartí nada di su maneho, pero mi a hañ'é tòg algo totalmente inakseptabel den idealismo i prinsipio di polítika ku bo ta laga un hende kai djis pa bo keda den gobièrnu. I esei ta lokual señor Evelyn Wever Croes a hasi tur e simannan aki, ora el a mira ku e no ta bai por, na final a gaña di sostené e señor aki. I nos ta lamentá esei, pero Santa Cruz sa awo. Kennan tin idealismo? Taksistanan sa, penshonadonan ku a sufri, tur hende riba un salario mínimo den e pais aki sa ken tin nan berdaderamente na kurason pa sirbi e pais aki. I Marco, manera mi a bisa bo, huntu ku Doina nos a pasa momentonan hopi difísil, retonan grandi, pero ku fe, Speransa y hopi amor nos a supera y nos ta sigur cu e pueblo aki tambe lo supera cu fe, speransa y amor locual partido avp hunto cu oracion na nos Creador ta bay ofrece nos hendenan e alivio cu Aruba mester awe mas lihe cu ayera. Aruba ta en espera di esaki. E palabra di señor Mike Eman aki na cas di partido Patrick nos mobilisando nos mes lihe lihe pa bay na gabinete di gobernador pa asina aki nos haya palabranan di locual ta e ministernan di Raiz. Danki p'e pase bek Marco. For di cas di partido avp caminda nos a haña e prome palabranan di Mike Eman como lider di partido avp hunto cu su sostenedornan den cas di partido pa asina bisa con prepara e partido mas grandi den oposicion ta pa e siguiente eleccion. Eleccion ta dia seis di december, ta entrega lista dia diesocho di october. Aki un luna. Last time I check, awe nos ta nuebe di sèptèmber. Ke men dia diesocho di òktober ta entregá entregamento di lista i seis di desèmber pueblo di Aruba riba un djabièrnè ta bai urna elektoral. Mientras tanto nos ta nos tin imágennan kaba for di gabinete di gobernador. Di gabinete ki rato nos ta live atrobe for di gabinete di gobernador di Aruba ora ku minister Ursula Arends ta bai bishita um, gobernador men sa si ta bai su so of ta bai kompaña pa minister Geoffrey Wever pero en todo caso dos or um, e ministernan di Raiz e ori lo ta for di gabinete di gobernador um, di Aruba y nan nos lo haña E ora konsekuentemente nan reakshon. Pasobra ainda no a papia. Nan a papia nan ayera, pero ainda e partido Raiz mes o e liderazgo di Raiz no a sali ainda. Nos a skucha enan di mep a zundra nan, e lider di mep a papia. Nos a skucha e Gachi Vrolijk papia, nos a skucha diferente di e e parlamentarionan, pero nos no a skucha ainda e kabes di Raiz ku tin ku sali o pa pa bisa kiko en todo kaso kon esaki a kiko a sosodé i kiko di sosodé awo pa elekshon. Pasobra manera bo sa awo ki gobièrnu bira demishonario no por tuma ningun desishonnan nobo, solamente e lopende zaken ta bai sigui riba dje, pero awe mainta promé ku Gobierno a cay, nos colega Speed Andrade a papia un rato cu Misha Reyman. E tabata na e lider di fraccion di Raiz den parlamento y nos a haña en todo caso e punto di bista di e fraccion di Raiz riba e ultimo desaroyonan den parlamento. Prome cu tur cos mi ta lamenta e avalancha di di tentamento, di bullying, di conclusionnan eroneo Pa ki e motibo ami ku mi kolega a proponé na mep pa bin ku un otro kandidato pa e voorzitterschap. No ta un sekreto ku tin hopi krítika pa kon e voorzitterschap òf kon nan ta usa e funshon pa ehersé e trabou mas primordial den parlamento, esei ta manehá kon demokrasia ta reina den sala di parlamento. Nos por a mira i nos por a komprondé ku ta tin diferente desaroyonan ku a tuma lugá e aña akí, inkluyendo un lei ku ta tin un embergadura masha grandi mes. Esun di pa matrimonio pa mesun sexo. Mi ta e lamentabel cu ta bisa cu ta emocion emocion a hiba mi of hiba nos fraccion pa yega na e decision ki. Mi ta e lamentabel cu ta bisa e ta repercusion persecucion politico of cu e ta un cu nos ta tuma represaya pa un votacion. Den cada persconferencia, den cada momento publicamente mi a bisa na e ta keda na tur hende pa vota con cu nan kier. Locual si mi ta haya preocupante. Ta e mainta promé ku e lei ke a wòrdu yamá, un ora promé, voorzitter ker a kambia e sistema di vota pa lei. E voorzitter no a duna tur informashon i el a bai kontra di konstitushon i nos reglement van orde. M'a bin komprondé i tin informashon ku un supervishon mas haltu a bisa voorzitter e no por hasi esaki i tòg el a hasié. Ami a indiká tambe na e voorzitter, Raiz no ta bai partisipá ni sostené e tipo di práktikanan aki. I esaki ta loke a hiba nos frakshon di bisa nos no por sigui sostené e tipo di uso i mal uso di poder pa benefisiá e frakshon di mep. Nos no ta bai partisipá den esaki. Nos no tabata kier òf pusha pa Raymond bira voorzitter. Nos a pidi den tur rasonabilidat si nan por duna nos un otro nòmber ku nos por sostené di e frakshon di mep. E akuerdo di gobernashon ta inderdat mep tin voorzitterschap i nos a bisa nos ta bai sostené un voorzitterschap di mep, pero bo no por pidi di nos frakshon pa sostené un persona ku a mustra ku e ta bai asina leu ku e ta bai kontra konstitushon i reglement van orde pa sirbi interes di su partido. Einan nos no ta bai partisipá na dje. Mi ta spera un siguiente biaha ta warda pa tende tur banda di un situashon ku promé pa yega na konklushon eróneo òf tilda ami, mi persona òf mi kolega di tuma represaya polítiko. Nos a bin pa hasi nos trabou i nos ta spera ora nos depositá nos voto di un voorzitter e tambe hasi su trabou. No bai krea sensashon, emoshon, duda den mi kredibilidat pasobra mi a bin hasi mi trabou. E voorzitter aki tabata sa. Nos no ta sostené e práktika aki. E no ta un sekreto kon e ta hiba su voorzitterschap den benifisio di e frakshon di mep, den benifisio di e partido di mep. Un minister ku ta pidi pa habri un un reunion di bai di komishon pa openbare bijeenkomst pa duna pueblo informashon, bo ta bin ku diferente motibo pakiko esei no por. I esei pa mi, esei pa Raymond Kamperveen, pa nos frakshon, esei no ta algu ku nos ta spera di un voorzitter ku ta ehersé su funshon debidamente. E promé punto di un voorzitter ta imparsialidat. Bo mester keda neutral pasobra bo tin dirigí diferente frakshon frakshon den parlamento. Mi a tuma nota señor voorzitter, ex voorzitter Vrolijk a bin ku lista di logronan. Ainda mi no wak el a logra di ta imparsial. Ora bo logra di ta imparcial bo por conta cu nos voto. Y esey ta e motibo tambe y nos a laga sa na partido mep. Si no ta entrega un nomber locual nan no a haci, nos ta bay Nan no sostene. entrega un nomber? Nan no entrega un nomber. Cual ta e nombernan e ora cu ta tin awe? Nan a entrega e nomber cu nan ke Edgard Vrolijk. Y nos a laga sa si no ta un otro miembro di e fraccion di mep, nos lo sostene Raymond Kamperveen y ora p'e voorzitterschap. Ya, kiko esey por nifica awor aki cu nos ta papiando cu bo pa ki rato? Bon, Speed, mi ta Bo ta kla pa tur kos? Nos ta kla pa tur kos. Ami por para riba e feit, mi ta para tambe riba e punto ku nos no por wòrdu obligá pa sostené un persona den un funshon pasobra bo ke kai bèk riba un akuerdo ku a wòrdu hasí. E akuerdo ta ku mep tin voorzitterschap, no un persona. Un nòmber no ta poni einan. Awor nos ta kla pa sostené un persona di mep. Awor, bo ta bin bisa mi ku gobièrnu posiblemente por kai pa esaki? Paso nos no por sostené mal uso di voorzitterschap y ora esey ta bay bira e resultado. Awor tur cos ta indica cu ta oposicion a sostene señor Kamperveen. E ta trece manera un problema e ora cu ya no tin confiansa den otro mas entre mep cu Raiz? Bo sa, oposicion a yega di sostene Kamperveen tambe for voorzitterschap den pasado y esey ta a base di nan mesun propio indicacion cu nan lo haci. Mi ta kere oposicion ta wak of ta mira cu tin tension y nan ta bay purba di busca e contesta mas probabel. I esei ta pa sostené Raymond Kamperveen, mirando ku e ta bin di frakshon di Raiz. Awor, si esei ta bai kousa òf ta bin ku algu, esei no ta nada nobo pa oposishon. Si nan ke kousa sensashon, esei tampoko no ta nada nobo pa oposishon. Si nan no a steun awe de presidente i ora i Raiz lo no a haya su su e kos lo por a ta nèt robes. Sí, pero mi ke men si nos bai sinta papia di tur e senarionan tin hopi ku nos por a pensa. Realidat ta si. Ku boso por a bai tambe promé ku nan. Realidat ta, nos tin un voorzitter nobo, un voorzitter ku a haña sosten di mayoria den sala i ami tin tur konfiansa ku Raymond ta imparsial pa hasi e trabou. Señora, di tur e dianan aki ku a pasa, òf for di mei pa awor, ora ku a kuminsá, no a sinta papia etcetera pa wak kon por sus e situashon ki ku awe a rebentá? Bo sa ta tin diferente momento ku mi a pidi e frakshon di mep, e fraksievoorzitter, pa nos sinta hunto, anto mi a pidi pa Edgar ta presente. Tur e momentonan ku esaki tawata pidi, Edgar no a presenta. Señor Vrolijk no a presenta den e reunion. Tawata tin diferente reunion ku a tuma lugar durante e periodo aki. Ariba e tema aki? Si, ariba e tema aki. I nos a pidi tambe pa señor Vrolijk sinta na mesa pa nos por deliberá over di kiko ta pasando, anto kon ta bai sigui, en especialmente ku e yamamentu di un e reunion ku a tuma lugá. Awor, no ta tin ni un momento ku señor Vrolijk a duna di indiká te dia djawe el a para riba ku ami no konosé prosedura, el a para riba ku e ta den su derecho pa hasi loke el a hasi, e ta para riba ku e ta disidí. Ni un momento pa sinta na mesa anto nos por a dialogá. Es mas. Esaki no a bin te hasta despues ku nos a bisa komo komo frakshon nos no ta bai sostené tipo di práktikanan aki. Tabata tin momento pa papia? Sí. Tabata tin tabata tin momento ku nan a pusha pa papia ku nos? No. I ta yega un momento tambe nos komo frakshon mester hasi un desishon i e desishon a wòrdu tumá klaramente awe. Señora, den henter e proseso aki awe bo lider di partido tambe a puso manera di kalma bo un tiki pasobra ta mustra ku, no, den sentido ku bo tabata desidido. Ama kere ku na dado momento nan lo papia ku bo pasobra tin un komishon asta ku tin, ma kere ku bo lider tambe por ta bo papia ku bo bisa bo, ey, ban suave, ban wak tòg ku nos por regla e koki. E tuma luga pasobra ayer la sa di bravo kaba na bo steun total. Sí. Wak, mi ta kere den kalke momento ku bin un krisis òf bin un situashon, tur hende ta ke yega na mesa i papia over di e situashon. Pero na ningun momento e lider di partido a laga mi sa ku no ta sostené e desishon aki. Dus e por ta ku el a bai tras di porta será publikamente, pero niun momento nos a duda den e sosten di e partido. Esei pues ta señora Misha Raymond den un entrevista net despues di e e e votamento na parlamento pero prome ku señora Evelyn Wever Croes komo minister president a entrega e retiro di gobierno. Mientras tanto nos ta hañando imagennan kaba for di kabinete di gobernador. Nos a mira ku gobernador mes a kaba di yega, a parker su auto. Nan a bah'é kaba, entonces gobernador a tuma un lunch pauze mas kòrtiku awe, pa asina e por ta presente dos or pa ora ku e ministernan òf minister di e partido Raiz yega pa un oudiensia. I einan Marco ta presente kaba i einan nos lo haña e promé reakshon di parti di e, si nos por usa e palabra di e tempu ya, e junior partner di e koalishon mep i Raiz, pa asina nos skucha di nan kiko di pasa pasobra nos ta parando un krusada. Mep tin dos gobernashon den koalishon, tur dos a kai. E promé a kai entre Red i Por i mep, nan a kai. I awor ke bai un di dos un di dos koalishon, mep solamente ku Raiz, i atrobe problema ku Partido Chikito i ata gobièrnu a kai. Dus Evelyn Wever-Croes ta bai riba un rèkòrt ku dos di su Dos di su gobiernonan cu el a forma, tur dos a cay na caminda. Esun a cay seis luna prome cu eleccion, esaki a cay un par di un poco mas prome cu seis luna di eleccion, pasobra el mester ta na juni y awor ki ya caba e gobierno a cay. Pero nos ta pendiente pa nos bay haña yori manera mi a bisa bo e reaccion di parti di Raiz y y y pa nos tin un Un bista di kiko tur lo sosodé. Marco ainda ta keto manera mi ta ripará, ainda no tin moveshon, pero si tur kos ta bon, dos or tin ambiente i nan na gobinete di gobernador. Asina pues Patrick, nos no sa kon Raiz lo bin aki, nos ta pendiente pa mira si nan ta bai hasi un Marathon for di Kokolishi pa Gabinete di Gobernador, nan ta bai cruza Plaza Padu, of nan ta bin den bais of cu auto. Pasobra bo mester sa awe tur hende, campaña a cuminsa caba manera bo ta riparando Patrick, awe tur hende a dera hacha cu nos, awe nos ta BFF's di tur hende. Dus mi no sa si Raiz lo bin dilanti kinan cu auto y nan lo drenta Gabinete di Gobernador. Dus nos ta mirando kico ta e simbologia. Ku Raiz lo usa pa asina aki drenta Gabinete Gobernador. Nos ya komprondé ku nan ta reuniendo den Kokolishi i aktualmente nan ta finalisando un reunion pa asina aki nan bin aki na Gabinete Gobernador. Rato pasá bo por a mira imágennan ora ku e outo tabata parker. Nos tabata pushando pa mustra bo ora ku Gobernador a kana kibra ki banda pasobra bo ta mira tur e ajuntant, tur hende ta bira sali pafó, stand by, bai den houding pa asina aki nan Recibi gobernador cu a drenta mas o menos un dies, un cinco minuut pasa eigenlijk aki na gabinete gobernador. Ta basta calor si Patrick, pero nos ta keda warda asina cu nos haya un señal di Raiz ta bin e direccion aki, nos lo purba di haya un declaracion. Mi ta imagina cu nan no ta bay bisa mucho na comienzo, pero na salida mayoria biaha di e gespreknan aki ta bay entre 30 pa 45 minuut. Y tambe Patrick, mi no sa si mañan ta apertura di e aña parlamentario, pero mi no sa si Gobernador tin programá pa reuní ku e otro partidonan polítiko, ku e otro lidernan. Hopi biahe ta hasi esaki tambe pa sinti gevoelens di e entre otro e miembronan, e lidernan di partidonan den oposishon ku tin representashon den parlamento, ku kisas den e transkurso di siman aki tambe lo wòrdu yamá pa akudí na gobernador pa asina aki tambe e gobernador por haña su mihó sentimentonan di lokual ta e panorama polítiko riba nos isla. Patrick, mientras tanto aki anos ta bay keda stand by pa wak ki ora Raiz ta yega aki na Gabinete Gobernador. Nos tambe ta keda pendiente Marco pa bo, ki rato nos ta bek for di kabinete di gobernador di Aruba, kaminda ku dos or, si tur kos ta bon, ta planea un reunion entre e máksimo mandatario lokal representante di Korona Hulandes, gobernador di Aruba, huntu ku e ministernan di partido Raiz, esta señor ministro Ursell Arends, y tambe señor ministro Geoffrey Wever. Nan mes ta deliberando internamente manera bo sa na momento di un situacion asina aki e minister president ta entrega retiro di su gobierno y e ta desolve parlamento mesora. E ora bo tin cu yama eleccion. Gobernador ta puntra bo e ora si bo por keda mientras tanto si bo ta keda neem waar y sigui goberna A base di lopende zaken, kosnan ku ta andando kaba. Ke men, niun desishon nobo bo no por tuma. Sigur no bai tuma trahadó, no bai purba schuif awor koordinadornan, pasobra esun ku buska un trabou, esun ku haña un kontrakt òf haña un trabou ku e gobièrnu awor aki, bo por konta ku e siguiente gobièrnu ta bai draai e bèk. E gobernador no ta bai hondra e pasobra nan ta yama esei afscheidbeleid. Ke men, ora bo sa ku bo ta bai, anto bo ta kore fix, duna hende trabou, promoshon. Plaats tur e coordinadornan den gobierno ta konan ku i i nos ta avisa tur hende djawo pa despues no tin yoramento pa bo sa adelanta e ministro ku mester na bo un promoshon na e momento aki of na bo un trabou ta hinka bo abo den problema no tum'é bis'é masha danki kuater aña largo bo no regl'é awor no bin regl'é tampoko ta lat kaba pasobra e siguiente gobierno asina ke sinta gobernador mester dun'é un file bisa tene aki Esaki ta tur e desishonnan ku e gobièrnu saliente a tuma den e periodo ku nan ta yama afscheidbeleid, esta na momento ku bo yama elekshon. Desde awe, ke men niun di desishon aki probablemente no ta bai honra nan. E gobièrnu nèt a anunsiá diferente proyektonan grandi pa San Nicolas, pa pa diferente asuntu. Mep pero tambe rais i tur esaki nan awo mi sa si nan ta bai dor paso a yama elekshon. E elekshon ta om de hoek, seis di december, ke men um, ta un bes. 18 di oktober ta dia di entregamento di lista y nos a tin señora Sharin Luidens den studio, si mi ta ekiboká un siman, dos siman pasá, ta manera kon nos a premira e elekshon ta na kaminda. Sharin tabata den studio serka nos y a anunsiá ku a kambia e lei esta ora di entrega lista. Si bo ke bo ta bai entreg'é personal, pero bo por upload i mand'é via email tambe. Ke men henter e show kaminda histórikamente i tradishonalmente partidonan mep i avp ta demostrá forsa, yega ku mil hende, ku bandera, ku bòrchi, etsetera, pa pa mustra forsa i spesialmente awor ke awor awor ke ta nos ta bisiña. Ta den Wilhelmina Straat aki nan ta bin bai abou, anto esun ku haña mas e ora di bo sa e ta kousa un impresion, nan ta saca portret di halto cu mane drone shots, bo sa, pa mustra ken tin mas siguidor, ken tin mas votador. Esey ta un tradicion cu si bo kier bo ta hacié, pero bo por djis mand'é upload tambe, anto mesun bon. Ke men no ta obliga mas pa bin personalmente, ta cambionan cu a tuma lugar. Y tambe si bo bin entregué, ta un hende ta bin entregué cla, no tin no di bin cu bintinuebe candidato, etcetera. Pero mi no sa si esei ta bai cambia pasobra manera bo ta ripara e politica ta haciendo hopi cambio den politica na Aruba pero e partinan tradicional toch e comunidad ta keda cune. Por ehempel na varios parti di mundo nos pais bisiña Venezuela mes nan ta vota electronicamente. Anos ainda ta ke potlood, ke papel, nos tin ku yené pa nos vota, despues ta dura oras promé ku nan saka e resultado, despues mester dura warda ful un weekend pa nan saka e botonan individual, pasobra ta na man nan ta konté un pa un, siendo ku si bo hasi esaki elektronikamente ta meskos sorteo di loto, un minuut despues tur hende sa ken a gana i na unda nan a gana, pero akinan Ainda nos ke hasié manualmente, e hendenan ta preferá asina. Dus ban mira kiko ta bai kambia. Mientras tanto for di leo ya kaba, nos a kuminsá mira imágennan, nos a wak rato sí, pero e ya nos a mira moveshon kaba di esnan di gobièrnu, ta kere nan ta bai sali for di Kokolishi, den parti patras, i bai Gobernador na pia, maar ni ke ta mustra, pero nos tin camaranan tur caminda pa asina nos sigui e desaroyonan aki di cerca. Nos ta mira movecion ainda, pero bo mesa, awor si nos ta mira imagennan. di ta mira tambe si mi ta wak bon Misha Raymond tambe ta hunto dus parlamentarionan ta hunto ku e ministernan di Raiz nan ta saliendo esaki ora ta bira e e Ulti, bon, awoki oficialmente ambos ta ministernan demisionario. Um, nos, nan no ta, ya caba nan a haña nan retiro, pero nan ta bai keda atende lopende zaken. Ey bo ta mira Geoffrey Wever y Ursel Arends kanando den kura di Cocolishi direccion pa gobernador di Aruba. Y e hecho tambe ku Geoffrey Wever ta kanando y mi ta bisa ultimo simannan sam sam ku Ursel Arends ta demostrando ku um, E rumornan ku tin ifo insistente ku Geoffrey Wever lo bai uni ku otro partido politico, eventualmente mep of ku Gerlin Cruz of ku cualkier otro, probablemente no ta berdad tampoco. So mi ta wak steady steady nan. Marco, bo tin un prome comentario? Gobernador, mi ta duna mi prome Pero reaccion. bo a spera ku esaki lo a sosode, mi ke men manera kon a changa mep? Ora nos caba di gobernador, mi lo duna un declaracion oficial e ora. Entre otro nos por a scucha cu Minister President a menciona entre otro cu a brasa corupcion dor cu a conta cu sosten di oposicion. Con señor Arends ta cataloga esaki? Marco, duna mi espacio ora mi caba cu gobernador, e audiencia, mi lo contesta tur bo preguntanan. Con largo e audiencia ta bay ta? Algun punto di salida awe? Pasobra mi no ta wak cu un plan besluit, nada. Ablief? Mi no ta wak cu un decreto, nada. Awendia tur kos ta digital. E pruebanan tambe ku kisas bo por tin pa kompartí. No, ora mi kaba mi ta kontestá. Ta bon? Danki pa. No a premirá esaki sí, señor Arends. No, hopi danki pa e espasio, danki pa bo pasenshi tambe. I si bo por duna espasio pa esaki terminá, ora mi oudiensia terminá, nos lo kontestá tur pregunta. Esei ta pues entrada di partido Raiz. Bo por mira e integrantenan Patrick, Minister Geoffrey Wever, Minister Ursell Arends, no kere menshoná nada. Riba locual ta e tema. Mientras tanto bo por mira parti patras actualmente tambe e resto di sostenedornan di Raiz cu ta e fraccion di Raiz mes drentando aki tambe na Plaza Padu pa esaki ta imagennan caba di e entrada di Raiz aki na gabinete di gobernador. Mientras tanto e dos ministernan ta bai paden, nan ta a ver si esnan di Cuerpo Especial Urbano tene druk y nan na gabinete di gobernador, por eso bishitanan ta un tras di otro. Gobernador ta papia cu e mandatarionan y ta nan dos so por bai paden, keme e parlamentarionan cu tambe a uni ku tambe a kana huntu ku nan yegi nan no por sinta den e oudiensia aki ta solamente sostené nan por sostené nan ta keda ta keda pafó un rato warda e reunion terminá pa ki rato sali ku un solo frente pa partido Raiz i mustra e sosten nos tin tambe nos a mira un par di koordinador pero tambe parlamentarionan di Raiz a sostené e a kana huntu ku e dos ministernan ku awoki ofisialmente a bira ministernan demisionario. Pues desde awe mainta tur minister a haña nan retiro i Aruba tin un gobièrnu demisionario pendiente pa elekshon ku nan yama na dia seis di desèmber próksimo ku ta bira e fecha kaminda e pueblo di Aruba ta bai urna elektoral. Awe den ora di mainta nos a Kombersá tambe ku e visepresidente di parlamento ku entretanto awe a bira e presidente nobo di parlamento di Aruba, esta señor Raymond Kamperveen paña su promé reakshon awo ku e ta voorzitter, presidente, di parlamento. Sigur sigur atrobe ya. E ta e parti unda nos a sali bisa ku pa loke nos ta para p'e di ayer anochi kaba i manera bo wak oposishon a sostené. Mi ta kere tambe dor di e trabounan ku mi a hasi kaba kon mi ta den parlamento mi ta imparsial i mi ta purba hasi e mihó manera pa tene reunion pasobra hopi biaha den reunion den e reunionnan ku nos tin den parlamento hopi biaha tin hopi falta di rèspèt ta sosodé no anto mi ta bisa esei tambe mester bin pero e realidat ta ku. Ya, mester bin un cambio pasobra loke ta pasando awoki ta cu e realidad ta cu a duna e oportunidad, a bisa cu nos ta para pa e parti general di Aruba, dus na bienestar di Aruba y ya, e trabou ta bay cuminsa mañan pero nos tin cu wak mane Speed mes a bisa ki ta bay sucede durante e dia aki. Ya, nos por keda pendiente pasobra bay steun no di coalicion, bay steun awe, ya, e ta secreto pero ta bisto Ku ta oposishon steun bo pa bo bira Y naturalmente esei ta trece un kiebro den e confiansa entre mep cu Raiz. Bo ta comparti e pensamento aki? Bon, p'e parti ei ya, mi mi no ta comparti e parti ei pasobra mi ta bisa wak eigenlijk e e ta democracia, oposicion por a vota bijvoorbeeld manera nan bisa por pa por a vota pa señora Wyatt-Ras tambe, pero nan a kies pa vota pa mi y e realidad ta con cu bay bin manera nos ta bisa politica ta keda politica, ok? Si, strategia, corecto. Anto bo tin nos tin cu biba cune y e realidad ta si nan a pone mi ami nan kier pa mi haci e trabou cu nan ta desea den e caso aki. Ya, awor si e kos tabata net robes, manera awe probablemente nos ta kalkulá si mep no aseptá bo komo e voorzitter, nan lo bai gobernador. Si e kos tabata robes, bos tambe ta tin plan B? Si Edgar a bira presidente i a steun, bosnan lo a bai dan, bos ta tin plan B pa tuma lugá? No, mi ta kere e ta e realidat si ta ku ora ku ban bisa si el a sali djesun pa Edgar, ku oposi un di oposishon a vota p'ele pa e ban bisa bai, anke un a vota kaba pero esun di djesun. Mi ta kere nos lo a para p'e den e sentido ku ya, e ora ei nos tin ku wak kiko lo a sosodé, pero. Boso no lo asept'é? No, klaro ku no. Mi ta kere ku no ta na su lugá pasobra atrobe nos a tin un palabrashon i e palabrashon ta duidelik. Awor, awor ki ta pasa awor ki manera ku bo kaba kinan? Bo ta bai topa ku Edgar, bo ta tuma over, etcetera? No, esei nos tin bai informá nos mes tambe, no? Esaki ta un prosedura nobo pa mi tambe. Bo ta kla pa esei? Pasobra mi ta sinsero ku boso, komo visevoorzitter mi, ora bo drenta aki den, Nan no ta informá bo di nada. Dus di proseso ke kende bo mes tin ku kane kaminda. Dus awoki ami mes ta bai pa mi kuminsá informá mi mes kiko ta e pasonan ku mester tuma lugá. Nunka bo a kana banda di Edgar Vrolijk den e proseso trabou etcetera? No, mi mes mester buska pa sa kon e ta traha den nan. Ke mena ora ki bo ta bai ariba probablemente tin ku pasa bo yabi di ofisina, di tur kos pa abo tuma over. Mi ta kere asina lihé, mi ta aba misa mi ta den mi ofisina tambe, pero tur esei mi ta bai informá kiko ta bai sosodé ora, no? Mañan ta bo ta esun ku bai dirigí reunion ora ku gobernador yega? Mi ta supone. E trein ta kla kaba? Mi ta E militarnan a train. Mi ta supone ku si, pero ban wara pa mañan yega i nos ta bai tene e, bo disa, e plechtigheid ku gobernador. Esei pues ta manera mi bisa señor Kamperveen, el a bira awoki desde mañan e ta bira e presidente nobo di parlamento di Aruba. Esei ta un un honor p'e tambe, claro el a haña sosten, pero obviamente e sosten di oposicion no necesariamente ta pasobra ta bon mucha homber, bon tercio, sabí of nan ta kere ke ta bai haci un miho trabou ku Vrolijk. Locual mas bien a tuma kinan un wega politico y di cual oposicion y Raiz a uni pa duna Edgar Vrolijk un humiacion nacional y kit'e op staande voet den un reunion ku e meta dirigiendo. Y den momento aki e Kamperveen ta bira president, pero ta solamente pa mi tres luna, pasobra seis di december tin eleccion y despues di eleccion si mi ta ekiboka den 90 dia bo tin ku kuminsa e parlamento e aña parlamentario di nobo y e ora probablemente lo bin un otro constelacion. Probablemente nos no sa kon e resultado di elekshon lo ta. Awoki nos tin un konstelashon di avp, mep, Raiz i bo tin dos miembro, bo tin mas, bo tin Akshon 21 i bo tin dos miembro independiente ku ta dos di avp ku a sali, ku ta Gerlin Cruz ku manera el a bisa Peter Mainta ku e fin di siman ki ta bai hasi anunsio di su partido politiko nobo i bo tin Ryson Santos do Nascimento ku tambe a keda di lanta su partido nobo aunke awor ki ta mas bien un verlengstuk di mep nos no sa si nan ta pone riba lista of nan ta bis'é bai tuma bo humiashon bo so bai riba lista bo so pa bo haña bo doshen votonan i pa bo mira kon dushi ta pa ta bo mes riba bo mes of Mep ta bisa boso kiko, pa tur e fabornan ku bo hasi nos, pa tur e kangamen di saya, e ultimo lunanan despues ku bo a bula for e avp bira mep, por ta nan ta bis'é mi ta pone bo riba lista tambe. Pero ta desaroyonan politiko nos tin bai mira i ta a base di e resultado awor aki di elekshon bo ta bai mira kon e konstelashon den parlamento lo bai bira i e ora eventualmente e ta bai bira un un politiek akkoord tambe ken ta bira president. Pasobra awor ki entre mep ku Raiz nan tin un politiek akkoord ken ta bira president, ken ta vice president, ken ta bira minister plenipotenciario na Hulanda por ehempel i ken ta bira na Merka. Esun na Merka ta di Raiz. Mep un por a bisa nan aha bo tin ku pone tal hende. Nan a skohe e minister plenipotenciario na Merka pasobra esei ta un politiek akkoord. Awor ki Raiz a kibra e akuerdo aki bisando ku Oposishon no ta gusta Edgar Vrolijk, anto nos ta bai para ku oposishon pa kita un hende ku ta ku nos tin un akuerdo ku mep. Anto nos no ke Edgar Vrolijk, bo ke bo ta pone otro hende, pero no Vrolijk. Pero esei ta un politiek akkoord mishon, bo no por bai kambia bo so un akuerdo ku nos dos a sera. I esei a bira awoki un un diskushon, paso i esei ta speed, Veterinpami ta papiando. I nos a papia un par di bia kaba e politica nobo aki di supuesto hobennan ta bi ta crea un situacion caminda nan ta papia di mas democracia pero nan ta kibrando e institutonan politico, e herarkia no ta existi. Cada ken ta bay pa nan cuenta, keda con bo ta bay hunga futbol anto cada cada ken ta scop bala pa cualkier gol, no! Nos ta un team y ora nos ta un team nos ta bati cabes hunto, nos ta discuti y nos ta tuma un decision hunto. Pero awor para bira cu esun ta bay links, esun ta bay rechts, anto no, no pasobra mi ta independiente. Bunita, pero si no tabata un si no tabata pa un partido politico, bo no tabata riba lista y lo bo no a bira parlamentario. Ke men awor cu hendenan a bira nan a bira parlamentario, nan a lubida cu un dia Nan tabata sintá den sede di un partido pa nan a wòrdu aseptá, reklutá, bai elekshon, haña sosten di pueblo pa awe bo ta parlamentario. Dus bo tin ku keda vòlg kon bo a bai den polítika i den tur esaki bo tin e instituto polítiko, e partido ku a pone bo i e partido ta sera akuerdo ku otro partido. Asina nos ta bai forma koalishon. Pero si na mitad caminda mi ta dicidi cu ami no ta gusta e cara di Speed, ami no ta haya Mark Benson su cara ta bon, anto mi ta cambia acuerdo. En ta bay ni den sector priva ni den politica. Ke men awe e ta zona hopi fastioso cu bo ta bisa, si nos a bisa mep cu nan tin cu cambia. Abo no tin nada di bisa mep ruman. Bo no tin nada di bisa mep. Awor magina bo mañan Evelyn Wever Croes ta bisa Ursel mi no gusta Geoffrey Wever. Cambi'e. Pone un otro. Ken cu ta? Menos Geoffrey Wever. Un ta su asuntu, un ta e pa dicidi. E partido ta dicidi ken nan ta pone como minister. Anto esey ta e situacion cu a presenta awo aki den politica na Aruba. Y ta bon y mi ta spera cu e lidernan di tur e partidonan papia bon cu nan hendenan. Wak ken bo ta pone riba lista. Paso e hendenan aki ta double cross bo mañan y na final de la cuenta politica ta bay man den man cu confiansa. Si bo no por confia bo hendenan, awo caba magina bo mañan den gobernacion. Bon bo haci un afspraak pasobra nan ta cambi'e. Anto esei esei ta e base di politica. Politica ta confiansa. O claro, cu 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 tin cos pa drecha y nos por discuti djawe te mañan si bo ta gusta Edgar Vrolijk of no, pero esei ta un otro asunto. Esei ta un con e ta haci su trabou, por ta bo ta gust'é, por ta bo no ta gust'é, cada ken tin un opinion, pero esei no ta bay pone cu abo por dicidi, awel mi no gust'é enton mi ta kit'é for trabou. Pasobra esei a kousa bo un kiebro den gobernashon den e koalishon na Aruba ku a pone ku en bes di bai elekshon na yüni awor ki Aruba ta bai elekshon na desèmber, seis di desèmber meimei pleno pasko i aña nobo nos lo bai bringa ku otro pa vi politik awor ki ta tur e djengelnan di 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 kampaña lo bini lo bini na forma di gaita tur lo bini na forma di pasko pasobra ta den ambiente fin di aña. Vota. E ta bo tin pa come ham, dal bo kalakuna, mi ke men yaya bo por traha ayaka, anto pone sticker di partido riba nan, nan ta parti ayaka den Hey, campaña. creativo. E ta creativo, no? Bo ta bin mi cas, bo ta bin cu un ayaka. Anto bo ta bisa mi Ayaka berde, ayaka geel. Geel. Anto bo ta bisa mi vota pa mi. Paso as paso e tempo ya nan ta hiba un pen cu cu potlood cu sticker bo cas. Awendia, door cu ta seis di december, yaya bo por traha poco ayaka chikito. Bo ta pone e sticker di partido, anto bo ta bisa e hendenan, mane bo bai na Alá, bo ta yuba hopi si, bo si ta come hopi. E ta bisa tene ki, pa dos ayaka, mi ta konta ku bo foto. Pasobra esei ta e realidat tristo hopi biaha na Aruba. Nos ta vota pa ki ku ta, pa ken ku ta, anto ora nos haña desishonnan kon ku ta, e ora nos ta kuestioná, bisa, Hesus e, ma ta ki e gobièrnu aki mas ruman taba pone? Taba vota p'e, ke men awor bo a mira Kiko ta gobernashon i kon gobernashon por bai robes i esaki mester ta un señal awor pa e komunidat a nos no ta por bisa bo pa ken bo vota. Pasobra mi bisa bo ta abo ta drenta den urna elektoral ta abo ta disidí. Ke men ami ta bisa bo pa ken bo tin ku vota. Bo tin ku vota pa esun ku abo ke, ku bo konsenshi ta bisa bo i ku bo ta sinti ku pa pa ami ta bisa bo kon ami ta vota. Mi ta vota pa un hende ku ta mas sabí ku mi. Mi no por vota pa un hende ku no tin skol. Mi tin ku vota pa un hende ku mi ta bisa, bo sa, e señor aki e ta bon studiá, mi ta mi ta konfia e pais den su man. Òf e meneer aki, e hòmber aki ta un bon hende, bon studiá, e tin tino, e ta kapas pa goberná e pais. Pero fe momento bo ta vota pa un loser, un hende sin un punto di skol, ku un por papia na drechi. Anto bo mes como pueblo ta set bo pais up for failure. Ke men ban cuminsa pensa pa ken nos, pasobra awor ki e poder a bin den man di pueblo. Awor pueblo tin e poder pa dicidi ken bo ta pone riba e stoel ey. Y no bay pone ken cu ta. Laga nos ban haci un afspraak cu nos tin pone hende capas pasobra nos tin decisionnan importante pa tuma den e pais aki. Nos tin cambionan pa haci, nos tin hopi hopi cona pa cambia, cona pa drecha, sin cu nos ke papia di politica. Pero nos ku ta papia ku hopi hende, nos ta sali den pueblo, nos ta skucha e pueblo. Mi ke bisa bo ku turismo ta bayendo bon, pero pa un of otro motibo nos no ta yega e e e bonansa, e prosperidat no ta yegando nan tur kas na Aruba. Tin hopi hende ta bibando bou di nivel ku ta permití. Mi ke usa e palabra pobresa pasobra ta bira polítika, pero hende ta bibando krap. I un grupo ku sigur mester pone atenshon na nan ta e penshonadonan. Pasobra nos yòn ta kohe un side job. Nos por hasi algu èkstra, bo ta gana mas sèn, kiko. Pero ora bo yega na edat respetá ei ku bo kurpa no ta duna mas, anto e ora di e penshon so bo tin ku biba. I e plaka di penshon no ta yegando. Ke men ku si Mike manda primiti ke ta bai oument'é ku 50% ke por òf no, òf si òf no, bèrdat ta ku e penshon awoki no ta yegando. Ke men ku kuantu bo ta his'é i kon ta bai his'é tampoko ami no sa. Pero mi ta kere ku nos e hóbennan lo tin ku bai paga un prima un tiki mas alto pa nos mayornan por biba mihó. I ta un desi, manera e koni ta desishonnan grandi ku un politico mester por tuma. Oye no, e pensioen ta hopi halto kaba, pero hendenan por biba. Na Boneiru pensioen ta hopi mas halto ku na Aruba. Boneiru por ta kai bou di Hulanda toch? Ke men tin kopa nos regla spesialmente pa e grupo ei. E grupo di nos grandinan. Nan ta yama nos hopi, nan ta keha, nan ta bisa e sèn no ta yega i nan tin nan konan nèt i tin biaha bo ta un sorpresa di Elmar asina ki pap! Elmar su resibo ta bin èkstra halto ora bo yama ta sa ya dor ku ta kalor. Awor kon e pueblo, e e homber chikito, e pensionado, nan un aumento no, te me un pensioen ta tu luna. Pero a bo bin ku sorpresa pe den web of Elmar, e luna ei e ta come menos. Anto es tipo di kona ei nos tin ku bai diskuti i analisa bon komo pais, kiko nos ke i kiko nos por. Por ta politikonan di primintí bo shei di tera awor pasobra ta kampaña. Pero bo bin i esaki ta un kompromiso ku nos ta bai hasi ku e pueblo tambe, anos no ta uni ku niun. Manera baribara Anos ta bon ku tur. Ta tin hende ku no ta gusta nos. Pero manera Marco bisa wori, awe tur politico ta BFF. Best friend forever nan ta bisa. Nan a bira BFF di binticuatro ora. I nos no tin problema ku niun. Nos ta habri microfoon pa tur. Di tur partido. Pero den enfoke aki no ta bai tin papiamento di disparate si. Pasobra nos ta bai fact check tur loke bo bisa. Bo bisa bo ta bai aumenta salario minimo hasi 2500 florin pa mi parti, bo tin ku mustra mi kon bo ta bai hasié. Ku ki plaka, unda, kua impuesto bo ta bai subi. Anto e ora bo por bin bisa ku ei, pasobra nos no ta bai permiti tampoco pa hendenan bin priminti bo ku susha bo kabes, gaña bo gaña bo wowo pa bo. Pasobra den kampaña tur kos ta bai ta posibel. Sa kòrda elekshon pasá na HTC kera traha un Coney Island na San Nicolas, en bin. Bo komprondé ke men e e no a goberná tampoko, pero por ta ta bin ku e plan atrobe. Pasobra e kera bin ku un Coney Island, bo ta kòrda e nos a bira manera un Disney World. Pero kon bo ta bai hasié? Ku kiko? Kon? Bo tin plaka? Dus ban mira kiko ta pasa den e siguiente dianan. Pasobra awoki ta den sinku spit nos ta bai aki. Pasobra e kampaña a ranka sali awe i Dangui segun mi ta kla pa kampaña kaba. Imposibel. Pasobra e Dangui sali ku su slogan nobo, ku su imagen nobo di biaha. E number e no a pone pasobra pa lei Dangui mester bai number dos. Pasobra e tin mas votos pa Evelyn Wever-Croes. Pero ku i i Klembert mester bai number tres. Wou telefon. Klembert mester bai number tres. Ke men esei tambe ta bira un batata kayente ki rato ora di formalista paso bo tin pa bai tuma e ultimo elekshon na kuenta. Xiomara a bai hopi atras. Bon por want'é mas na number dos. Pero bai bis'é ke tin ku move. El a el a demostra ke no ta sirbi tampoco. I e no ta mas popular tampoco. Ke men El a haña un kartera ku ta ku ta difísil, kartera di finansa. Danki Dios e minister president a pone Nilo Swan banda dje pa yud'é paso mane bo sa. Ora di reunion Evelyn ta Evelyn ta dirigí reunionnan ku tin di haber ku finansa. Ku Xiomara. Paso Xiomara mes no ta dominá e e materia i e ora ya esei ta lokual ku ta pasa. I awor ke tin tempu e ta namorá. E ta namorá oke. Anto e bo mesa. Y esaki ta na cas di Prome Ministro. Esaki ke men cu lider di mep awe a subi e bandera hel mesora pa manda un mensahe cla cu desde awe eleccion y campaña politico a cuminsa. Ke men ta kere Kenneth ta bay den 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 washok bay busca e e bandera hel manera nan ta bisa na na Santa Cruz. Hel hel. Aruba ta hel. Kenneth ta manda su Den Cerro Blanco Den rumannan. Cerro Blanco ambo. Pastras di Setar nan bin zuid ei, bin nort. Sí. Den e bochten nan, porque den stebo ta mira bandera hel aki ta ko. Anto, aunke tin poko biento, e ta on. Ke E ta bandera ta on. light. Ke men, desde awe nos ta bai mira tur e banderanan ta kuminsá bai laira. A bai leira, mane Laria. e, e, e grandinan ta bisa. Banderanan bai leira pa asina elekshon kuminsá i kampaña polítiko e ranka sali. E promesanan ta kuminsá desde awe. Juist. Midi nan bon pa bo sa despues bon I, kritika. i kòrda bon. Tur hendenan ku no tabata kuminda bo, no a bin bo kas kuater aña largu, no a wòri ku bo, awor nan ta bai manda bo pòstkart, Nan ta bai- yama nan bo, ta bai yega. trese ayaka ku barbekiu pa bo, Kòrda nan. Pasobra bo tin ku bisa nan e hori, Ah, mi wak bo tur e tempu, awor diripiente mi ta importante trobe pa bo. Ah, ke. Esei ta bai parti di e e e e elekshon ku ta bai bin, e kampaña ku ta bai ranka sali mesora desde awe ku gobièrnu di Aruba a kai. Ta di dos gabinete tras di otro di Evelyn Wever Croes ku ta kai. E no Promé ta. biaha bo ta sinti un promé minister femenino i ta promé biaha tambe ku dos. Nun di su gobièrnu ta wanta. Men, sea ku ta e ta e problema òf ta e partidonan chikitu ta e problema. Pero tin un problema si. Pero Pasobra awe- atrobe gobièrnu kai. Awe Gacha pidi pa nan dal e landslide. El a papia di landslide. I el a bisa tambe ku e ta di evaluá por bia pasá ku e pasá leu mai politica kon ei. Sí. Pero awor ku el a el a disidí ku e ta bin bèk. E meu rais ki a a pone ku el a haña smak bèk. El a smak bèk, el a kohe ku un inhustisia kon a kita ku men e ta bin bèk i e ta bai atendé ku esaki. Bo por a mir'é eksklusivamente awe den enfoke. Gachi a rebenta e bom awe mainta shito di mei, pasobra nos a bis'é, Hermano, ban lou mai kon aki. Laga nos ban Claro. papia. Piki men, Habrí. Nan a demostrá kaba, Raiz a bisa kaba ku abo no tin steun. Ki men, ban papia habrí, bo ta bai o bo no ta bai. E di ku mi, Well, ami ta postrá mi mes, mi ta vota pa mi mes. Mi koleganan ta spera ku nan sostené mi. I dicho hecho. I nos ta para einan, nos ta papia ku tur, òf esnan ku a papia, òf esnan ku a topa ta drenta. I nan manda mensahe ku nan ta haya, òf esun di mep sigur ta haya ku Edgar a hasi un bon trabou. Esei ta nan opinion. Pero oposicion completo no tin un bunita palabra p'e. Ay, ruman, m'a bisa Mike Eman awe, mi di kuné, hermano, pasobra mi no, m'a mir'é ta grita den parlamento awe, ta expresá su mes. Ken? Mike Eman. Ok. M'a bis'é, pero despues e ta sali, e ta cuestioná Evelyn, ku Evelyn a benta Edgar bo bus, etcetera. Mi di, pero dikon bo ta bisa asina? Pasobra A nan a wanta, a nan a steun e. Ta aboso nan ta esun nan a a benta Edgar bou bus. Mi bisa ke ora nos tin ku esei ta politik ruman. Mi di kuné señor Eman wanta un rato, wanta un rato. Bo no por bisa kada biaha ku Evelyn a benta Edgar Vrolijk bou bus. Pasobra su koleganan a steun e. E ta tin nuebe mas un chupadó. El a bira dies. Anto abosnan ta danki na bosnan Raisa a hesu kier. Ke men e kon aki Claramente cu nos cu tin experiencia di hopi aña, e koki nan kitas weganan, trikinan politico. Bo mester ta djaka den e koki pa bo Claro. kor. Ke men henter oposicion a vota pa Kamperveen cu un intencion. Un intencion ta tin, pasobra esaki ta un un strategia pa bo bende gobierno abou. Y el a traha. Pasobra Evelyn tambe por a bisa e ora, no, mi ta acepta Kamperveen e ora, anto e ora ei gobernacion ta sigui no. Claro. E ora ei E ora, e ora el a benta. Pero el a para pa Gachi. El a para. Y esey, y ba bisa Gachi tambe. Mi diga, me a para pa bo. Sí. Me a para pa bo. Que men, esey ta loke keda demostra awe. Vamos a keda pendiente, pero me ku nos bai, pasobra nos ta pendiente de salida di señor eh, Geoffrey Wever y tambe lider di Raiz, señor Ursel Arends. Nos ta pendiente pa nan salida de próximo rato, pasobra nan ta siga gobernador, ne, señor excelencia gobernador en momentonan aki. Pasobra Evelyn a bai y mi ta kere mesora señor gobernador a decidi di yama nan aden tambe pa atende ariba loke ta e decision of e carta cu Señor Señora Evelyn Wever Croes a trece hunto cu su coleganan na Cas di Gobernacion. Y manera manera ken a mantiene ta bisa cu masha dia cabe cu a cuminsa, segun mi tabata Edgar mes of ta ken a bisa cu masha dia cu a cuminsa caba. No ta wak cu nan tene conferencia men ora cu nos? Si, si, Edgar. Edgar a bisa no? Si. Ke men e tabata señalnan caba cu masha dia caba cu awe gobierno a cay pero e por a cay hoy prome caba. Awe nan a anuncia, pero segun mi la cay mas cu un siman caba. Mas cu un siman. Y nos ta volg masha di cerca pasobra nos tin contacto di Tur banda. Tur banda. Esei ta loke ta pasa. Nos ta papia ku nan, tin biaha un konseho nan ta pidi nos i gratis. Anto, ya, pero esei te. Pero shownan, no move keda bo ei pasobra nos tin hopi informashon pa bo. Bo ta wak tur na kòrá awe, un ta chavismo, pero ta e koló di nos. Koló di nos, e bo bisa Edgar awe, si ke mi duna lef, no? Pasobra e dia, el a manda, el a manda Robert trempan, Robert a bai laba auto, taira he shine, e auto ko full tank, ke men Awe Kamperveen a bin traha ku un auto e ta bai ku dos. I e hòmber di ku su chubato preto ta kla na koba lodo pa e sali bai. Ta kampañá di kampañá. Kampañá di kampañá. E di ku mi no no perde tempu den parlamento mas no. No. Awor ki ta lopende zaak. Kos ku ami ta laga nan ta bai sigui handle. Ke men ami ta bai kampañá awor aki pasobra e koke manera nan un kek. Pero el a haña ma ma sintié si e speed ku e e ta dolí. Ta dolí vooral ora ku el a bisa ku e ombudsman ku e no ta bai tei. Paso el a e ta un di esunnan ku a pusha duru pa e lei i e ombudsman bira un realidat i pa ora ku e ta bai huramentá dilanti di president abo meno t'ei. Ruman, ando bo sa kiko kita? Kruel. Kiko kita karma. Lei mi sabi dikon. Aruba, no bisa bos. No, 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 Edgar. Kiko kita karma? Paso hermano, dia ku nan a vota pa señora Bryson, nan no a vota pa señora Bryson. Nan a vota Kontra. Kontra Cathy Paskel. Ok? Awe, awe. Oposicion no a vota pa Kamperveen. Nan a vota contra Edgar Vrolijk. Ke men e e te kon babu te bisa what goes around No, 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 comes no, around. e señor di Kòrsou bisa goes around goes around. What goes around goes around. Jawel, what goes around comes around. Awel, esaki nan ta yama karma. Karma di berdad. Bos nan manka Kati. Kati na Buguruinan. Pasobra boso bai vota Kontra kontra dje. Kati, boso vota pa Juraima Bryson, ku No. ta un profesional tambe, hoor. Tambe, klaro. Ok. Pero no a vota p'e pasobra nan ta sostené. Nan bisa ban. Boso kontra, boso vota kontra e advis. Kontra e advis, pasobra nos no ke pone Kati. Anto bosnan no a pensa ki daño bos ta hasi na dje, na su famia. Boso no a wòri, su kuenta. Pero wak un par di luna, un par di siman ta pasa y awe e ta sosode E cu bo. mes un E co. mes un co. Anto awe bo ta bisa, si, pero mi tin famia, mi nieto ta sufri. Claro, Katy tambe tin nieto. Pero bon pensa riba e nieto. Bo a comprende? Bon pensa riba e nieto. Bo a pensa riba bo mes. Pa colmo, pa colmo e nieto ta vrolijk tambe. Pa colmo. Pa colmo, casualidad. Ke men bon pensa riba su famia. Pero bo a pensa riba bo. Pero Bo sa, nan ta bisa e tempo di Dios ta perfecto. Ko dal un buelta, awe bo mesun hendenan. Oposicion I bo a un vota partner, no? contra bo. A vote, a vote bo out. Anto, bo sa, ora mi ta mira e, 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 e transmision ei, ta pasei mi a bisa, e humiacion publico ku nan a duna Edgar Vrolijk, nos mester a evit'é. Ami, Minister President, lo m'a baha e gobierno den un weekend. Pa mi evi, pasobra e reunion lo bai door, pero e ora E den un mester bai otro, door, e mester bai door, pero e ta bai den un otro setting. Pero bo sa kiko men? No, na propio mei drechi kos, Ku Pascal. e homber ta dirigí su mesun reunion, anto e tin ku anunsiá, eh, e resultado ta diesun voto na fabor, dies kon. Ke men, e a anunsiá su mesun retiro, op staande voet. En ta bon tòg? E e ta un humiashon ku e ta bai keda persiguié pa resto di su karera polítiko. Pasobra ami ta kòrda un otro voorzitter ku wòrdu kitá asina. Asina den un reunion públiko kuné na kabes komo president. Ke men nos mester a evit'é. Pero pa duele ku nos ta haña ku loke nan a hasi ku Gachi Vrolijk, pero manera Speed a bisa i Adi Thijssen a bis'é un par di un par di aña pasá, Politica ta cruel, ruman. Politica ta cruel. E mesun cuchu cu bosnan a corta Cathy Paskel un par di siman pasa. Door di vota. Niun di bosnan a drumi anochi y soña cu e cos ta bay pasa bek cu bosnan. E votamento awe no tabata na Kamper, pa Kamperveen, pero tabata contra Edgar Vrolijk. Esey ta loke pasa. E candidato ta ta einan, caminda dos candidato tin. Ante ora nan a vota kontra bo i vota pa Kamperveen. I meskor a pasa tambe tempu ei ku Kati. Nan no a vota pa señora Bryson. Pero nan a vota kontra Kati. Esei ta loke sosodé i bo ta mira kon awoki politika ta kruel, loke ke pasa awe. Politika ta hopi kruel. Pero esei ta e situashon. Personanan pero no bai pasobra Ursula ku Geoffrey ta paden. Nos ta pendiente, nos sa kinan ta papiando. Algo nan ta papiando ku gobernador si. I el a bin manera ku un iPad nan. Ke men digital ta traha. E ta digital, ke men e ta bai bisa gobernador habri bo Mac pa mi Pa mi mand'é pa bo. Pa mi, pa mi, kon ta bisa? Airdrop. Airdrop e koki pa bo. Airdrop tur e landsbesluitnan kon nan robes den gobièrnu. Pasobra awo ta meskor ora parehanan ta bai divorsiá no. Ora nan ta bon ku otro tur kos ta kolor de rosas. Ora ku tin problema e ora tur ko e bèrdat ta bin afó ke men. Awo ki mep lo bon ta bon p'esei. Mep lo tira tur ko riba rais, rais lo tira ko riba mep. Bon ta yuda mi haci cas limpi, bon ta haci kico bon riba cama, bon ta haci cu tur esey ta bay sali. Tur e e e stelashi di kehonan ta bay sali. Ke men e awor ki nos a microfoon habri pa nos tende paso un dado momento tambe mi ta kere Speed Rais ta bisa mep tende. Si ta cuestion di bay down bay abou nos ta bay abou hunto. Ami no ta bay keda man crusa pa abo bay campaña anto tira culpa riba mi paso ya mep a bisa cu e caba. Ku Rais a brasa korupshon. Pasobra minister presidente a bisa ku el a bai na Benny Sievinger ku ta un kondenado ku kiko anto pa Benny vota p'e anto konsekuentemente ku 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 Rais a brasa korupshon di avp. Ami no sa si esei ta bèrdat pero esei ta un krei di mep pero bo sa Minister presidente ku bai masha suave ku e kuenti menshoná korupshon. Bai masha ku koutela. Paso den dos gobernashon di bo tin investigashon. Ministernan a a bai será. A persiguí ministernan di bo. I kaya ta papia riba hende ta bisa for ku e koke a sosodé paso tin sorpresa na kaminda. Ami no sa. Esei tambe ta un un opshon. Paso Speed ta imposibel. Pa nos manda un gobierno cas paralisa economia di nos pais. Un fin di aña? Den fin di aña, den un high season di turismo, paralis'é pa motibo cu Misha no ta gusta gachi su car. E no por. Ami mester tin mas motibo tras. Ami tin mi opinion personal. So, ami ta sinti ku si berdad tin un akuerdo di gobernashon, awor ke nan a bai piki pieu ariba e partinan tekniko di e di e akuerdo. I es, i esei a bis'é promé ku bo yega, m'a papia largu riba dje, e no, pa mas ku mi no ta di akuerdo ku mayoria kos di mep, pero den e kaso aki mep tin rason. Pero, pero awor ke, segun Rais, Patrick, Sí, nan ta esun ku mester haya e presidentschap, pero nos mester sa ken e kandidato ta i si nos ta sostené. Bo sa, Pero abo no a sostené dia dia nan pone Gachi promé bia. Ta gewoon mep. I i i ta meskos bos nan a pone Zulema Zulema e señora na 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 Merka. Nan keda pone Ronnie Wicks promé, nos ta kòrda abogado Ronnie Wicks. Despues el a el a el a bedank e e posishon, pero ta un posishon ku Rais ta pone hende. Mep un por bai bis'é, ah no, mi no ta gusta e señor aki komo gèfment. Dikon? Pasobra E ta un politikador. E ta un profeshonal, Klaro. pero e tabata un hende ku ta mandrechi den e ministerraad di avp. Pasobra e tabata e e huntu ku señora Nicole Nicole Hoevers. Hoevers ta e dos personanan Cu ta sinta den reunion di ministerraad di avp. Pero e ta un profesional. Y tin biaha den esey bo ta wak cu Rais ta pone semper profesionalnan. E no ta wak nan color. Of no color no. E ta wak cu ken nan a cana of cu ken nan a traha. E ta wak nan como profesional. Esey ta loke pasa. Pero biniendo bek un rato riba e parti aki, mi tin mi tin mi tin atrobe manera perde cabeza ami no ta ami no ta mep. Ok. Bon, awa bo ta papia ku gachi largo we. Un rato ma duda, mi di amo e. Mi ta mi ta Soldado kai ki. Mi ta bai como lodo bai campaña ku gachi den su chubato preto. Ani ke amo bisa. Se sticker ta bai pegué awo. Ma tende bo ta bai largo, bai ku full e minuto di enfoke, mi di No, no, eso pero interesante bo sobre. Soldado caído ki. Bo tin ora ke hamber No, claro, no, ma Hamber bacha den airco anto tu soldado. No, bacha. No, eh, pues, el hace full su oficina limpia caba. Ma tende bisao, ki me ta. El a ruim op. Anto ami ta kere ku akinan Pero esun ku ta rabiá ta e koordinadornan Speed. E chupadornan paden ku esunnan a kabi bai kumpra outo nobo ku sera kuenta ku kome fiansa na banko etsetera ate awor gobièrnu a kai. Esei ta ora bo ta traha pa gobièrnu. E ko ta pasahero ruman. Ta un rato bo ta den, un rato gobièrnu bai, boso tur ta bai kuné. I manera mata nan, te na la bida bo bai tuma un kontrakt di minister awor pa promoshon. Pasobra biyor despues, ku Despues nan no kita bo. biyor, nan ta bai kita bo. Yo bisa bo El a adelantá. pasa ora ku mep a sinta El a i pasa ku awor ke avp, un otro sinta. Tur ku bin. E gobierno nobo ta drenta ku basora, pero basora di portugues den ki tempo tata is eh. defunto. Pascal conoce, paso mi tata ta bari kaya dilanti di Julián San 25. E ta bin e, e gobierno. Anto leu leu ta bari paden name. Ai ai ai, ta bin e basora portuguesa ta drenta kokoliche, shua, shua, shua. Ke men si bo tambe ta riba e bubble list, ey, di tuma kos di gobierno, bo ta bai den e basora portugues. Te DOE. Ayo. Te DOE. Te dou. Te dom bo te yega. Pero Aruba, prome ku nos bai nan shownan Edumats Training, Opleiding en Coaching. E cursonan ku tin tur lokual bo mester pasa di food and beverage cost, cost control, management, entre otro, purchasing y receiving, inventory management y cycle, sales analysis. Um, tambe ariba e control y profit, um, receipt standardization, financial reporting, auditing locations, restaurant best practice, profit and loss. Ke men abo por join e curso aki di entre otro F&B supervisors, cafe operators, food truck owners, entrepreneurs, bartenders, waitress, tambe tur esnan ku ke kuminsá den ramo di bendementu di kuminda, bebida, catering, etc. E falisado, e fasilitadó lo trese un un extenso, real y actual experiencia di e food and beverage operations. Dies seshon, scucha bon, dies seshon di dos, dos ora y mei tur djaluna di seis or pa ocho or y mei di anochi. Bo por kies bo idioma hasta, papiamento, ingles y spañó pa e curso aki. Ke men hasta por tin un areglo di pago si bo ke. Ata e number di telefon ku bo tin ku yama shownan. E ta kuminsá 23 september. No perde tempo, yama Edumax Training and Consultancy 699 0101 699 0101 592 16 19. Esei ta e number di telefon pa bo yama. Tambe um, Rasti Rostelli ta bai ta na Aruba. Rasti Rostelli ta na Aruba dia 16 september ku su último show. 16, djaluna 16 di september. Otro siman djaluna, Rasti Rostelli lo hipnotisa. Lo bo mira e show, lo bo hari, lo bo goza ku e show di Rasti Rostelli. Wak pa abo, um, buska bo ticket, Citgo Boulevard, Citgo Esoville, buska bo ticket pa bo bin hari, goza i mira e show di Rasti Rostelli. I kòrda ku luna di sèptèmber Auntie Anne's tin e mini pretzel dogs i un lemonade mixer pa diesinku heldo so. Miéntras ku e movienan nobo na Gloria tambe ta on, e Beetlejuice, Beetlejuice, ku ta un entre otro na IMAX, bo ta bai haya i mira e e obranan aki Esta e e peliculanan nobo aki cu ta bay riba mercado. Cora bon, nan tin diferente prijs nobo tambe. Bo bo wak bo movie aya na Gloria disfruta di tur loke Gloria tin pa ofrece abo. Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon. Yama nan awe mes. I nan tin patruya riba kaya tambe. Kòrda ku Pachi Damon ta na Aruba 27 i 28 di sèptèmber den Kas di Kultura. Reservá pasobra 31 aña Pachi ta bin Aruba i 31 aña el a pone pueblo hari. I awor aki ta bin pone un bomba di one man show ku harimentu, ku músika, ku mensahe di puru harimentu. Buska bo tèkst pa bo no keda afó. Pasobra dos show ta bai tin. Djabièrnè i djasabra, 27 i 28 di sèptèmber, den Kas di Kultura, Setco Boulevard, Setco Esoville. Ta kaminda bo por haya bo ticket. Island Finance, plaka bo mester. Bo tin un proyekto i bo no tin plaka? Awèl, Island Finance ta kla pa yuda bo ku esaki. Te ku 30 mil eldo nan por fia bo. Esei ta Island Finance. Oxi Plus! Shownan, Oxi Plus ta ei pa bo. Kòrda bon ku nan Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ta laga bo biba salud, bon pa bo bista, bon pa por sirkulashon di sanger, bon pa kontrolá bo diabetes, bo suku. Tur e konan aki ta danki na Oxi Plus, fabriká na Aruba, Botica Paradera, Botica Dakota, entre otro, bo ta haya esaki sin problema. Kòrda ku dia 28 di sèptèmber The Real Deal na Palo Marga kaminda ku un outo lo pone kandela su tras i yega abou den un par di sekònde. Ta bai tin hopi kareda di bròmber, di outo, show i hopi kos mas ku The Real Deal. Reservá e fecha aki pa bo no keda afó. Tambe Ruba, mi kier a bisa bo mesora ku mi kier a korda bo tambe mesora mesora ariba loke ta e eksperiencia úniko ku bo por haya na Pepe Margo. Esaki ta un lugá ku ta destilá i traha ròm i likeur. Anto abo por haya un rekorido, bin ku un grupo di skol, un grupo di adulto, turista, tur ta bon bini. Atenshon, atenshon tur operatornan. Awoki nos tin nos mes un ròm traha na Aruba. 100% traha, full, di 0% te ku shen. Ke men no ku nan ta bin ku un parti djafó, yena kinan, no no, esaki ta traha na Aruba for komienso te final. Anto bo por pasa na Pepe Margo i haña un rekorido i konosé i trai i purba e ròm Pepe Margo tambe. Esei ta den Wilhelminastraat, e ta situá pariba di eks warda di polis, un lugá monumental ku a wòrdu restourá. Tambe kòrda ku Dòkter Patrick van der Linde por hasi kambio den bo bida. I kon? Awèl mi ta bisa bo, hasi operashonnan ku ta laga bo biba kontentu i felis. Sí, diferente operashon bo por hasi, anto hasi e kambionan di sirugia, e sirugia plástiko i rekonstruktivo ku Dòkter Patrick van der Linden, un eksperto, un dòkter profeshonal ku a traha den diferente klínikanan grandi na Brazil, na Colombia, etcetera. 699 0499 ta e number di telefon pa un konsulta. Supercharge bo body ku Cold Plunge. Kon por laga? Sub Zero Cold Plunge Therapy. I e number di telefon. Awor ki tin un ganga riba esaki, 150 florin. E ta bon pa bo immune function. Tambe ta reduci e molester di musculo i inflamacion. Ke men e ta bon hasta pa bo salud mental. Tur esei ku Cold Plunge. Yama nan, nan ta deliver pa bo. 150 florin, nan ta hib'é pa bo kaminda ku abo ta. I kòrda tambe ariba Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Nan mes tin e bòternan ku abo mes por usa i spuit na bo kas, pa karpata, pa pa fruminga. Bo no bo mes por hasi tur e trabounan aki i na nan kiosko pariba di Subway òf Nagico na Dakota, Bo ta haya e lugá aki pa bo kumpra e kiosko pa bo kumpra bo kosnan. Kooiman tin tur material di konstrukshon. Bo ke hasi un kambio na bo kas ku e baño etsetera, nan tin modelonan pa mustra bo. Bai bishitá nan na Kooiman i arma bo kas paden i pafó. Wine and Dine su restaurantnan tin e siman di restaurant, Restaurant Week ku premio i ku ku prijsnan spesial. Prijsnan spesial ta loke nan tin pa bo. P'esei bin kome na un dje restaurante di Wine and Dine, Sopranos, Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, Hadicurari, tambe Que Pasa, Mumba, Surfside Beach Bar, Café de Plaza i asina nos por sigui menshoná. Bin kome bon. Restaurantnan di Wine and Dine ta warda ariba bo. Pasa libremente. I Dental Solution, problema ku djente, bo ke yena bo djente, pone implante etc. Awel, Dental Solution ta yuda bo. Nan ta hasi implante, hasi bo djentenan limpi, yena bo djente, tur esei ta parti di nan servisio. Airtec tambe ta ei pa bo. Airco nobo bo ta buscando? Awel na playa, na Curiestraat 2, patras di Arcoiris Kleuterschool, bo ta haya Airtec. Bin cumpra bo airco, e prijsnan di september ta on, anto na prijs special. Mi mete un busca un airco nobo. Con bo laga? Un di 36 mil BTU mi di busca. Pasobra mi mete un un lugar pa bay fria nechi nechi. Y ta cu airconan di Airtec e ta bay ta. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester santo, bo mester bloki, pavers, klinkers, yama nan, paga y nos ta bin deliver pa bo. Post Aruba NV. Scucha, bo tin un negoshi, bo tin yey carta pa entrega etc. Nan tin un servicio di courier y bode, un, un servicio corporativo. Esey ta cu Post Aruba NV. 592 0804. Nos ta bayendo mesora pa cas di, of, eh, gabinete di gobernador. Marco, adelante. Asina pues Piet nos ta aki bibo for di gabinete gobernador ya caba minister Ursell Arends a sali for di gabinete pa duna declaracion na diferente medionan di comunicacion aki presente despues di loke a sosode awe. Un felis atari, un felis comienso di siman na tur mi siguidornan y tambe na henter e comunidad di Aruba. Mi ta sigur cu awe tur hende a lanta y a habri siman Caminda cu lo tabata desea pa tin un otro outcome. Mi lo kier cuminsa pa clarifica algo, un narrativa cu ta den nos parecer nonsense cu ta wordo cori eyfonan, caminda cu ta wordo bisa cu Raiz a forma un pacto cu oposicion pa asina kinanan por a vota y asina kinan tin e voorzitter awe di parlamento. Mi mester bisa cu ya caba algun dia conversacionnan ta tumando lugar. Y ayera tardi tambe ta tin un reunion caminda ami como lider di Raiz a sinta cu e lider di partido mep y nos a dialoga y nos a keda palabra cu despues di su partijraad e lo yama mi pa bisa mi si nan ta bini cu un otro candidato di cual nan lo por garantisa e sosten di e fraccion di Raiz. Dus akinanan nos a keda na espera di e yamada pa bisa ken ta e nomber cu nan ta propone pa asina kinanan nos por a nos por a sostene e nomber aki. Mi mester bisa te awor kinan cu mi ta para kinanan ainda e yamada ey nunca a yega. Dus esey mi kier a clarifica y mi a bisa ayer anochi tambe para na Magashina cu si nos no haya e nomber eynanan, Nos lo sostené señor Raymond Kamperveen. I esei nos a hasi tambe. Boso por puntra kualkier lider di oposishon òf miembro di oposishon, ningun momento Raiz a aserká nan pa vota pa Raymond Kamperveen. Ya kaba den pasado e oposishon a vota den su totalidat pa Raymond Kamperveen, dus esaki no ta nada nobo. I p'esei mi kier a klarifiká esaki. I tambe mi kier a bisa ku komo Raiz nos tin awor kinanan dos miembro di komo minister, tanto ami i minister Wever komo ministernan dimisionario nos lo keda forma parti di di Konseho di Minister te ku ora bin un gabinete nobo, pero tambe nos tin e voorzitterschap di Parlamento. I mi kier pa e komunidat di Aruba ta sigur ku na ningun momento nos lo permití pa nos pais bira inmanehabel. Dus nos tin ku garantisá e stabilidat i kontinuidat fuera den Konseho di Minister, pero tambe nos tin e voorzitterschap di Parlamento i no ta pasó gobièrnu ta demisionario, esei kier men ku nos ta bai permití weganan polítiko tuma lugar sea den Konseho di Minister òf den sala di Parlamento. Pa sala di Parlamento ta e órgano mas haltu, nos mester garantisá e komunidat di Aruba stabilidat. I esei nos lo hasi tambe pa zorg ku tanto for den Konseho di Minister i den sala di Parlamento e pais por keda wòrdu manehá i tambe e kontinuidat di stabilidat por sigui. I p'esei mes mi ta hasi un yamada tambe na e komunidat di Aruba pa ta atento i pa ta vigilante pa esakinan tambe nos komo plataforma lo garantisá, pero nos mester di pueblo tambe pa ta atento di esaki pa hunto nos garantisá esaki. I mi ta kere awe tambe. Despues ku a wòrdu, mi ta kere anunsiá públikamente ku e gobièrnu aki, e gabinete Wever-Croes dos, no lo kontinuá mas. Nos a mira un kandidat di atakenan di koleganan ku ta ta forma parti di Konseho di Minister, kosnan ku nan ta skibi riba social media. I mi kier a djis bisa ku esaki ta bisa hopi di nan ku e ta bisa di nos. Nos semper ta un plataforma profeshonal, nunka nos a bai den atakenan baho asina i nos no lo bai den tipo di atakenan baho asina i personal tampoko. Kon e sentimentonan lo ta den Konseho di Minister e siguiente? Pasobra nos a puntra awor i ta bisa ku tabata tin un Konseho di Minister ekstraordinario i dos ministernan no tabata presente. Ami ta kere ku e ta un hilaridat pasobra E Conseho di Minister a wordo nos a ricibi un notificacion segun mi un par di minuut, menos di dies minuut prome cu e reunion mester tuma lugar, nos a wordo notifica via un email y nos nos tabata den otro reunionnan, dus ora bo bay lanta pa bo tuma nota di bo email pa bo wak mi ta kere si nan tin contact cu nos nan sa unda pa haya nos, nan por a notifica nos di antemano manera semper nan ta haci, dus nos ta nos ta hendenan serio. Nos ta profesionalnan, nos ta adultonan, nos anke por ta nos por tin diferencia di opinion, pero nos mester sigui trata cu otro cu profesionalismo y esey pueblo por expect di nos. Ken a changa ken, minister? Ken a changa ken? E sentimiento di. Baha gobierno djis pa nombracion di un presidente di parlamento, siendo cu no ta tin suficiente base. Bo por keda traha cu e presidente un par di luna prome cu eleccion. Kico ta e pensamento di bo persona como lider di Raiz riba esaki awor aki? Mi ta haya cu esaki kisas no ta un motibo valido pa baha gobierno, pero ya e ta keda na cada ken pa dicidi kico nan nan sentimiento ta y con nan pensamiento ta, pero for di nos banda mi ta bisa un biaha mas, mi ta clarifica un biaha mas, na ningun momento nos a kibra acuerdo di gobernacion. Nos a pidi nos a pidi mep pa bin cu un candidato cu no ta Edgar Vrolijk y nos lo sostene esaki y nos lo termina e aña di gobernacion aki nana. Pero te cu awe mainta Nan no a bin cu un otro nomber y ora nan nos a informa publicamente tambe ayer anochi cu nos lo sostene señor Raymond Kamperveen. Plataforma Raiz ta cla ora pa eleccion, 18 di october entrega di lista? Sigur cu si, nos ta preparando, nos ta bay ta cla, mi ta kere cu manera mi a bisa tambe anteriormente cu e pueblo di Aruba no tabata na espera di un eleccion, pero nos ta cla y nos ta bay Garantisa e pueblo di Aruba cu nos tin profesionalnan, candidatonan cu nos lo sigui fortifica e plataforma akinanan pa asina nos sigui sirbi comunidad manera nan ta expect di nos. Awor aki problema den parlamento mes, con lo maneha esaki awor aki? Pasobra awor aki cu ta haya e voceroschap, kico lo pasa si bin dicho problema? Y dia 18 tin programa e locual ta reunion pa taxista. Mi ta kere cu uno, nos mester garantisa stabilidad. Dus tur minister caba ta dimisionario, dus lopende zaken ta loke nos tin cu keda zorg pa e continuidad y esakinan caba di wordo formalisa. Ami, tanto ami pero minister Wever tambe tin varios proyectonan cu ta andando cu nos lo finalisa esakinan den e lunanan pa asina kinan garantisa e continuidad, e continuidad cu e pueblo di Aruba merece. Ora nos ta goberna un pais, nos ta asumi esaki ta un responsabilidad serio y nos ta asumi nos responsabilidad y nos lo termina loke nos ta bezig cu nele, nos no lo cuminsa ningun maneho nobo cu ta descabeya. Dus esaki ta e tipo di stabilidad y garantia cu nos ta duna na e comunidad di Aruba. Lo pusha e maneho nobo pa taxi tambe. Esaki ta maneho cu ta cu ta implementa caba, dus esaki nos lo sigui zorg pa nan por wordo efectua tambe. Con stabil Raiz ta actualmente? Paso mi no ta mira tur miembro akinan. Ah, mi ta kere candidatonan cu ta forma parti di Raiz nan ta akinan. Señor Kamper Femenso ta akinan. Dus tin compromiso personal cu a bay un rato atendi, pero mi ta kere stabil no ta e palabra cu Raiz semper a usa. Nos ta un plataforma y nos ta nos ta raiznan fuerte, nos raiznan ta bon hancra y den comunidad nos ta como bisa nos ta carga e respet tambe di e comunidad y nos a bin haci un trabounan serio. Hasi kambionan ku ta kambionan ku e futuro generashonnan lo disfrutá di esaki i ta kosnan grandi nos a logra den korto tempu na benefisio di e komunidat di Aruba. Ainda tin vários kosnan mas ku nos kier a logra, manera por ehèmpel Minister Wever kier a traha riba insentivonan fiskal pa asina ki nan stimulá ekonomia pa garantisá pilarnan ekonómiko nobo. Dus tur e konan aki ta tareanan ku na ingles nan ta bisa unfinished business, pero nos lo bin bèk pa asina ki nan sigui traha riba esakinan i garantisá ku Aruba por wòrdu goberná den un forma serio. Mensahe pa e hóbennan ku ta bezig ta mirando e kos aki, un polítika, bo ta wak tòg e polítika ta keda tradishonal, awor aki ta rabia pa un motibu di un presidente kual segun nan ta e akuerdo di gobernashon ku boso nan ta tin konhuntamente ku mep i awor ta bente gobièrnu bo p'esei. Mi ta kere esaki ta momento ora bo ta wak con partidonan tradicional, manera di hiba politica tradicional, ora e topa cu un politica moderno, un politica nobo cu ta pensa den haci cosnan diferente, anto bre ora e nanan ta ta tuma decisionnan pa faborece partido en bes di faborece bienestar general. Y na tur e hobennan, mi ta kere boso tur ta expect cu politiconan ta hendenan madura, i ku ta goberná e isla aki na sirbi interes general, sirbi interes di tur siudadano. Nos no t'ei pa goberná pa hendenan ku ta simpatisá ku Rais so òf hendenan ku ta simpatisá ku mep so. Nos t'ei pa goberná pa tur siudadano ku ta forma parti di nos komunidat i esei ta loke nos ta sigui hasi tambe. Señor Ares, mi tin un pregunta con respecto a lo cual e señora Wever a trece dilanti. El a el a bisa que detonante mas tanto de lo cual el a tuma e decision ta e complot lo cual bo a haci cu e partido Avp papia un tiki tocante esey, cua ta e motibo, estrategia, cua, kico ta hiba raiz haci esaki? Bo sa, John, mi a kaba di bisa un rato pasá, i mi ta promé mi ripití, mi ta mi ta bisa ku mi a tuma nota di su deklarashon i vários di e puntonan ku el a trese padilanti no ta korekto. Pero mi ta laga esei na su persona, pero loke sí mi ke bisa ku na ningun momento Plataforma Raiz a konspirá ku oposishon pa vota pa Raymond Kamperveen. Mi a bisa esei ayera públikamente ku si mep no duna nos un nòmber ku no ta Edgar Vrolijk, Raiz lo sostené señor Raymond Kamperveen. Nos a bisa mep esei i nos a bisa públikamente esei i esei ta loke nos a hasi. Na ningun momento nos a konspirá ku oposishon pa hasi esaki. Señor Aren, una pregunta, lo cual, continuando con lo cual va trece dilanti, normalmente no ta un secreto, bosonan ta bin con un diferencia entre Raiz cu cu Met di basta tempo. Dicon awo? Dicon no pone un break, como no ta para promes cu ta yega na e situacion aki? Ah, mi ta kere boso tur por a wak cu no ta solamente nos di Raiz, pero mas cu mitar di e parlamentarionan di den den Parlamento di Aruba tabata tin problema cu con Parlamento ta funciona y loke nos mester haci ta garantisa democracia y esey ta loke nos a para p'e y awe Parlamento por ta sigur cu tin un voorzitter cu ta bay garantisa democracia cu lo zorg pa tur fraccion tur miembro di Parlamento. tin e mesun derecho. Parlamento di Aruba no tei pa sirbi interes di un partido politico, e tei pa sirbi interes di tur hende, di henter pais aki nan. Y t'esey ta loke nos mester a garantisa den sala di Parlamento. Awor aki hopi partido chikito no kier sinta mas cu mep, pasobra kisas nan tin algo di desconfiansa. Si bosonan ta tin e chens di bay na coalicion, bosonan ta sinta cu mesun partido atrobe? Mi ta kere esaki ta pueblo lo dicidi. Pero nos ta convenci si cu moving forward gobiernonan lo ta gobiernonan di coalicion y pueblo lo dicidi ta cua ta e partidonan cu lo forma esaki. Ahí su sito cu avp. Minister ta haya cu esaki ta eigenlijk un diferencia di interpretacion di e acuerdo di coalicion? Mi ta kere cu e por ta un diferencia di interpretacion mirando cu nos a pidi nan na varios ocasion pa bin cu un candidato nobo cu Raiz lo sostene. I si nos no haya un nòmber nobo, nos lo sostené Raymond Kamperveen i esaki ta loke nos a hasi. Pero ya, e ta keda na kada ken kon nan lo kier interpretá esaki. Nos nunka a kibra e akuerdo di gobernashon. Nos a mantené nos mes na palabra i a informá nan di antemano kiko ta bai ta e pasonan ku Raiz lo tuma. Señor Arda, e fecha di dia di elekshon, boso ta wak e un bon fecha, muchu trempan? Por a bai un tiki mas despues? Kiko ta e opinion di lider di Raiz riba esaki? Idealmente nos lo a termina gobernacion, e cuatro aña di gobernacion, pasobra mi ta kere ta esey ta loke e pueblo di Aruba kier wak, stabilidad. Pero ya, e fecha ya a wordo anuncia awe caba cual ta seis di december y mi ta kere nos tur, tanto Raiz pero tur otro partido politico lo ta preparando nan mes pa asina kinanan presenta pueblo Kandidato i listanan ku di hendenan ku nan por depositá nan konfiansa den dje pa sigui traha na bienestar di pais Aruba. Raiz lo sinta ku avp? Ah, mi ta kere ta pueblo lo disidí. Tur partido ta pasando den transformashon i na resultado di elekshon binti 21 nos a mira ku e opshon ku tabata tin e momento einan komo partido nos a tuma e desishon pa traha den koalishon ku mep pero despues di seis di desèmber nos lo disidí Ku ken nos lo sigui goberná pais Aruba? Mirando e trayekto di e koalishon, ta pensa ku por a evitá yega na e momento aki? Nos a purba na vários okashon pa yega na evitá. Semper nos a komuniká den un forma transparente. Bo sa no, mi ta kere komunikashon ta aki, pero tambe bo mester tin e disponibilidat pa yega na solushonnan. Antobra mi a sinti ku nos a informá. Nos a purba di dialogá, nos kolega di partido i lider di frakshon na vários okashon a pidi reunionnan pa klarifiká pa asina kinan nos por a yega na un manera kon nos por sigui padilanti i lamentablemente e personanan ku mester a sinta na mesa nunka a yega na sinta na mesa pa por a klarifiká. Te ora ku ami a pidi komo lider pa sinta ku e lider di mep i trese tambe señor Edgar Vrolijk i ama trese señora Misha Reymer pa sinta na mesa te ora i nanan e reunion aki por a tuma lugar. I mi ta kere ku nos tur ta profesionalnan pa den ora bo drenta politica bo ta drenta pa traha na bienestar di Aruba i ora por tin diferencia di opinion bo mester por sinta na mesa i dialoga i yega na solucion. Anto mi ta kere ku nos por a yega na mesa mas trempan. pero lamentablemente no tabata tin e disponibilidad di otro banda pa por haci esaki. Danki. Señor Wever, e por a bay otro? No, mi ta kere señor Arends a contesta e pregunta ei camo. Pa locual ta e fecha mes, e paralisa full nos economia pa un eleccion. E no ta algo kisas ta fastioso pasobra nos ta bay drenta den un high season, ta bay drenta den un temporada unda ta bay ta druk y awor aki tur cos mester para pa tin locual ta campañanan politico. E ta e miho opcion? No, sigur sigur e ta fastioso cu nos ta drenta den campaña. Nos no ta nos no ta cla p'e den sentido pais Aruba no ta cla p'e. Nos ta kere ku e mihó lo tabata pa nos por a terminá e periodo di gobernashon aki, terminá e proyektonan ku tin i yama un elekshon den fin di fin di mei, yüni, manera ku ta ta programá. Dus mi no ta kere ku ningun hende na Aruba ta sperando un elekshon. M'a skucha tambe ku partidonan ta kla pa elekshon. Mi ta bisa ya, kon bo por ta kla pa elekshon si bo ta bes ta gobernando? Anos ta gobernando tur dia, dus no tin tempo pa sinta prepara pa eleccion. Dus anos no tawata tin ningun intencion pa nos yega einan n'e momento aki. Ta kere tin trabounan importante pa haci y esey ta e compromiso cu nos tin, cu nos ta bin ta haci y mi ta kere manera mi a menciona cu di berdad ningun hende ta ta gana cu un eleccion n'e momento aki. E compromiso di señor Wever ta keda cu raiz pa e eleccion venidero. Si, wak, nos ta kinan para hunto, mi ta kere esey ta, mi ta kere ta e señal. Nos tin retonan grandi, pais tin retonan grandi y Raiz a bin ta promete pa busca solucionnan concreto pa esey y nos ta bay sigui traha pa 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 concretisa esey tambe. Señor Wever ta convenci cu e proceder cu a culmina na locual ta e disolucion di e gabinete Wever-Croes awe ta e proceder corecto? Wel, e proceso ta un proceso, ban pone cu cu si na momento cu un partner ta constata cu tin loke nan ta yama un politieke vertrouwensbreuk, ku bo por kana bin gobernador i entregá e retiro di e gobièrnu i esei a bai manera e prosedura ta preskribí. Dus e por e proseso ei a kana su kaminda i e ta e ta korekto, pero atrobe e ta lamentabel ku nos yei kinan, manera señor Arends a menshoná, nos a duna opshon pa presentá otro kandidato di mep ku lo a konta ku aprobashon di señor Kamperveen i señora Raymond. Dus mep lo por tabata tin su presidente di parlamento awe. I nos lo por a terminá e periodo di gobernashon aki. I mi tambe kier pone énfasis ku na ningun momento, pero ningun momento nos a site ku oposishon, nos a hasi ningun deal ku oposishon pa nos pa señor Kamperveen por bira presidente di parlamento. Esei ta lamentablemente un mentira ku nan no por supstansiá i den tempu lo bo bai mira tambe ku no tin ningun tipo di aliansa será ku oposishon riba e tópiko aki. Ta lamentabel si ku no bo ta traha huntu bon. Den momento ku bo tin un diferensia di opinion profeshonal kaminda bo ta bisa dos parlamentario no ta kere mas den e den e ban pone e manera kon presidensia di parlamento ta wòrdu hibá ku bo ta bai haya bo ku tipo di atakenan aki. Esei nos ta lamentá, nos ta wak tur kos ku ta saliendo riba Facebook, bo ta bisa nos ta spera ku na binti 24 politikonan i sigur politikonan di un partido ku nos a goberná ku nan tres aña lo lo no a rekurí na ban pone na e tipo di ekspreshonnan ei. Kila ke te kina. Señor Wever, emocionalmente con bosonan ta sinti? Bosonan ta sinti falta di lealtad, kisas ta ta algo cu bosonan mes ta sinti desmotiva locual me a haci? No, wak, e politica ta keda politica. Bo sa kico ki consecuencianan por tin riba cierto decisionnan. Dus pa bisa ya, bo ta keda naturalmente desapunta pasobra tin hopi trabou cu ta wordo haci. E cos ta cu den gobernacion Ta tempo ta duna bo e e posibilidad pa trece bo logronan dilanti. Tur cos ta tuma tempo, bo tin full un ekipo, bo tin departamentonan ta traha pa proyectonan por sali y ora un gobernacion ta worde termina prematuro, proyectonan no ta no no ta no ta finalisa y na final di dia esun cu ta perde ta pais Aruba y tur ciudadano y esey naturalmente nos ta lamenta y ya e ta e ta e ta un momento di den sentido e un momento tok dificil, mi ta kere pa nos tur cu. ku a spera di por terminá e periodo di gobernashon aki i logra lokual ku nos ta trahando riba dje. Dus e ta un desapunto naturalmente, pero ya e ta parti di polítika i awor aki mi ta kere e responsabilidat ta pa nos nos sali bon for e otro den forma respetuoso, perkurá pa elekshon wòrdu yamá na un forma korekto, e kana su kaminda korekto pa pueblo haya e posibilidat pa pa bai urna elektoral i mientrastanto manera Minister Arends a bisa nos tin ku perkurá ku nos keda goberná pa e periodo ku nos ta demisionario na un forma korekto i parlamento tambe keda funshoná na un forma korekto pa e estado di derecho na Aruba keda garantisá pa tur siudadano. Señor Wever, number dos riba lista pa e siguiente elekshon. Asina ta. Danki. Esei ta pues palabra di señor Minister Geoffrey Wever aki como tambe un rato pasá señor Ursel Arends, lider di Raiz, Patrick Speed na salida aki. Nan ta lamentá full e situacion, nan ta hopi. Hurt pa locual ta e. Tur e atakenan polítiko ku nan ta mirando durante e periodo di lokual tabata e negosiashon i komo tambe esaki a kulminá den e transkurso di awe mainta ku bo por a mira ku un avalancha di atakenan a bin for di mep kontra Raiz. Awor aki ya kaba e simpatisantenan di Raiz komo tambe e ministernan ta bayendo bek Kokolishi. Nos no sa si nan a kambia porta di e slot pero en todo kaso Patrick Speed esei ta pues e sentimentonan ku ta awe resoná di parti Raiz. Nan tambe ta nenga di a forma kualkier komplòt òf purba di negoshá ku oposishon pa asina aki nan por a sera un mayoria di diesun voto pa señor Raymond Kamperveen ku awe por sierto no tabata aki presente. Nos a skucha ku nan a menshoná ku e tabatin un kompromiso familiar ku e mester atendé, p'esei e no por a keda largo aki. Pero el a kana si ku señor Ursula Arends i Geoffrey Wever for di Kokolishi bin direkshon gabinete gobernador i awor aki ya kaba nan ta bayendo bèk pa asina aki sigui goberná pero bou di e términonan di un gabinete demisionario. Patrick Speed. Nos ta bai sigui desaroyonan di serka. Mi ta bai wak si tin mas lidernan politiko ku ta bai bin awe òf si esakinan lo wòrdu yamá den transkurso di e siguiente dianan venidero. Mañan tin e apertura di aña parlamentario, pues polítika ta kruel i polítika ta keda kayente. Danki, Danki, Marco. Tur kos bon i banda, ruman. Bin, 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 bin studio. Bin, bin, bin oficina pasobra Nos nos ta nos ta bai tin un reunion den e próximo dies minuutnan kinan. Ruim op, bin ki banda. Bo ta masha serka mes. Ke men bin ki banda pasobra si bo no yega den e reunion aki, bo tin chèns keda sin kome tambe. Pa bo sa. Pa bo tin un So bista. Ala ta bai ta den reunion. Ke men ora Ala tei ta kome Ayo. tres biaha. Pero shownan, atrobe, laga nos bin bek un rato riba henter e situashon. Ami no ta kompartí, te rico, anos no tei pa sostene mep, pero mi no ta kompartí e pensamiento di Raiz. Tende, si ami, bo, bo, bo ta, bo ta piki pieu ariba e akuerdo. Ke men. Despues di tres aña. Despues di tres aña bo ta piki pieu ariba e akuerdo. Ke men, bo, bo bi, bo, e eigenlijk e akuerdo ta ku abo ta nombra, por ehempel, minister plenipotenciario, em, Vicevoorzitter. I mep ta pone e voorzitter, etcetera. Awo, ora mi pone ku ami ta nombra voorzitter, voorzitter di mep, mi ta djis informa bo. No ku abo tin di bai disidí ariba. Ken mi ta pone? Mi no di akuerdo ku ei. No. Ami no sa. Ami ta wak si, pero bo sta portá bo sin piki pieu ariba. I e otro kos ku ta bisa ku nan no tin un deal ku oposishon, sorry. Anto ke men Marisol a djis bai vota pao. Miguel Mansur a djis vota pao. Mike Eman a djis vota pao. Ami no ta bisa mesora ku ta asina, pero mi ta kere ta tin djakanan si. Klaro, klaro. Wak, e koki ta un strategia politiko. Por ta tin rason, por ta tin rason. I einan mi ta sinti e falta di konosementu di kaya di tanto Geoffrey Wever, mi amigo, i señor Ursula Arends. Paso, Oposishon a mira e strategia. Bosnan ta papiando segun e buki di politica. Ta masha bunita skibi, pero boso no ta comprende con e ta wordo aplica. Con e djakanan E djaka di ta kaya. wou habri ta wak e Pasobra momento pa bo awor mi ta sak wak mas. Geoffrey ta bisa, si mi ta lamenta con awor aki e minister president bai riba Facebook bisa tal co, no ta berdad. Hermano, ha, boso no mira nada ainda. Esaki ta mep. Pero bosnan tabata taha. Paso e koki a pasa kaba. Si bo mira e imagen, ya kaba nan a traha kon e kos ki ta bai e ta kore riba retnan sosial pone mami. E ta kore riba ret sosial kaba paso Mep su lema ta asina mep ta kore bisa be? Mata e partido. Wak wak MAP mata e partidonan. Ate ki? Ate ki. Red Demokratiko mep a kome. Por mep a kome. I ke men bo tabata Kome sa. no, mate. Mat bo bosan tabata sa Unda y con e final lo ta. Y e lo no ta un final feliz. Ba comprende? Paso, el a haci e caba. Style- Y no, no ta djawo, fe tempi ADN cu PPA, cu tur e con y ca- Style ora ta bisa, ora ba keda ta bin bo ta bin, lugar ta bai bo ta bai. Awel, awor ki bai ba bai tambe di gobierno, awor bo ta keda, bo ta keda babuca di con nan ta papia malo, malo di bosnan siendo bos ta bon tur tempo. Amigo, den politica No tin amigo. Mira aki boso kon speed ku mi a mira mep ataka Otmar Oduber. Bai Ministerio Publico kehe. Nan kier a sere. Pa un dia despues di elekshon nan a sinta ku Otmar. Anto ki ki ta pesey ora Adi Thijssen bisa bo politica ta cruel. E tin rason. Palabra nos ta lubida no. Nos ta lubida palabra e tin rason. I nos ta repiti kada bia. Paso e ta cruel. I i i den politica no tin emocion. Mi ta scucha John Watts ta con emocionalmente no tin emocion. Politica tin un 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 ami un amigo di nos ta bisa un tiki bruto. E ta bisa politica ta e arte di bende bo mama moederdag na krediet. E ta sona hopi duro, pero asina ta. Esei ta politica, paso den politica no ta loke ta bon ta bai prome, sino loke bo tin draagvlak, loke bo tin sosten. Anto mi ta scucha den e bos di Ursel Arends ku e ta boga pa bin cambio. Mi ta scucha ku e ta bisa no, pero no por keda asina, nos tin ku cambi'é. Bo tin rason mi ruman, bo tin rason. Nos tur kier un cambio, pero e ta bai poko poko, paso Mi ta mira caba cu tin tin basta cos ta cambiando, pero abo no por bin cambia un politiek akkoord. Si bo a hacer un deal cu mep, anto den e deal ta poni cu nan ta scoge e president di parlamento despues di tres aña, abo no por bin riba bo mes anto dicidi cu mi no kier Edgar Vrolijk. E no ta kai bou bo. Bo por, bo por bis'é di masha bunita, bo por laga Geoffrey Wever bis'é na un forma karismátiko, etsetera, pero e no ta bon. E motibo ku bosnan ta usando pa benta e gobièrnu abou ta un motibo fofo. Pasobra einan mep ta krese riba bo, nan tin rason. Esei ke men ku mañan bo no gusta kara di Evelyn Wever Croes, bo ta bisa mep, nos no ke Evelyn komo minister president, kambi'é. Pone un otro hende. Abo no tin e ku bo no tin esei den bo man. Nan tampoko no por bisa bo e bo sa Ursel nos no ta gusta kon bo ta goberná e koko bas ku taksistanan aki no en ta bon. Ke men abo tin ku bai kas anto laga Rais pone un otro minister. Mep no por pidi esei di di Rais. Bo ta komprende ke men e e e e no ta kai bon. E style ku bosnan a bin awoki pa bisa no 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 koki ta i ta awor bo ta bai konosé politika. Paso awo e cara berdadero di mep ta bin afo. E me, e esaki ta doló ku nos a mak medio un koalishon. E mesun hendenan ku bo ta bon kuné den kokolishi, ku djabièrnè despues di trabou boso a sali bedel serbes hunto. Ta bo bròder, asina bo ta bai su kas. E mesun hendenan awe ta papiando malu di bo. Esei ta politika. Bo ta komprende ta p'esei. Den mi añanan, den e añanan ku ku nos nos tin di eksperiencia, ta p'esei bo tin ku trata tur bon. Keda bon ku tur hende. Paso awe bo ta minister, mañan bo ta nada. Anto e orita e gai ei ta bai naba un lift. Te ta bai naba un lift. Paso aora bo ta ministro, bo tin binti koordinador. Yen di lakei ta kana rònt di bo, yen chupadó. Ki bo ke minister? Bo ke bebe algu? Bo kere ku suku of sin suku? Mi tin ku buska kuminda pa bo? Dia bo no ta minister mas, nan no ta ni kuminda bo. Te bo bai kumpra kuminda pa bo of basha bo te ku suku of sin suku. Esei ta politika. Ta p'esei trata tur hende ke mesun respet, trata tur hende bon. Paso e respet bo ta bai gané bek mañan. I awoki e dos partidonan ku ta goberná mep i rais no tin ku bai urna elektoral, nan tin ku bai pueblo bek i bai pidi pueblo sosten. I ta aki ta e momento bo ta bai mira kiko ta e opinion di pueblo riba bo. Si ta tin un deskonekshon òf si pueblo ta di akuerdo ku bo maneho. Si pueblo ta contento cu bo maneho, si e pueblo ta sinti cu nan a bay dilanti, cu e pueblo a bay dilanti, no a boso, no, no, no boso famia, no e bufete di abogado di bo tata. Si pueblo a bay dilanti, anto e ora boso ta bay haña contesta. Y den esaki, Raiz tin cu tuma tur e credito di cosnan e gobierno ke haci bon, pero tambe bo tin cu tuma tur e palonan. Di kosnan ku e pueblo ta kulpa e gobièrnu ku no a bai bon òf ku por a bai mihó. Anto esei ta kosnan ku mester bai atendé den e siguiente simannan paso ta un djis di elekshon. Diesocho di òktober ta dia pa entregá lista ku ta pa mi ku ta aki seis siman. So awe nos ta dia nuebe gaba aki un seis siman ni sinku siman ta entregá lista i seis di desèmber tin elekshon. Ke men ta om de hoek. Ke men awoki no ta bay tin tempo pa ya caba mi ta mira yen di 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 request pa pa meetings a drenta paso campaña ta cuminsa mañan y esey ta pone tambe cu na binticuatro ora entrante awe henter e maneho politico ta cambia paso awe bueno djawe bay abou cada partido lo manda bo seis press release pa dia. Y nos no bay publica tur. Y nos no ta bay publica Y nos tur no ta publica tur tampoco. Nos no ta cabay campaña di un partido. Mes cos cu a trata binticuatro ora. Pa kuater aña largo, of ta shete ta bai kaba, mesun trato mester trata nos awo. Pero nos ta rencoroso, no? Nos no ta bai keda sin hasi nada, no. Pero tur tempo bo tin mester di nos. Awo si bo mester di nos, no? Ha, awo ta campaña. Wow. Awo e ko bolter. Wel, awo bo tin ku bai na tur esunnan ku bo a bai tur e temponan ya. Pasobra awe mi a mira yen hende para afó di prensa ku a aparesé. Nan tin, nan tin kuater aña na kas drumí. Nan a saka nan stòfia nan, nan a bin para dilanti di gobernador. Hesus ku nan a traha duro awe, pi, piká. A nos ta traha asina tur dia, ke men pa nos ta nada nobo. I nos ta contento cu un cantidad di hende a keda pendiente awe henter dia riba 24 ora dot com fe mainta fe ayer a caba cu nos tabata bibo for di diferente sedenan politico paso e pueblo tambe ripara cu si bo ke sigui noticia di cerca ta riba 24 ora dot com bo mester ta paso e otronan no ta traha weekend. Awe nan bai trabou haña sa ku gobièrnu a kai. Danki na 24 ora dot com. Mi ta gusta wak tur e websitenan internashonal. Kada bièrnè ta publiká si e ki. Awor korannan ta pone si un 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 ken a bisa na un otro media. No ta na un otro media. Ta na 24 ora nan a bis'é. Pasobra ta un media tin na Aruba i un par di ko chikito. Ey, entonces bo ta bergwensa? Tur e conferencianan ultimo dos aña, tres aña, ta Marco cu Dios den e sala of Leo Geerman cu Dios den e sala. Pa boso komprondé no, tur e hende ku ta riba payroll, tur e chupadónan, niun ta bai konferensia di prensa di Awor nan ta nan ta traha pasobra nan ta bai nan ta bai pèrdè e. Awor nan ta rabiá. Nan ta rabiá. Awor nan ta traha. Nan ta traha pasobra nan pèrdè sèn, sèn fásil. Ku gobièrnu ta manda pa nan. Ke men. Pero mi ta buskando, bo ta kòrda, ah, mi a bisa di Thijs no, mi ta buskando, so nos tin e video no, so nos kuenta. Binti 21, 2021, bo bisa nos tin nos kolega, nos tin un team kompleto na Aruba i Hulanda, tur hende ta riba trabou awor aki. Nos constant nos riba trabou, pero pa bo sa. Pero bo ta kora, e koki ta binti 21. Esaki ta, esaki ta palabra ku nos, nos, Tres aña nos, pasá. nos ta volg politiek masha, esaki ta anochi e koki a tuma lugar. Ata den temporada di pandemia. Esaki ta tempo ku nan a baha Marisol. Ah, Nos si, meta si, tei. si. Awel, e ora ei, pa bo tin un bisa mas o menos kon e situashon ta, anto laga nos, laga nos, laga nos skucha. Recordar es vivir. Laga, e no ta, no ta un, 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 un throwback Thursday. Pero ban yam'é un throwback Monday. Ate, skuch'é Aruba, skuch'é, skuch'é. Pero ami ta revisa, kada hende ta hasi nan trabou, no? Kada hende tin ku karga e responsabilidat den esaki, no? Asina ta. Politik ta kruel, rumannan. Politik ta kruel, rumannan. Politik ta kruel, rumannan. Ata Edgar Ritras tambe pa colmo. Para. Su dashi hel e politica ta Gachi, cruel. despues di tres aña, Adi Thijssen a haña rason. Politica ta cruel, rumannan. Bo wak aki, e dia ei, e kot, e rol tabata diferente. Di bosan ta hari, paso bosnan a manca Marisol. Boso a changa. Boso a changa Marisol. Awe boso mesun junior partner a changa bosnan. Publicamente un humiacion. Awe ta leuk man no, en ta leuk. Pero esey boso haci cu Marisol si. Boso tur a para bati man. A atende un reunion contra ley. Menos cu diesun hende boso kier a baha Marisol como minister. Bai kontra konstitushon. Gobernador mester a kai den yama Adi Thijssen op het matje. Bisa ei hallo, ki bo ta bezig kuné ruman? E koi ta kontra lei. Awe e ta leuk ma. Awe bo ta bisa ya politika ta fis. E ta fis tur tempo. Pero e ta e no ta leuk ora ku abo ta e viktima. Pero loke mi ke trese padilanti ta. Ta manera nos a splika awor ei, ora boso a hasié ku ombudsman, boso tur a manka un rubiano, vota kontra dje, humi'é públikamente, anto ah no ya, e kos a lèk, no e kos mester a bai asina. Of boso ta bisa mi ku no tin un politiek akkoord? Kon diripiente koalishon a vota, e tempu si boso no pensa riba niun akuerdo, boso nan a pensa manka un otro. Un hende ku ta den politika by the way. Pero asina ku ta bai, kruel. Awe la pasa ku bo. Awo bo ta gusta e awo bo ta gusta e wega mas, awo bo ta keha. Pero dia di Marisol awo, boso no pensa ku Marisol tin dos yu, kiko yu nan ta pensa di nan mama. Marisol tabata na Hulanda, mi ta kòrda, mi mester a kòrta su buelo pa hiba su yu a studia segun mi. Mester a bin Aruba urgente. Pasobra mi ke nan ke bah'é den Staten. I bosnan atrobe ta manka Marisol boso tempo ya den Porti Misa di Brazil ami ku Patrick Paskel kuantu aña pasa? Holo. Kasi binti? Kasi binti. Bo tin bon memoria? Ta ki aña? Ami di mo memoria, mi kabei kai kaba. Es un di Boshi? Sí. Hopi aña. Paso Diego na bai reza pa Boshi pa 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 paso tribon pa tribon come, paso kada bia algo ta pasa con e ta blama kada rato. Anto Nelo di Berto un entrevista. Anto Nelo bisa nos pafo eh eh paso e cos di Marisol e tempo di mep cu nan kere core cu Marisol tabata hot caba. Anto e e Nel di cu nos pafo den entrevista een broeder de kip moet je niet storen, pasobra ta na estado. E ta hopi aña pasa? Sí. Ta binti, su yo haci bintidos aña kiti. Maar wel, ta mas ke sei, maar ta bintidos aña mas o menos, sigur no. E ta bisa een broedende kip moet je Moet je met niet rust, storen. moet sto-, maar, of met rust laten. Tu entrevista un contesta historico politicamente cu ta nos haci. Esaki ta algun dje contesta cu nos a haya, e mesco esun di Adi. Adi. Politica ta cruel. Politica ta cruel, rumannan. Awel, e ori bo ta comprende cu what goes around comes around. Bo ta hacié cu hende. E ta bin bek pa bo. E ta bin bek pa bo. E ta tuma su tempo. Riba kaña mi koy karma. Anta yama e karma. A mi no kere karma, pero E ta dal su rond. Pero e ta bin. E ta yega. E tempo di Dios ta perfecto. Awe mep a hañ'é presentá ku un kuenta ku nan a hasi ku otro den pasado. Nan a hasi ku Marisol Tromp. Awor no ke kulpa oposishon. Awor bo ke kulpa no. Tur e kone kita weganan politico. Triki, bro. Triki. Estrategia Es ko e reunion di, di matrimonio meun sexo. Jaka nan Porque mi bisa mi ku e ta sali dies dies empatá. E tempo si oposicion tabata bon pa bo bai lobby, pa bo sa tranca e reunion, tranca e ley. Dies dies por pasa. Bo ta comprende? E tempo si. Anto awo, awo ki, no, e, e, oposicion a bai cu Raiz. Con bosnan a logra tranca e reunion di dies dies ey di, di matrimonio meun sexo? Bosnan a bai lobby seca oposicion toch? Pero awo ta leuk man, bo ta comprende? E ora ta leuk. Pero awo Raiz a siña di bosnan, el a siña miho. I el a changa bosnan, i boso no verwagt. Esei ta pasobra boso no tin kaya. Boso mester tin kaya, boso mester ta tabata sa kiko ki ta pasando eifó. Pero bosnan ta deskonektá kompletamente di e komunidat, deskonektá di bo meun hendenan, i awe bo ta haña bo ku e kuenta presentá. Dus e ta fastioso. Esaki ta desèmber 2010 nan ta bisa mi. Desèmber 2010 e ora. Es, es, es un di Boshi. December 2010. Aí que me ah, 24. 24 anos. 30, no, 20. 24 anos. Vai ser 24 anos. 2010? No, ah, no, 14. 2010, 14 anos passado. No, no, ainda no, ainda klop tampoco. No, ainda klop. Ainda klop. No, paso map, nada de combinação de map, tempo ya AVP cinta. Map de 2001 para 2009, que me, me está entre 2001 e 2009. En momento ei tabatin e e E e broedende kip. E ma e mester ta binti pico aña pasobra Marisol su yu ta. Binti aña. Si, ta ta studiando, ta Hulanda. Un di nan aña. Es un mayor segun mi. Hace binti aña. Mi sa si den e prome embaraso of di dos embaraso pero. Ban wak. E ta den hospital pa e yu anto nel pa fo'i mis di un broedende kip mucha ni storen. Si, e tempo Marisol a no ta confia mep, e ta confia Nel no. Pasobra Nel kier a pasa tereno. Segun mi asta un di e hotelnan ku a habri woki ta e tereno ei a duna e tempo aya. Si mi no ta kiboká, mi por ta kiboká, pero ta tin un mener komersiante ku a fayesé, e ta ta haña mas kos. Anto, Tur kos di Marisol. Anto e tempo ei Nel ker a bula meimei, a kiko, anto Marisol a bai ku su mapnan bai den hospital. E ta haña yu, e ta firma ke tu bai. Anto nan ta tin mene un doló ke koe. Anto e ora Nel a duna un entrevista bisa ya Bruno de Kip. P'esei ta ta e komienso ku e pelea ku kuminsá pasobra nan ta tin miedu ku Marisol bira lider. Marisol ta ta kresiendo. Hopi voto, hopi voto. Haña hopi voto. Segun mi tin un momento ta hopi serka di mep di Nel. E ora nan mester a kaba kuné. Pasobra esei ta politika. E arte di bende bo mama moederdag na kredit. I esei ta loke a nase ku Marisol. Kore kuné, kore kuné, pap! Despues nan a buska un èksküs ku di un lei di versobering di penshun kore kuné ku Mervin. Ta p'esei Marco ta puntra wor paso anos a mak mei e tempu ei kon nan a kambia slòt di e portanan den Staten pa Marisol no por drenta. Se hende nan ke di mep ora nan ora nan rabia nan ta bira sushi. I esei ta lokual ku bo ta bai verwacht y mi ta sinti cu Geoffrey cu Ursel ta ta hopi inocente den e mundo den e e e asuntonan aki nan no tin experiencia tampoco pero bo tin cu bai comprende cu e cos ta bira algo no e ta e ta e ta e ta bai crece awor e e tensionnan y tin un cos toch na final Speed cu aunke Ursel Arends a bisa cu. Nan no tin un deal ku oposishon ku ta por arte de magia avp mas Accion 21 a sostene e mucha homber ki pa bira president Kamperveen. Pero den mesun rosea e ta bira bisa si pero awor ki nos tin presidencia di parlamento anto nos ta bay zorg pa controla gobierno pa ki ke mel a pense ke mel y bo ta ripara den su papia E, e, E tiene poder pa bou y pa riba. Aha, e ta, e ta, e ta bis'é ku un sierto tono ku bo por katalogu'é un tiki asta arogante, pero e ta papia di e poder. Anto eseinan ke pero ruman ta pa tres luna no. No ta muchu poder, ta tres luna. I loke bo por hasi ta kanselá reunionnan òf yama reunionnan ku kisas mep lo no ke yama. Ma esun di taxi bo usa pa par'é? Esun di taxi ta un, awor bo tin ku disidí, no bo ta bai kuné, bo ta, bo ta par'é òf bo ta sigui. I i ta bin presupuesto. No tin eigenlijk presupuesto normalmente ta keda kla prome ku elekshon, prome ku aña nobo sorry, dus den december, pero awor ku tin seis di december tin elekshon mi ta kere presupuesto lo keda probablemente pa e siguiente gobierno. Pero nos a kuminsá prepara trahe i esaki ta bai bira un presupuesto kaminda ku mester tin rekorte pasobra nos ke yega na e surplus ku nos ke mantené. I awor ki ta ora ku ta bin rekorte, awor ki ta nèt ora di parti lòlipòp. I ban wak ki espasio nan ta duna otro, pasobra awor ki. Nèt awor ku nan a pasa tur tipo di medida ku surplus, ku surplus. I awor ki Rais a konkistá e stul di presidente di Staten. E trono. E trono. I einan e por hasi e bida di mep pa loke ta bira polítika. Pa promocionnan politico, pa bin cu lollipopnan, e por haci boso bida un tiki zuur, pasobra e tin e poder awor, e por yama reunion, e por para co, y manera mi ta sinti, e ta den e direccion e ta bay, dice no, awor nos tin minister y nos tin presidencia di parlamento, y manera ke ta papia, manera gobierno cay, ke men mep no por bay cu nada nobo awor aki, pasobra e no tin garantia ke tin djasun. Awor ki mep tin nuebe y cu nuebe bo no por haci nada. No, pero segun mi lopende zaak ta cana. Sí, pero bo bay Staten no ta lopende zaak. Bo bay pasa un reunion, bo bay yama un reunion awor. Gacho bisa lopende zaak. Sí, pero si bo bay yama un reunion awor por cualkier ley cu ta pendiente, bo no tin garantia cu bo tin mayoria. Pero segun mi ta pasa ley no. No, ami lo no bay, ami lo no bay purbe tampoco. Mi no sa si. E ta hopi riscante. No, mi ta kere cu nan por pasa ley si. Eigenlijk awor ki segun mi e situacion cu a presenta, bo mester. E mester un kos hopi, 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 hopi urgente pa Pa bo push'é tòg. E mester un, e mester algo popular pa pueblo of e ora bo e ta ok, pero segun mi si ta konan impopular, pa mi segun mi bo no por pas'é. No te ora. E no te ora. E no ta, e no ta, e no ta bai, segun mi no tin balor, balides. Mi no sa, segun mi. Awor ki cosa ku ta positivo pa e pueblo por ta konan ku por kopra. Otro konan bo mester ègt un gobernashon sano i kompleto. normal. So bo kita den demisionario entrante hoy merdia. Pero esei ta mas o menos loke ta pasando. Nos tin 20 minuut pasá, 22, 23 minuut pasá, 21 minuut pasá di tres or. Pero mi ku mi nos kaba ainda, mi kier avisa bo si shownan, e hende yama mi, ey, unda tin karchi? Citgo Boulevard, Citgo Esoville. Karchi pa Pachi Damon su one man show ku ta bai rebenta Kas di Kultura. Bo tin ku hasi lei pasobra e karchi ta bai yendo manera pan kayente. Bai buska di bo, Citgo Boulevard, Citgo Esoville. Dos kaminda so tin karchi. Bo tin ku buska lihé promé ku e kaba. Tambe kampion tin e mochi di jampou i e mochi di pargo. Bo ke kome piská fresku? Bai kampion bai buska di bo, nan ta warda bo. I tambe mi ke rekordá bo ariba Blossoms Restaurant. Bo tin kani kome dushi tempeñaki? Ha! Tene ki, mi ta bai siman ki mi ta bai mi ta bai pasa e bandanan òf si no otro siman Clifton. Nos ta bin e bandanan bin dal un komí nèchi nèchi. Di ke mes di tempeñaki prepar'é, bisa bo kòkinan pa nan train e yanga yanga pa asina nan kòk kushna dushi i no kushna dushi so, pero tambe duna un tiki show pa tur esnan ku semper ta bai kome mes na mes di tempeñaki. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. A to Z. Problema ku dak di kas i dak di negoshi no ta problema. Nos ta e dòkternan di dak. Drecha dak. Mi ta daba algun ehèmpel kon a drecha ful un dak i el a keda blit bit. Ranka tur kos, pone dak nobo, nèchi, manera mester ta. I ta A to Z so por hasi esaki pa bo. Shete, kuater, un, kuater, ocho, dies. Profeshonalnan den drecha dak. Shete, kuater, un, kuater, ocho, dies. Ta e number di telefon y na final bo ta mira con e airco a ke kon e kon e dak ta keda, asina e dak ta keda, nechi nechi, bon traha, bon drecha, etc. 741 48 10. Tur tipo di dak nos ta traha kuné. Atco Heavy Equipment. Bo ke move un container di un lugar pa otro, ta Atco Heavy Equipment ta hasi esaki pa bo. Bo tin edifisio pa basha bou of tambe tereno pa rosa, Atco Heavy Equipment ta hasi esaki pa bo. Office Systems, e supermerkado pa tur kos di skol i tur kos di ofisina. Asta nan ta e kas di e sit on this. Esaki ta e tur loke ta Stulnan pa cuida bo lomba, trahando oranan largo na bo desk, e stul di oficina, Office Systems tine pa bo. Frankrijkstraat, eynan e ta keda un personal amabel pa atende cada cliente. Nagico, switch pa Nagico, sigura bo vehiculo, sigura bo propiedad, bo usa un seguro tambe di entiero, tur esey ta posibel cu Nagico. Yama nan awe mes y disfruta di e servicio cu nan tin pa bo. CarQuest, Bo ta bai service bo auto, bo mester wiper, tapi wiel, tapijt y otro cosnan, awel bombillo, azeta, oil filter, taira, bateria, tur loke bo mester pa bo auto, CarQuest tine pa bo. Y si bo tin un vehiculo cu ta para, paso e no por core, paso bo falta pieza, nos ta order e pieza pa bo tambe. Fast Ticket and Branch ta e lugar caminda bo por sinta, yega trankil na nos oficina, cumpra bo ticket pa bo bai biaha. Manera semper tabata ta. Bo no ta un hende ku ta kreativo riba in computer pa kumpra online? Wèl, si bo no por, bin serka nos. Nos ta kumpr'é bo dilanti, nos ta deal ku bo, nos ta bisa bo kuantu e ta, kua ta sali mas barata, tal dia bo biaha tal dia, e ta sali bo mas barata, i nos ta hasi tur e trabou. Si bo kanselá, nos ta yuda bo tambe ku tur esei. Fast Ticket and Branch, 583 5353. Bai book bo ticket, nos ta keda pariba di Wendy's, entre Wendy's y Digicel Boulevard, einan nos ta situa. Eco Gas tin bo boter di gas. Tur hende contento pasobra Eco Gas ta ei. Cumpra bo boter di gas chikito, bo ta cumpr'e, paga na bentana, bo no mester ni baha for e auto. E ta na San Nicolas patras di ex planta di refresco, dan Bernardstraat patras dje, y tambe na Tanki Flip un un kilometer of 500 meter despues di retorno tanki flip, bo bai kaminda, einan drive thru bo ta pasa, paga, nos meta saka e boter bashí pone e boter yen pa bo. I atrobe kampion tei ku su mochi di piská i kòrda buska bo teken di Pachi Damon. Pascal, e e tambe kòrda buska bo teken pa dia dieseis di sèptèmber, Rusty Rostelli, Cedco Boulevard, Cedco Esoville, ta bai tin su último show pa e pueblo di Aruba, djaluna dieseis di sèptèmber. Pascal, eh, nos ta na final, casi na final aki, no? No, ta ora si cabo, no? Ta ora, paso, eh, eh, a lata na bea di hambre. E ta kou bal si ora. Sho, nos ta, nos ta, nos ta clausura e nos informenan pa awe. No, nos no ta verwacht mas, mas novedad den e diferente noticianan rond di e caída di gobierno, pero um, No, nos ta pendiente, nos ta pendiente si, no? No, nos ta, nos ta pendiente, pasobra nos tin un team completo. Wak awe nos tin hentel, no, nos team ta tin E área polítiko sekuestrá den e bos pa nos dominá, pa nos informá bo. Di tres or, shete or, di shete or di mainta nos tin nan kaba. Dikon? Pasobra awe nos sa ku ta un dia importante, ku tin un reunion ku bai tuma lugá, ku tin desishonnan pisá, ku por kondusí, desishon ta bai tuma lugá, ku por kondusí no kaida di gobièrnu. I el a kai tambe. I el a kai tambe. Pues nos tin hendenan. I mañan tambe ta un dia largo, mañan ta dia di aña parlamentario nobo. E ta un apertura di un aña parlamentario un poco comun pasobra ta un rato so e ta, bo ta habia awoki y na december tin eleccion y ahorita bin un un otro constelacion parlamentario, segun mi den tres luna bo ta bo ta formi. Con caida di gobierno y un presidente di parlamento nobo. Ke men pero aña parlamentario mester habri y mañan Raymond Kamperveen. E ta un formalidad cu di dia e di dos djamars di. Di september. Y e prome e di dos e di dos djaluna di september. Bo ta ser'é. Bo ta ser'é cu un president nobo, bo ta votamento, manera pasa awe. Cu un sabor amargo pa cierto un algun di nan. Pa un di nan sigur. Pa un di nan y y cu un caida di gobierno cu a a haci cos mas pio. Y mañan ya tur e militarnan a train awe bo bo bay riba binticuatro ora bo ta loke bo ta riba binticuatro bo ta yendo un caminda. Eynan nos ta nos tin tur cos poni pa abo volg y saca bo mes un conclusion. Tur partido nos a entrevista mep, avp, mas, tur. Tambe. Ba ba di Tur, sí, tur. Pa cual di tur? Partido Tur tambe. Tur lo hemos entrevistá. Entre otro Tur tambe. Pa bo sa. Pero Aruba danki. Siman pasá e mi colega director di Boguia, Mimi, e no tabata mucho di acuerdo cu. nos notisia. Anto el a bisa Paskel, Patricio, mi mama Maria lo resusitá promé ku e gobièrnu kai. Pasobra segun e gobièrnu no ta Awel, kai. awe tin hende ku mes nan mes a bin seka mi. Nan a bin seka mi Awel, na Mimi. parlamento. Mimi. Ok? Skucha, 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 Paskel. Mi ta bisa ta ken. Ok. Pero mi ta bisa bo ki rato Sí, sí. Anto e señora aki a bisa mi, Speed. Mi di kuné, señora, bo sa, awe mi ta, e di ku mi, ki bo ta kere pasa awe? Mi di, bo sa, ami ta kere wende ku ta bai aki, hòmber, el a rebentá riba mi afó nan, e voorzitter di parlamento, el a rebentá riba mi afó, pasobra bo a bisa e papia kos habrí pasobra pueblo ke sa. El a papia, ta saka nos el a bisa ku e ta bai postulá su mes, e lo vota pa su mes i ta spera steun di su koleganan. I bèrdat, koleganan a steun'e tambe. Su koleganan a steun'e, nuebe, ocho di su koleganan a steun'e, entre otro e nuebe. I un chupadó konosí ku esei ta bai elekshon, pa kualke partido ke bai, e ta kas ta bai. Anto, kualke partido ku tu meta, pèrdè menti tempu. Bo senta rese voto. Sabí por nada. Pero, anto, e señor di ku mi, ami ta kere koi. Meskos ku mi a bisa bo. Anto e me a proponé un bèt. Ku e ta bai hasi un paella. Mi di kuné, oke, abo ta hasi, abo ta traha e paella, ami ta trese lamunchi. Pasobra nos ta pone lamunchi pa dje, pasobra paella bo ta dan lamunchi pa dje. Klaro. Esun ku kia, no? Anto e ora ei, e di ku mi, mi di kuné, oke, deal! Nos ta bai den e deal. E di, no, abo ku Paskel ta bin mi kas, mi ta prepara un paella. Mi di, wak, si, si bo deal, e deal ta ku segun e, E no ta, mesco cu mi me bisa, e no ta kere gobierno ta cay. Cay, ate. Awel, E un bon- hora despues, e mester a contesta mi cu mi ta bay prepara e paella. Awel, nos tin un Mi di, paella pendiente aki. Pero berdad ta cu... Kico mi mi bisa bo? No, mi mi bisa cu e no ta cay. Su mama lo resucita prome cu gobierno, cu gobierno aki no ta Ma, cay. mare bo mama bo resucita, berdad? Awel, awo, mare bo mama lo resucita, pero e gobierno cay si. Antes la cay plata abou. Ke men asina gobernacion ta, nos a mir'é ta bin. Nada ta imposibel. Pasobra politica ta cruel rumannan, así ta berdad. Pero a bira tres or mas trinta minuut. Shownan, un biaha mas mi ke gradisí i dja hoki padilanti asina lo bay ta semper, ya semper ta asina ta, bo boso komprendé. Mi ke gradisí tur nos koleganan aki den den oficina, pasobra nos tin un team, no ta solamente loke bo ta mira riba camera ta tur kos. Nos tin un team ki den tambe, completo, pa redacta, pa prepara, nan ta volg nos, nan ta traha, nan ta skibi, pasobra e kon a skibi, un ta nos skibi nan. Nos ta hasi entrevista, nos colega ta skibi nan. Nos tin un team grandi aki den y nos tin un team grandi riba caya. Anto mi ta gradeci tur di curason, pasobra nos obligacion y deber ta ke pueblo, pa nos, abo ta pendiente toch? pa sa ki ta pasando. Awel, esei ta nos trabou. Awe nos a changa full rond di area di gobernashon politico of e area politico, pasobra parlamento tambe no ta area di gobernashon pero ta un area politico y nos a zorg pa trese tur informashon. Awor ke nos ta aki den, nos ta resumi, nos ta duna opinion, nos ta wak reakshon di komunidat, etcetera. P'esei nos a bisa boso danki pa kere den nos y sigui nos. Y nos lo sigui informa bo. pa bo sa ki ta pasando. Den e próksimo djawoki pa elekshon i despues di elekshon ku formashon di gobièrnu, nos ta demostrá ku tur hende nos ta habrí pa trese informashon ku polítiko òf nò, tur, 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 tur. Esei ta nos trabou i nos deber. Aruba danki, awe ta djaluna, un siman nobo. Sunchi dushi pa boso, sunchi di kurason. No pa bo, pero pa e pueblo. Pa bo sa. Si boso, Carlos ya dal rek kabes i nan kere ta sunchi sa pe. El a bloos. El a bloos. Pero Aruba danki, Pascal. Pasa un feliz atardi y nos ta conta cu bo mañan merdia n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Te mañan si Dios ke. Bo sa cu tin 31 sabor di papureshi yena di humor cu Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 y djasabra 28 di september den Cas di Cultura. Bin bo tambe celebra e di 31 aniversario di Pachi Damun como one man show comediante y su grupo di comedia ademas 48 aña como actor brindando nos harimento te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funcion 27 y 28 di september. Wak pa bo no keda afo pasobra ta ser pronostica un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda fo'i viahe atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxiPlus. Mi ta rekomendá OxiPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxiPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxiPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha e kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu bini pasobra e OxiPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Oxin Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. No ta 30 dia, no ta 60 dia, sino ta 90 days same as cash den full nos tienda! Manera bo a scucha, busca e miho articulo pa bo cas na Crown!